E talitali maataua le vai a le Gatoaitele, a o le vai faalele a le Malietoa, e tuutuulima ina ne i gaape le afa i le ala o le vavau. Faapena lagona i lenei aso paia o le Atua, i le folafolaina ma le tuutaligaina o le Afioga Paia a le Atua e ana auauna totofi i so o se fata tapuai, aua le faamalosia o le soifua faale-faatuatua o le au kerisiano. Malo fai o le faiva, faamalo foi i le mamalu o le atunuu i le tapuai ma le onosai. E use manuiti, ae le mate faasavili. Le aso Sa mulimuli o Me 26 2024, talofa, talofa, talofa lava. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua ma ana auaunaga masani, tuusao atu Bidwill i Sini, Ausetalia, maalua ma le koufa ma le ataatanoa le Telesa Crichton ma le auaunaga o lo o tautuaina ai so tatou tofi o Samoa. Te maimoa mai ai tala o mea tutupu o le a tupu tau tutupu mai Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Taua Tagata Samoa, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le fetalaiga ia Mulitalo ma le faalauiloa a le Kamupani Telefoni a le Digicel i auaunaga ma faamanuiaga mo le mamalu o le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e maua ai le ataata mai le hero o le polokalame, le Afioga i le Alii Faipule o le itumalo Faleata Numera 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi, taualuga loa i tala fou moni ma le faamaoni mai le ataata noa o le Telesa. Aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu, faaiuga o masina taitasi, a o viiga o le Atua soifua e pei ona lagiina i le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. Faafeiloai atu ai auauna tofi o le Atua i so o se fata tapuai. Faafeagaiga o le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Reverend Esau Asora Viena Leana ma le faletua ia Upulasi, le afioga ia Patele ma Patele, le paia o le ituaiga sa ma le maualuga o le Ekalesia Katoliko, lau afioga i le Peresetene o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, le nofo a sea susuga i tausi Matagaluega, aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi. Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota. Le faatalofa foi i le Taitaifono o le Ekalesia EFKS ma le faletua, le nofo a toeaina, susuga i faafeagaiga ma le maualuga o le Ekalesia EFKS. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lama o Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Malo le soifua manuia i auauna ma faletua o le Ekalesia AOG i le Itu Palagi ma le Itu Samoa, aemaise le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Senior Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Reverend Awatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, Tuau Pepe Misa ma le faletua ia Siliana. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliaga Avi Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata ai lau Susuga i le Epikopo Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua, Molimau a Ieova Ekalesia Soofaatasi Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, le agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Faatalofa i le saofaiga a tama ma tinā malōlō manumalo, Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Reverend Savailoto ma le faletua ia Piri Seloto, Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou, tinā malōlō manumalo ia Bevi Taotua, maua i se aso Faumui, logo taeao Mulipola, Faleomanu Savainaea, Julia Moli. Faatalofa i le ao sinasina si o tatou atunuu. Malo lava le soifua manuia, malo foi le tapuai ma le tatalo. O e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, so o se maota gasegase aemaise o maota ma laoa, faamanuia tele le Atua ma ia lagomaluina o tou taotoga tiga i lenei aso. Si o tatou atunuu pele o Samoa o lo o i ai aiga, uo ma e masani, i lau Afioga Le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele, i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo. Faatalofa i le paia o aiga ma tama, tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, Laaunaamotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao Leota Suatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Bifen Tufele. Faatalofa i e i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata. Faafetai foi i le HRPP supporters, lagolago malosi i polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai o le tamaoaiga, Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods-Alele ma le faletua, aemaise o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Takenaseri, Tupai Samau Takenaseri ma le faletua, malo lava le tautua atunuu. Aemaise foi nai a tatou lagolago malosi i polokalame nei i lau Afioga Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredden ma le nofo a alo mai Hawaii. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli ma le nofo a alo mai Sini, Ausetalia. Le Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, malo faafetai tele lagolago mai i polokalame nei. Susuga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Lofi Pole Patuu ma Viena, Nanaifau-muina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, malo le tapuai. Telesia Sekolasi Tikatoo talofa, Tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalava Ao, Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faaasu Tusa Faaefili, Maria Akiau, Lesina Leavai Elisapeta Marcelin, Galuafi Saufo'i Tuala Maria Blakelock, Pepe Siitia Epa Eseta Tamala Maluloto Matagi, Vilauano Tupai Taala Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi, malo lava le tapuai, malo foi le lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ia te outou tinā matua o le tatou polokalame. Gafopula Saluatele ma le Moas ma le tausi ia Susana, malo le soifua maua. Muagututia Punaolo Tago ma le faletua Vaasili i Fiti Fulisia i Nuuetele ili Faasootau ma Matau, aemaise foi le tama matua ia Tapuaile Faumapepa, susuga ia Felise Senio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo, afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua, Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito, susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, Seiuli Alii Lagolago malo le tapuai ia te oe le tama matua, Silia Laei Okene ma Lelovi Bertus, Solomona Solomona, Mati Malagaoma, Stevie Upati, Bretonia Salele, Vita Smith, Lemusu Gauta Brown Matina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma Marina, Tagaloa Tasesa Mataia ma Miriama, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faahafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tiosa Faatonu Niumata Maumau Salafa, Tooa Mataio Heni Autagavaia, Onosa'i Tuufaanatu Eti Maulalo Atalina Patiole Staoa, Graces Lagi Aiang, Guitel Matagi, Jacinta Vitaliano, Toetusi Mati Fualaau Manao, Selina Aling Nahi o le Pena Touoni Lotu Pea, Fatialofa Pouvi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Fono i moana laga aia Pelesauma, Taueetia Taafuasua ma Roini, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Selesitina, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliumai, Tauafesili Ami Tuanai ma Lisi, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Sione Haitang po o a mai oe, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Afa ma Lau Brown, Namulauulu Esera Liufau ma Tiumalu Malaea, Susuga ia Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma Peta Salue, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Finau Moni, Falealii o Tumua, Vilianau, Levave ma Monika Pale Smith, Amata Fai a Vito Iosefo ma Raiana, Faanai Atiatia Savaliga ma le faletua, Vaea ma Janet Langshu, Moto Sagale Toetu ma Anastasia, Tupuola Anau Perenise ma le faletua, Lome Lome, Taufaiula Mekingi Leaupepe, faapea foi ia matua matua ia Saipele Kome, Saipele ma Anofale, Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola, ia aemaise foi le tama matua ia Sua Penitito, Tuifaasisina Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Pitone, Faatili Matuli, Faatili Tamausu Patolo Matalena, Lofipo Siamo Apeilua ma Rosita, Ulugia Vaeluaga Seupule, Niumalekaume Valoia ma le Tausi, Valai Felise Ioane, faapea foi le fetalaiga ia Lefau Vaotuuaga Seata Leipen ma le faletua ia Lisa Solema, Nifo Lefau, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, le faletua ia Filomena Mulipola ma le aiga Alii, Vainalepa Gelson K. Kuka, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny, Taila Faalua ma Aliitasi mai Nuu mai Nuuoti, ia aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Roti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, Liuliugatā le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia Taunumapepe Sopo Tafea Malii Togatuki ma le faletua ia Peka Paka Togatuki. Ia, malo lava le soifua maua, sa mau le Atigagaeono, Soli Tamalii Timani, sa mau le tausi ma le aiga alii. Ia, viia le Atua i lenei aso paia o le Alii, manuia foi faasausauga o lenei afiafi i lau fetalaiga sa mau, ia aemaise si o tausi aulelei. Le mafuta mai luga o upega tafailagi le mamalu o le atunuu i luga o le api o foliga, aemaise foi i luga o le tatou YouTube. Faamanuia lava le Atua i lenei aso. Le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi i lenei taeao, i lenei itula o le afiafi. Ia, tapena atu foi le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili pei ona masani ai. Ua Toe 3 minute ona ta lea o le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua, soifua tapenaina e le aufaipese o le ola toe fuataina mai Samoa, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talitonu foi ua le o mamao se taimi o i luma, ona faaopoopoina pea lea o le aufaipese. Le aufaipese lea o le ola toe fuataina i Samoa, ae viia le Atua ona o le faaaogaina pea o siufofoga o le mamalu o le atunuu, aua viiga o lo tatou Atua. Ia, lea ua mafuta mai le afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau afioga i le Tapaau Faasisina, afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi ma le foi laulu o le Taulauniu, ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Mutiio. Malo le soifua manuia Toleafoa. Talofa i lau Afioga i le Tamaitai Maota i Lu, ou te talitonu lea ua uma ona e faapena foi ona e faafeiloai atu foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia ou te iloa foi ae ao foi ona mua ona ou faatalofa ia ma ou faatulou atu foi le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i lenei itula o le afiafi, a o lomaloma ai foi le tatou faatasiga foi i luga o upega tafailagi ma le Afioga i le Taitai Sili. Malo lava le soifua Inu, malo foi le lagi e mama. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei aso Toleafoa. Ia, o le aso lenei, ia, o le aso o le Alii. Ia, e na o finagalo lava o le Alii tatou te faafogafoga foi i ai ma mafuta ai foi. Ia, faalatalata foi le finagalo o le tagata ia i le Alii, ia, aua lenei aso matagofie, ia, le aso foi faailogaina, ia, tapuai ai Samoa uma i le Alii. Ae i ai foi Samoa e le tapuai Toleafoa. Tapuai lava latou i le tiapolo e o lava e faaneenee le tiapolo ma saga faaneenee lava le tiapolo Toleafoa. Leai, e le o tiapolo la e faaneenee. Mataulia foi i ai ia foi ia tatou Atua sa i ai muamua, a, la e ao lava latou. Lea na saunoa ai foi le Afioga i le Taitai Sili, a, ia o le isi toeaina na ua alu i luga o mauga ma talanoa ma aitu ma, o le tapuaiga la lena lea e te fai mai o tiapolo, ae le o ni tiapolo, a, leaga o Atua foi sa i ai tatou mai anamua, ia lea na taunuu mai loa le talalelei, a, ia lea la na vavalo loa le aitu Manono, a, ua uma le taimi o Atua tuai, o taimi fou nei, Atua fou, a, lea la ua tatou i nei i le Atua mamalu, le Atua le Agaga Paia, le Atua le Tolu Tasi Paia, o le Atua o Iesu, le Alo lea o le Atua, le Atua lena o lea ua tapuai tatou i le taimi lenei. A la lava e o a latou i Atua tuai. A, pei la o le mea lena e i ai nei faaseseina foi ia lou mafaufau. Ia te i ua e faauigaina Atua tuai ua faapea o tiapolo, e le ni tiapolo. Ioe. Pei o le taua lena o lou fesili Ainuu. E se isi fesili e le i oo i le taimi o le... E leai. E na o le avanoa lea e momoli atu ai alofaaga a o faatalia foi le fesootai atu foi i Samoa i le Afioga i le Taitai Sili. A o le avanoa lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota gasegase ia te outou tama, tina, o uso tuagane, aemaise nai fanau pele, ia aemaise foi le mamalu o si tatou atunuu, ia, o lo o tausia i maota ma laoa o latou gasegase. Ia faamanuia pea le Atua ia te outou, lagomaluina outou taotoga tiga i aao agalelei o le Atua. Lea foi togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua, ia, o le se faamanuiaga, ia, e ala mai ai le faamalologa le Atua i o outou tino mafatia pea i gasegase. Le soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu e ua ova atu ma le tai 70 tausaga le soifua, ia faamanuia pea le Atua ia te outou. Ia maua pea le fiafia ia te outou e ui ina tiga le soifua matua, ae amuia outou o lo o faalevaleva e le Atua lo tou soifua ma tului pea aso e tele ma tausaga mo lo tou soifua. Aemaise la e tiga loto. Faatoa uma nei lava foi na kape atu maka o le isi foi loto tiga. Ia, faamanuia atu le Atua i outou loto tiga, ae aua ne i galo, E leai ma sina tau popole a Toainuu i lou loto tiga, ia fai atu lou faika la alii ae e fia kege mamafa. Ia faamanuia atu le Atua ma ia aveese le pepelo i lou gutu maua se toe faafou atu lou gutu, ia e iloa ava ma faaaloalo ma ia e tautala ma le faamaoni. Ou te le toe talitonu i ni mea e te fai mai ai. Mea uma e sau i lou gutu na o mea pepelo, mea pepelo. O lea, faamanuia le Atua ia te oe le uso lea, le tinā lea, ia faamafanafanaina lou loto pepelo, ma ia maua e oe se mafutaga filemu ma le Alii. Aua le fia kege mamafa. Ia faalogo atu e pepelo ona aua lea le fia kege mamafa. Ia o le faamatalaga lena ia tatou uma. Ia faamanuia le Atua ia te outou o e o lo o loto tiga, pese lea mo outou E le gata i lena i nuu e le o tatou pese, e i ai le manatu o lea sa talanoa nei i le susuga ia Papalii, Paula Ioane, ia, uso, ou te tautala ma lou faafetai tele i le Atua ona o le mafutaga, ia, o lo o maua lava le malosi ia te ia, ia faapena foi ona talanoa sagisagi mai lava, ma faapea mai o lo o tatalo lava mo le tatou polokalame, faafetai tele lava tama, e faamanuia lava le Atua, aemaise o tulaga foi o le le malosi o le tino, ia tatou tuu uma i luma o le Atua. Faapena foi ona momoli atu alofaaga le afioga ia Fepuleai Joe Toleafoa, ia se tasi foi o tama foi o lea faatoa faalauiloa mai, ia faapena e sagisagi lava e mafuta mai le tatou polokalame ainuu, ia faapea foi le afioga i le sao o si o matou aiga i Maipuna mo Taa, afioga ia Tamon Pepe, Sopo Togatuki, o faapena ona mafuta mai ainuu, momoli atu foi alofaaga mo i latou. Ae loga toe maua sou avanoa pe a oo i le taimi o le polokalame o le Tetesini. Faafetai lava. Malo faafetai, o le pese lea mo outou uma. Thank. 8 minute ua tea i nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tapenaina i le Ekalesia EFKS mai Aukilani, Niu Sila, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, faamalo lava, faafetai le mafuta mai foi o outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia i so o se maota gasegase, ia aemaise lava o maota ma laoa e pei ona tausi ai le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu. Ia, viia foi le Atua ona o lana faamalologa ia te outou tama tina. Ia, o lea lava ua tatou mafuta, ia, a o faapena ona i ai le agalelei o le Atua ma lana faamalologa i outou tino feagai ai ma gasegase o le pei ona feagai ai ma gasegase i aso uma. Faafetai. Ia, momoli foi le faafetai tele lava ia te outou uma o e ua agalelei mai i tatou polokalame, e ala lea i le taofi mai o tou laulau, ia aemaise foi o tou nofoa. Ia, o lea faatoa tasi i le vaiaso lenei tatou tapenaga, ia a lea ua vaavaai atu i le agalelei o le Atua, ia lea ua tatou faasolosolo atu i le 45 i a tatou laulau. Ia, o lea ua faatauina lava i nei i Ausetalia, ia faapea foi Niu Sila ma Amerika. Ia o lea e le i aumaia ia laulau a Samoa e pei ona i ai, ia ae ou te talitonu e faafetai o lea faatoa tasi le vaiaso, ia a lea ua atoa tatou laulau e 45. Faafetai tele lava. Talu ai la lea ua mafuta mai le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Galumalemana Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi i lenei itula o le afiafi, le agaga faaaloalo e faafeiloai, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo le tautua atunuu, aemaise lava le tautua i le Atua e ala i lenei aso paia o le Alii. E kuu mai kua i o. Le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua i le atunuu aemaise le tautua i le Atua i nei aso paia o le Alii. Ia, faafetai. O lea foi ua faatoa maua sina malologa. Ia, aua foi faigalotu o lenei foi aso Sa. Ia, ia ma o le Aso Sa la lenei masalo e faapena foi le tusi faitau a le tou foi faigalotu. Malie lava. O le tusi faitau o le vaiaso lenei, e soo lava. O le fia ifo o le Agaga Paia i le la Aso Sa. Ia, a o le Aso Sa lenei, o le Aso Sa ua faapitoa e faamanatu ai ia le Agaga Paia. Malie lava. O le afio ifo la le vaiaso Sa lenei, a o lea ua agai tonu lava i le faamanatu, aso faamanatu ua set aside e le Ekalesia e faamanatu ai le Agaga Paia. Malie lava. Malie lava. Ia, ma e taua foi i lauga o lenei aso. Sa ou faalogologo lelei lava i lauga a si faifeau lea sa fai. Ia, ma talanoa mai ai foi i le order a le tatou Alii i ona soo. ina ia o atu e tala'i le talalelei. Malie lava. Fai nuu uma ma ona soo, ia ma papatiso ia i latou i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Malie lava. Ia o le taua ia o le feau. I. Aua e mo tatou uma lava. Ia, e eseese lava foi ia faauigaina. Malie lava. E ese le faauigaina a le a le Ekalesia, a le lua Ekalesia. Ia, ese foi le faauigaina a matou Ekalesia foi e fa lea e a foi e fai au, e fai ai au a foi au taulaga. Malie lava. Na e i le pu. E ese foi faauigaina a isi foi Ekalesia. Ia, ma o le taua ia o le itu lea. Ae e a foi, ae pau lava le mea taua, o le galulue faatasi o le Ekalesia Aoao, Malie lava. A Ekalesia Kerisiano uma. O le taua la o le faatonuga lea, o atu e fai nuu uma ma ou soo, ia outou papatiso atu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia manatua la, o le papatisoga a Ioane le papatiso na o le vai. Malie lava. A le papatisoga lea, o le papatisoga e faaaoga pea le vai, a o lea ua tuu ia i totonu le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Malie lava. I le manatu o le isi foi tagata o mataupu o le mataupu silisili, ona o le afio mai o Iesu i le lalolagi, na plan mai lava e le Atua i le amataga. Malie lava. O le a afio mai ia lona Atalii pele e faasaoina le lalolagi. Malie lava. Ae e i ai foi la le galuega a le Agaga Paia ia e fai. E tatau ai ona filifili se tinā e o le a fanau mai ai ia lona alo pele i le lalolagi. Malie lava. O nei mea uma, na plan mai lava i le amataga. Ae le i faia le lalolagi. E mafuaaga o lea mea, e afai tatou te talitonu, o le Atua na te silafia uma mea uma i le lumanai ma tuanai. Ia, ona faigofie lea ona tatou ioe, ona tatou talitonu i le tulaga lea, silafia lelei lava Iesu. E fai loa le tagata, tuu i ai ma le saolotoga e iloa ai le lelei ma le leaga, ma fai ma le saolotoga e fai lana iuga ma lana filifiliga, e pau lava le tagata. Malie lava. O lona uiga la o le faaolataga ma le filifiliga o le tinā o le a afio mai ai Maria, na fai ai le amataga e le Atua. O lea la, o le finagalo lena o le Atua. Ae na faatino e le Agaga Paia le galuega. Malie lava. O le faatoina lea filifili ma le tamaitai, tamaitai paia. Aua e le afio mai Iesu i se tagata e agasala. Malie lava. Malie lava. E afio mai se taupou e paia i le tatou lalolagi. O le taua la lena o le faatonuga lea, e o atu e papatiso i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Sa. O le fausaga foi o le tagata, na faataoto a foi e le Ekalesia Aoao mai lava i le amataga. O le taunuu o le tagata 26 tausaga, ia le matua o se tagata soifua o le tamaitiiti. O ina e e a foi ua ua faataoto e le Ekalesia Aoao e ua, ua atoatoa ai loa le mea igoa o le reason ma le intelligence a, i, e ave i le tamaitiiti. O ina e ua malamalama ai loa le tamaitiiti i mafuaaga o lea mea ma lea mea. Ia ma le, ma le atamai e na te iloa ai le mea sese ma le mea leaga. O le ono tausaga. A o le ono foi la o tausaga. Manatua foi upu a Iesu, e le agasala ni tamaiti. Malie lava. E, le la la afioga foi la le na fai na fai faalauaitele i ona soo ma i lana se tasi o ana lauga, seiloga tou te toe fanau fouina pei o tamaiti ia. A. Malie lava. Ona outou sao atu lea i le Malo o le Atua. A, o lona uiga la, o le taimi e papatiso ai fanau nei, lea la e fai mai ai isi talitonuga, o le taimi loa lena ua ua avea ai loa ia le tagata ma ositaulaga. A. Ua filifili ai loa le tagata ma ositaulaga. O lona uiga, o tatou uma ositaulaga tatou te mafai loa ona e talai le talalelei. Malie lava. Talatalanoa o le eseesega foi la ma ositaulaga la, a talaia oi o faifeau, o latou ia ua faauu foi latou faatino faapitoa le le aoaoina o le talalelei ma taitaia sauniga lotu. Ae o le tatou tiute foi lena o le tatou talatalanoa i le talalelei, aemaise o tatou talatalanoa i o tatou uso e leaga amio, a tatou uso e kalapepelo, tatou uso e e a foi e faaaoga o latou tofi e gaoi ai mea a le Malo. Ioe. Tatou uso e o faavalea isi ia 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 isi Malo. E le taofia ai le le ave i ai o se upu. Ioe. Ave i ai o se upu e liliu mai. Tuu na mea o lou pepelo, tautau le Atua ae a la e kope le fafaoga o lau taga. Malie lava. I mea a le atunuu. I, ma o ole. I. Ia, ioe, le tulaga la lena e le taofia lou talatalanoa i le tulaga o le talalelei a Iesu. I. A e faia la le mea lena. A. I. E te le ma e fai. Malie lava. Ona taunuu loa lea i ina o isi afioga a le Alii, Aua tou te mamā e tala'i atu lau talalelei ma a'u i le lalolagi. Malie lava. Malie. Auā o le tagata e mā e fai le mea lenā, ou te mā foi e taʻutaʻu ia i luma o lou Tamā. Malie lava. O le tou galuega la lena o lea e fai. E vaai la i ai i le taua o la outou galuega lea e fai. I, faafetai lava le faaea. Lea tou te fesoasoani i le talaiga o le talalelei o Iesu. I, Malie lava. E aunoa ma le fefe. Aua tou te fefe. Malie lava. Aua e tu le Atua o tatou Alii i le mea e i ai le amiotonu. Malie lava. Ma o le tagata na te faia le mea lena, e aumai i ai e le Atua i lana meaalofa, le grace of God. o le grace of God, lea e tau foi lele e le e kou ekalesia o le kalasia. Malie lava. Malie A lava. le grace of God i le tauga lautele e faamanuia le Atua e liligi mai manuia i luga o le tagata. Ma e o mea tetele ia e aumai e le Atua i le tagata o le alofa tunoa. The grace of God, the love of God. Ae tasi lava le mea e taofi e le Atua le grace, His grace. O le agasala o le pepelo, o isi mea. Malie lava. Upu o le vevesi i le vauso. Malie lava. Ia, o le o le feau lena sa laugaina i le e le faifeau lea sa sa faia le matou tou lotu lea sa ou auai. I malo. Ia, e le taumate foi o le o le tou feau foi lena. Sa laugaina, ma o le mea pito sili ona taua o le tatou manatua i taimi uma. Malie lava. O le fio o le malumalu paia o le Atua o totonu o tatou tagata. Malie lava. A le malumalu paia lena o le Agaga Paia. E i ai la le isi mea e galo ia i tatou. E le mafai ona tuueseeseina le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Malie lava. E le mafai ona tuueseesea. O le ala e ala ai ona ona faalupe o le Atua o le tolu tasi po o le tasi tolu paia. E tolu persona eseese ae tasi lava le Atua. Malie. Lava. O le mea lilo lena. Faigata tele ona malamalama i ai tatou. Moi lelei. O le uiga lea o le mystery. Lilo lena e faigata ona malamalama i ai tatou. E ala ona taua le le a foi le le mea lea, le tulaga lea. Ona i ai mo mea o i ai mo mea o sauniga foi e i isi nuu ou te auai. Ia avatu loa lea o le ava faamanuia. E ala taimi e avatu ai le ava a le isi. E te te i ai lou faalogo atu. Ia, ua tele foi ia tou faamanuiaga ua ave ia Iesu. A o lau la faamanuiaga, o le a ave i le Atua. E, o ke faalogo atu foi e pe a pe a talanoa isi. E talanoa na o le Agaga Paia. Malie lava. Ae le ti talanoa ia Iesu. E pei o a foi. Na tau lea faapea, o le Agaga Paia lea i totonu o tatou, e le o i ai Iesu. E, o le mea i ai le Agaga Paia, e i ai foi Iesu, e i ai foi le Tama i le Lagi. Malie Ma o lena lava. e manino i le lauga a Iesu na e aumai le tusi e Ioane. Ua lata i le taimi, ua lata i le taimi o le a faatino ai lana osiga taulaga i le sa taulu. Ae fai ai loa le tatalo lena a Iesu i lona tama, ou te manao e ia taua le mamalu sa i ai i le amataga. O au i totonu o oe, o lau afio i totonu ia te au. Faigata tele ona tatou malamalama i ngā mea. A o le mea e i ai Iesu, e i ai foi le Atua le Tama, e i ai foi le Agaga Sa. A lea foi e aumai i isi faamaumauga ia Afioga a le Alii. na talanoa ai i ona soo ma faapea, E, o lea e tau faamalamalama ia Tulafono. I. E 10 a Tulafono ia sa matou tuuina atu ia Mose. I. A, ae ina ia outou malamalama i lau upu, o le a avatu faapea, o ai e ana le tofa loloto na fau ai ia poloaiga ia o lou tama i le lagi. Malie lava. E ana mafaufauga loloto ia. Na faapefea ona momoli i o iā Isaraelu, na momoli i le upu. Malie lava. O au lea, sa o momolia. Le upu. Le upu foi lea e fai mai ai ia Ioane. Sa i le amataga le upu, na liutino tagata le upu, ma o le upu o le atalii lava o le Atua, o Iesu. Malie lava. Malie lava. Ia, o le fesili, aisea? O le tali o le alofa tunoa o le o le Agaga Paia. Tasi lena faalupega o le Agaga Paia. O le Atua o le alofa. Malie lava. Ia, e oo mai nei ia, ia e i ai foi le faitau eseese. Ae tatou te le tio leaga o tatou tagata ola. Moi, moi. Tele mau mafaufauga eseese e sau i totonu o tatou manatu. Ia, lea ua aumai le le poloaiga e 10. Aua ne i faia se faatusa i lalo nei, faia lima. A. Malie lava. E te ifo i ai, o le ifo tupua le mea lena, o le agasala. Malie lava. Ia, ia e tausi i le aso Sapati e leai se galuega e fai ai. A. Malie lava. A, ua ou taua mea ia e lua e, e atagia ai le, le lavelave o poloaiga nei a, ma o lo o tulai mai ai le faitau eseese. A. Malie lava. Ia, o le fai o le faatusa, po o le faatusa Iosefa po o le faatusa Maria. A. E foliga mai e, e matua kapu i le poloaiga lea. A. Moi lelei. Ia, e oo foi i le tausiga o le Aso Sapati, matua kapu lava se mea e tatau ona faia. Malie lava. Ia, afio mai loa Iesu. Afio mai loa Iesu, e nofo Iesu ma faamalolo tagata. O le faamalolo, o le mea lea o le faamalolo, o le galuega. A. Ia lea la na, tasi la lea mea na, na moli ai Iesu, amata ai moliaga, e fesoki, ua na soli le Sapati. A. A o Iesu lea na moli ai o Sapati. Ia, ia le poloaiga. O le a la le tali a Iesu? E sa ea ona fai se mea lelei, se galuega lelei i le Aso Sa? A. E, e gale kou ke faasa lea mea ma lea mea. Ae a, a komo loa se, se kou asini, i se lua e kou ke feosofia i lalo toso mai. A. Malie lava. O le mea lea, o le Aso Sa mo le tagata. Malie lava. Ae le o le tagata mo le Aso Sa. Ia liliu mai loa Iesu, faatino le galuega o le faamalologa. A. Ia lea la ua tau mai e Iesu, e le i faia le Aso Sa e taofi ai mea e tatau ona fai. O mea e tatau ona fai, fai. Malie lava. Mea lelei. O le tulaga, o le mea tonu lena, lea na ala ai ona faigaluega ia fomai i le Aso Sa. Malie lava. A o le Aso Sapati. A. Ia, faigaluega ia ia leoleo i le Aso Sa. I le Sapati. O le Sapati sao lava o le Aso Toonai. Faigaluega ia feoai ia taavale. Malie lava. I le Aso Sapati. Ioe, e le o taofia. O le o le tulaga la lena, o le a la le sao ia mea? O le sao la, lea ua mulimuli lava i aoaoga a le tatou Alii. Ia, o le mea lona lua, o mea ia o faatusa. E le i leva ona na sau ia ia tula faataoto mai Tulafono, ae u loa e Gatauono ia ia le toatele o le sala a le tele o Isaraelu i le agasala. Lea na faatonu ai e le Atua Mose, alu ia i lalo, ua, ua tele mea leaga la e fai e, e le au Isaraelu. O le isi, e tele la ituaiga sala na fai e le Alii. O le faava o le eleele, a, ae magoto i ai le toatele. A o le isi mea na fesoki ai le toatele, ia, o, o le faatonu e le Atua, o le toatele o, o Isaraelu e tapena ifo mo mea o taulima, o mea ma taulima auro ma mea o tautaliga. A mea e fau ai se gata. Fau i lima ma se sakaulo. O mea uma ia ua lea na faasa mai pe a a faauiga a faauiga le le Tulafono. Na ave loa le faatu. O le tilotilo i le sakau i le sakaulo lena le gata oi le ma le gata o le tagata lena e faasaoina. Fai faatonu e le Atua le ato laau e fau, mea e fai i lima. E feaveai ai ia le ia maa o le Tulafono i totonu. Manatua foi le toatele tagata na oti ai ua pai i le i le ato laau. Ia, e matautia na mea. Mo'i lelei. Masalo ana le e oo mai lava i le taimi faasakalu ai le Alii, e leai lava ma se Isaraelu e malamalama i le uiga o le, o le gata lea. E pei la o na e sau ai i ina le feau. A. E le o le mea e fau i ou lima e taua, a o le ana le le faatusa lea e ave i ai lau faaaloalo, o le mea lena e taua. Malie lava. Ae lena la, a o le a na faatino ai e le Atua mea ia, lona uiga, e tele lava le feau na e sau ai. Malie lava. O le talitonuga o le tagata. E lua auala e te faitau ai le Tusi Paia. Na e taumafai e te malamalama. E te faitau i le gagana tuusao lea e aumai. A. Ma take literally le understanding lea e aumai ai. Malie lava. A, po o lona lua o lou faitau ma e mafaufau loloto i mataupu silisili lea i tua atu o upu ia e tulai mai luma, luma mai. A. A le tulaga la lena, o le tele o tatou e faitau i le uiga faigofie lea e tuu mai luma, ae le o to manatunatu i le uiga loloto o le i tua. Malie lava. O le isi la uiga loloto lenei, sa le fasioti tagata. Ia, faapefea la oe lea ua tuliloa atu e le isi. Lisopelu. A. Lea la ua tuliloa foi fasioti oe. E alu atu loa e see e pau, pau a pau taliaga. Ae alu atu loa le tagata lea, a, a faagougoou mai loa lava ma le sapelu, o le a kipitipi oe. A o lea ua tau lou lima i le alā, a, e togi mai lava i lalo le alā, sau a tau i le ulu veke, o la sifo oki. O le fesili, se fasi o tagata la le mea lea? O lea ua e puipuia oe lou ola. Ioe. E ana ave loa lea o oe i le faamasinoga. Faatoa fai mai le faamasinoga, e le o se fasi o tagata lena mea. O le mea lena e igoa o le a foi o o le puipui e oe o lou ola. Malie lava. O le self defense. Ah. Ia, e, le uiga lena o lau upu lea, e lua ituaiga auala e te faauigaina ai le ia upu loloko ia mai le Tusi Paia. O lou tilotilo atu loa lava, a, fai loa lau faaiuga i le uiga faigofie, ae ua e le vaai loloko a, i le, i le feau. E oo mai nei, la ua talai e le isi taitai o le isi ekalesia, a, a ua le o toe mamao lava i le tausaga nei oo mai le iuga o le lalolagi. O le tausaga nei lava e uma ai le lalolagi. E la la ua fai le talaiga. A, o le tausaga nei, ua faafia na fai na talaiga. Ae manatua foi e tao atu Paulo talai atu isi tala lelei a la ua manatu. O, e le o toe umi afio mai le, le ia afio faalua mai Iesu. O le mea la lea, aua loa tatou te toe galulue, a, a na tatou nofonofo ma ai. Ma faatalitali atu la Paulo mai, tagata uma e, ua fai le mea lena, aua ne i toe ave i ai ni meaai. Ia. Pei o la e sao ia le talaiga a le faifeau na i le faigamalo lea e i ai nei. Tausaga nei lava e uma ai le lalolagi o se vaega sia e na lavea i le faufauga. Ia. O le vaiaso nei. Sa fai ai le konkele a e mo le puipuiga o le tau. Malie lava. Sa ou malua ou faalogologo i ai. Sa tatala foi e le Afioga i le Palemia le, le fono, ma e faamalo foi, manaia lana saunoaga. Sa i ai le mataupu a le Palemia o Tonga na, na lauga ai na sa ou faalogologo i ai. O le mea la ua mautinoa, e leai lava ma se agai i lalo o le vevela o le tau. O lo o agai pea i luga. Malie lava. I le, i le a foi, i le feagaiga lea na matou sainia i Paris, i Palisi, e taumaf, ua ioe uma le lalolagi, o le agreement, ioe uma le lalolagi e taofiofi le faaaogaina o o mo mea ia o suauu ia mai Alapi, o le mea tonu lena lea ua atili vevela ai le lalolagi, a le taofia, o le a matua oti e agai pea i luga le vevela ma tupu ai le sasao afi. Ia ma magoto ai i lalo le tele o o motu i le Pasefika. Ia, Ma o lea foi ua vaaia e Samoa le le afaina i le mea lea o le o le malosi o le siisii i luga o le o le tai. A. I. Ia, e, o le mataupu lea o le taofiofiga i lalo o le 1.5 kekeli, pau lava lena o le mea e ono e ono taofia ai le le agai i luga o le tau i le tausaga e oi le agai i luga o le o le suatai. La lea ua tatou tilotilo atu, o le tele o aisa i le pole i Maku ma Saute sa loka i ina e le Atua le suavai i le aisa. La lea ua ua liu suavai. I. Ma o lo o agai pea ina vevela le tau, vevela atu ai ma le suasami, ma pepe ai ma amu ma, ma i'a. Le toe maua ai ma ni figota. A, e le taumafaiga la ina ia uunaia le lalolagi taofi le faataoto ni fuafuaga, taofi ai le fesuiaiga o le tau ma le vevela. Sa taulamua le Pasefika. I. E le mea lea ia taofi le siitia o le vevela i lalo i le 1.5 tikeri centigrade. A o le mea la e manao i ai le lalolagi, tuu i le 2%. A, a oo i le 2%, ua oti atoa Samoa. Pepe atoa ia ia mo mea o a foi o amu. Ia, o le mea la lena sa matou finauina, aemaise le faalapotopotoga lea sa amata e Samoa o le AOSIS. O le faalapotopotoga lea atumotu o le lalolagi e laiti o le lalolagi. Na amata e Samoa le i lou taimi ona faatu le faalapotopotoga lea ma sa ou Taitaifono ai. E i ai la le matou fono na fai i le 2015, na fai i New York, matou uma o taitai o tamai o tamai motu e le aofia ai Niu Sila ma Ausetalia, aua o la e tetele eleele. Malie la. Ou faalogo atu, ua pala ai ia matou vaega. Ia, ae tau ai loa e le Pelesitene o Kiripati ma le Palemia o Tuvalu, na ami latou e e Kerry, o ia lea o le o le failautusi o le Vai Fafo, tusa lea o le Minisita o le Vai Fafo a Amerika i le taimi o Obama. Ma lapatai i ai, a outou finau pe i le 1.5%, e leai se se feagaiga e faia e Palisi. Malie la. Ia, alu alu lava le matou talanoaga, a lea e ma te nofonofo ma ai ono mosi. Ma faalogologo. Faalogo atu. Ua give up le ia toeaiina nei. I. Tuu ia le tatou finau vale. Ae tatou o e apoapo le 2%, e lelei le ia i se fasi falaoa i le le maua o se fasi falaoa. Ia, e liu mai loa le Taitaifono fai mai, e toe lava o Samoa lea e le i e le i faaalia se taofi. Ae la ou te nofonofo lava e matalatalanoa momoso ma matalitalie i mea a le aualii e fai. Malie la. Ia, ou fai atu loa, ia, o le manatu lenei o Samoa. O le mea muamua, sa le tatau ona oo oulua na e talanoa ma le tamala. I. Ua ou iloa foi le alagaupu, divide and conquer. O le auala lena e talepe ai e, e a foi e malo tetele nei tatou pe a o taitoatasi. O le o toatele maua ai le tatou malosi. Malie lava. O le mea lona lua, ua galo ia outou. O le tausaga lea ua tagai atu a Amerika i e ia latou faiga palota. Ia, a na tatou te iloa, o le toatele o tagata Amerika la e faasese taitai. E le lelei le mea o le mo le mea o le o le tafiofiga o le tau. E sese ia talaiga ia e fai e saienitisi. A o le a le mea o le a tapuni ai fua fale faigaluega i le le aumaia le faaaogaina fuel. O le a leai ni tou jobs. Lea la e tetee e tagata laukele i Amerika. Ia, o le mea la lena lea ua agai i ai le Malo. O le mea lona tolu, ua galo ia outou lea e lagolago tatou e le, e le media. Media lalolagi, tusitala o le lalolagi lea e lagolago tatou, la e malamalama e aafia uma ai atunuu o le lalolagi. Ia, ma le mea lona fa, tatou o e talai e aafia ai ma Amerika, na atunuu tetele nei ui ina tetele. Ae tutusa lelei lava nai futu ia e maualuga ea i le sami ia tatou atunuu mai i Washington, o Aukilani, o Sydney, o Iapani, o Lonokoga, Washington, a, ma Palisi, e na o nai futu i luga ae o le o le a foi o le suasami. O le taimi e koe tatou ma latou uma ma latou ma latou aai tetele. Tatou e fai le talaiga lena. Ia, toe sui ai i ina le le faaiuga a taitai nei o Malo o le Pasefika i le tatou finau. Malie lava. Matou o loa i o i le fono i Paris. Lea ua matou o atu ma, ma le popole. Lea la ua matou fono i le taeao, mulimuli ane ona usu loa lea o le fono tele a taitai uma le lalolagi ma Palemia ma Peresetene o le lalolagi. Ae matou te te i ua tu ia le Taitaifono o le Fono, o le Peresetene foi o Falani. Sau loa lea o le Peresetene fai mai, oh, ua ou sau e avatu le tala lelei iā outou. Ma talanoa nei ma Obama, le Peresetene o Amerika, ma ou tuua i ai le 1.5 lea tou te aumaia. Ia o le tali la lenei a Obama. Vaai, o au lava ia ma lau Kapeneta, e matua malosi lava le matou talitonuga e tatau ona fai ni gaoioiga e puipui ai le le a foi a taofi ai le suiga o tau. A o le faalavelave, o la e tetee le le a foi le Fono Aoao Faitulafono i Maota e lua, o le Senate ma le Maota o Sui, la la e toatele ia sui o le o le Itu Agai. O le taimi e alu ai le mataupu i o e saini ai o e teena. Malie lava. O le mea la lea, i lalo o matou faavae, afai o se maliega, o se agreement, lea la e mafai ona ou sainia. Ae afai o se treaty, e le sainia la e au e saini ona oti loa lea o le faamoemoe. O lau fautuaga la, fai se agreement. Ia, o lea la sa ou taua i le matou fono lea, o le ala lena o lea e mafua ai ona tau le mea o le Paris Agreement. Ma e toe o au lea i totonu o le potu lea sa ou i ai i le sainiga, a ua le taua o se treaty. Saini ai loa ma Amerika i le 2015. Ia, o le ala e oo mai nei, ia o la lava e, e, e le i mautu a o lea lava e talosagaina ia atunuu o le lalolagi i taumafai. O le taua o le itu lea, Ena ua uma le faiga palota 2016. Sa oo mai ai Fiame ia te au ma talanoa. Ma aumai foi sana tuualalo i le taua tele o le mea lea o le suiga o le tau. Manaia le tuu i ai o se isi pe a faapea e e a foi e fai lau filifiliga, aua o le taimi lena, na o au lava e faia le filifiliga. Malie lava. Ona ou nofo lava lea ma ou mafaufau. I le taimi lena sa ou manao e tuu Fiame i luga i le Sui Tofia. Ae ua taua ia te au le upu a Fiame, fai loa le matou filifiliga o se Sui Taitai. Lea la na uma ane ua filifili e le matou vaega ia le afioga ia Fiame, toe o laua ia sa fai ai le filifiliga, o Fiame ia ma Lauofo. E tasi lava la le palota na sili ai Fiame. Ia, ou nofo loa ma filifili Fiame e vaaia le mataupu lea tau siosiomaga e aofia ai ma fanua o Samoa, mo mea o fanua umia saoloto ma fanua o le atunuu. A e outou maua mai la i le taua o tofitofiga o lou faia, o lou faatuatuaina o Fiame e vaai totoa le vaega lea mo le puipuiga o Samoa atoa. Malie lava. Lea foi la tou te matau mai i le pepelo lea na ave ua faatau e Samoa ia fanua faaleaganuu i Saina. Malie lava. I le sese o lena mataupu, aua e le i faia e Fiame le mea lena. Aua a na fai e Fiame, e fai muamua se pepa e aumai i totonu o le Kapeneta, e teena e le Kapeneta. Teena uma e le vaega lenei. E leai la se mea na fai. A o le tamaititi la lea na pepelo, a, lea na faatalitonuina uma le lalolagi o Samoa i le mea lea, mo mea o le pepelo faufau. Ia lea la ua toe omai nei, lea ua faalogo atu, ua sue sa foi se se okika, lea e oo mai nei e le i filifilia se okika. O e suesue, o e suesue le faiga o le O fanua ua le o le avo, o fanua, o fanua la i o i Tiavea. A, a lea la ke aka ma o faamanatua. O lona uiga a tou e suesue mea na pe na sese le faiga. La e na sao, o le ala foi lena, la e leai se finagalo o Fiame o faaalia, aua la na sao. O Fiame e tele lona aafia i le atinae tele lea o le malae vaalele i Tiavea. O lona uiga la, a o e suesue, o lona uiga la o suesue Fiame. Ua fiu foi la e ia le isi le isi aualii ia e fai mea leaga, pepelo, e laga le mataupu i o ia Koesulusulu. Ae tasi lava le upu a le Minisita o Eleele, e leai lava se na mea na faia e le HRPP. E leai lava se na mea o fai na faia e le HRPP. Ia lea la ua ua tuliloa tuliloa. Ia lea la ua maua ai le tulimanu le ia le alii lea talapepelo. Malie lava. A o le tulaga lava ia i le i le suiga o le tau, e tele lava le galuega e tatau ona tatou faia. Malie lava. O le mea atoa lena, tasi lena mea tele, na ala ai ona taua ia le faataina o auala ia alu i uta. E le gata ina o ai o tatou tagata i uta e nonofo ai ma atiae le latou tamaoaiga, ma tele ai meaai, a, toso i uta ma mea o moli, ae puipuia ai latou mai faalavelave tutupu e pei ona aafia aafia ai ia isi afioaga i le tsunami lea na tupu i le 2009. A, Malie lava. Toe alu atu loa ma le matou faaiuga lea na fai e sui ia itu auala e vave e faigofie ona aumai taavale e tutū i Tamatau ia foeuli mai Ausetalia ma Niu Sila i fanau ma aiga. A. Ia lea la ua ua tele vave ai le atinae o tatou tagata, aua ua o i uta nonofo ai. E pau lava la le mea, o le, o le mea lea na o atu ai nei, fai mo mea o, o kalomua pepelo ia na fai. Ia, ae o i kalomua, ae o tagata ua foi, ia fai kalomua. Ia la matou atu i le vaiaso lea e fai le kalomua. E o koe e leai ni mea na faia. O loa tagata faatau mai ia, ia mea mai le maketi mai simu e faia. Ua mea o mea e fai faatalapelo, le faamaoni i luma o le Atua. Ae fiafia ai ai tagata ia e ua iloa foi upu ia mai Tusi Paia, soso ese ma tagata leaga, aua o le iuga e iu ina tou leaga faatasi atu ai. Malie lava. O lona uiga la o tagata uma ia e, pui, e puipui mea sese ia, o tagata e faapena foi uiga. Ioe. Malo. Ia. Ua umi lau faamatalaga i lea mea, ae tatau ona manino le Ioe. faafogafoga a Samoa ia le tulaga lea ma gaoioiga o lea e faamalumalu mai luga o le tatou atunuu. E i ai le vaega lona lua, o le Aso Faraile na ave ai lau lau talosaga aloaia i le Komiti foi lea e e toe talanoaina le sitiseni o tatou tagata. Malie lava. E faatoa tapuni ia mea ia i le faaiuga o Me, ae o o Iulai lea faapea e amata ai ona faatalanoa. La la ua i ai lau talosaga, ave ai ma lau talosaga, na ave i le Aso Faraile, faamolemole aumai se faatagaga matou te o atu ai o au ma Lauofo faapea foi ma Leala e fai se matou faaaliga matou taofi i le pili o lo o fai nei. O le taua o le pili lea, e soloia ai le faaiuga na fai e le Malo mautu i le 1982, ae toe faaee mai sitiseni o tagata uma ma latou fanau. Le mea tele lava lena e taua, tagata uma ma latou fanau na fananau i le va o le 1925 ma le 1949. Malie lava. O le a foi, o le taua la o le mataupu lea, e faaofia uma ai lava ia fanau a latou uma nei. O le mea lea, e leai se, e le fetaui se atunuu ona taofi le aiatatau. O le ala foi la lena lea e faaigoa ai le matou Vaega Faaupufai, o le vaega e puipuia aiatatau a tagata. O se mea e le talafeagai le taofi e Niu Sila o le aiatatau. Ma ou te faafetai i lou faalogo atu ua toatele o tatou tagata ua o e uunai le mataupu lenei. Ua pasia le faitauga muamua, ae toe o le faitauga lona lua la e a foi e faatali mai i ai. E taua la le le a foi o le le faamanino o vaega eseese ia e e a foi e e tatau ona silafia uma. O e i ai le mataupu tele lava ou te lagona e e ono laga mai. A o le ala foi lea na lau ou tuua uma i totonu o le matou submission. O le manatu lea faapea e ono avanoa ai ia tagata e o i fafo, ae leai nisi e faia le Malo. O lau la faamatalaga, E le taitai fetaui le ituaiga manatu lena. Malie E faavalevalea le manatu. A. Mo i lenei. O le a le mea e faavalevale ai le manatu? O, o mea ia, e le fou i Malo uma o le lalolagi. I. E le fou. E la i ai le Malo, Malo uma o le lalolagi le malosi e faataoto ai fuafuaga ina ia i ai pea tagata e o isi ae nonofo isi. Malie lava. O le e tai pei foi la o le matou omai e le 1982 matou te omai e leai se tupe. I. O koe i ai. Matou omai fau Tulafono e faaleleia ai tupe. Lea na matou faalauteleina ai le VAGST e, e a foi i le 94, oi 84, 85, 86, 87, 88, lima lelei tausaga o fai savaliga keke'e e taitai ai Kupu o le Efi. Ah. Mo i lenei. Ma le latou vaega. E keke'e a i le lafoga. Ae faapefea ona ola Samoa? Mo i lenei. Lea la na maua ai seleni, na matou faia le mea lena ma le malamalama lelei i le mea e tatau ona fai e Malo. Ia i ai tupe e faatino ai ana galuega. Ona matou siia loa lea o create loa e matou le Komiti Faapitoa sa le i ai muamua. O le latou galuega lea, o le silasila i le faatulagaga o totogi o tagata. Sa i ai la ma le alii lena e, lena e a foi, le alii lea ua tofi atu e le Malo o Afamasaga, e avea ma High Commission o Samoa i Wellington. E toalua isi sa i ai i le i le komiti lea. Na matou siia ai ia ia totogi o tagata i le 42%. I le 2005, 42%. Ae faatino auauai i totonu o le 3 tausaga, aua sa le i lava foi ia seleni i le taimi lena e faatino ai le tausaga e tasi. So o mea nei e faaaoga ai le mafaufau. Malie la, i, mo i lenei. Lea la sa savavali keke'e ai fomai, e mana'o latou foi lele pei e foliga mai, 42% ia isi, ae sii latou i luga po o le 100% leaga o latou fomai. E ola ai le tagata, e le i talia, na o talosaga le public service PSA, e le i talia e le PSA e savali keke'e. Ua tele nei mea ua fai. Mo i lenei. E le gata i lena, ae faapisi loa e le matou faigamalo le anoano o mau galuega, aemaise auala e faatino galuega o uafu, faaleleia uafu, o le fai o mo mea o taligalu, taligalu ma talivai, i le tele fau mo mea o faletetele o le Malo. Lea sa tele ai galuega, fai lelei mo mea o totogi o tagata. Toe fai sasao tofiga. Mo i Na vai lenei. faaletonu lava faamalolo oe, pe a e limatago ese. Mo i lenei. Mea uma na sa matou faia. O le a la le uiga o le tala lea? O le uiga o le tala lea, e leai se mea o le a taofia ai fua le o atu tagata i na mea, o lea e i ai le le auala e fai e le Malo e fofo ai mea na. La foi e faafeagai ia Niu Sila ma Ausetalia ma na foi mea, a la foi e e le o taofia ai le o i fafo o tagata. A. A lea la ua ou talanoa atu i le mataupu lenei, le ala lena ou te faatauaina ai ma le Vaega Faaupufai lenei ia le tulaga lea o le atiae o le atunuu. E manatua foi, na ala ona fiafia e o totonu e fai le Malo, o le o e fai ia atinae ia ma fai ia sao mea. Aua e leai se tagata e fia faigaluega. Pe afai e vaavaai mai, ua toe avatu tagata faigaluega faakeakea o le lima tago ese. Mo i O mo mea uo, o aiga, o latou tama, o latou teine. Ae faasalalau Ia avanoa tagata uma e tusi talosaga. A. Mo i lelei. Ma i ai se komiti latou te filifilia. A sao lava na fai ia ia filifiliga, e leai se mea o le a tau ai fua tagata i fafo. Mo i lelei. E nonofo e tautua le faigamalo, e aoga tele le faalogo mai o loia ia sa tutū ma le vaega lea sa i totonu o le Malo ma silasila i ai i mea lelei na fai. A. Ae o lagolago mea valea e a foi e fai e le Malo lea i ai nei. O le, o le tulaga la lena. Ua, ua ala ai foi la ona faataua e au ma le Vaega Faaupufai lenei ia le tulaga o le o le o le mea lea o le citizen. Toe faataua le tulaga lea, toe tatala le avanoa lea e o atu ai fanau o le atunuu i Ausetalia. O lea e leai ni galuega. A mea fela la o i ai fanau aoaoina a le atunuu. Aemaise latou ia e aoga i kolisi i le taimi lenei, ma latou ia e aoga i le NUS, ma latou ia e aoga i le Iunivesite i Alafua, ma latou ia e aoga i Iunivesite Sikolasipi i fafo. A omai la, o a la latou mea aoga e fai? A o lea foi e le o toe talia e faigaluega i totonu o le Malo. E tatau ona, mo mea o le faaaoga o le common sense. A. Faaaoga o le common sense. E o ai tagata nei i fafo e saili ai le latou manuia, aua e toe aumai lava ia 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 tupe e lafo mai i aiga. O nisi e toe foi mai, e foi mai ma le poto masani. A, o le itu la lena, lea e matou e ave ai le matou finau ia Ausetalia. E manatua lelei, na ou sainia le feagaiga lea ma Ausetalia a, i le i lau toe nofoaiga mulimuli, aua e le i ai Samoa i le avatuga o tagata i Ausetalia. Sa amata ia Vanuatu ia ma Papua New Guinea. Sa avatu mulimuli Samoa ina ua uma ona ou sainia le feagaiga e tatala ai le avanoa lea la na ala ai loa ona o tatou ae sa na o Niu Sila. Hello. Ia, saunoa mai. I, saunoa mai, lea e faalogologo atu. Ua lelei. Ia, e oo foi la i le i le i le i Niu Sila. E taua tele ia osigafeagaiga ma fai ma le tamaitai lea ia Helen Clark. A. I lena foi taimi, lea sa tatala mai ai ma ou alu atu pea, alu atu pea, ou te vaavaai i mea e nonofo ai tagata ma ou finauina ia sii latou totogi. Malie Sii ma le numera sa faagapa i le 8,000 ia tagata. Ia, ia la ua 11,000 tagata i le taimi nei. Ia, ae sa ou finau, masalo pe 10 tausaga, o ou finau atu pea ia Niu Sila e tatala le avanoa o tatou tagata ua i ai skills tai pei o le vaega lea e le au kamuta. E o atu e fesoasoani i toe faaleleia o galuega i le i o i le Christchurch lea na faaleaga i e le tsunami. Ia, ae o le malosi foi o polokiki i Niu Sila e tatau ona taofi nisi mea e mo tagata i Niu Sila. Ia, ae faalavelave, e le fia faigaluega tagata i Niu Sila. E leai ni galuega. E tele atu le tupe la e maua ai i le nofonofo. A, e pei e taui le tagata nofonofo. Ia lea la na iu ina manuia foi lena taumafaiga ma amata loa ona avatu tatou tama a kamuta ma skills eseese, ia ma avatu foi ma tagata e o i e fasimau. Malie lava. O le sa ou faalogo i le i le lauga a le Minisita o Tupe. o i se talanoaga. Faapea o le mea lea ua fai e Ausetalia ua latou gaoia tagata atamai o Samoa. Oi sole. O se upu vaivai tele lena upu na fai e le Minisita. I. E, ua ou manatua ai le le fesoasoani a Howard na ofo mai o le a faatu mo kolisi faapitoa. Ia, ae tutu ae ia Carasso Fiki ma Young Vivian o Niue e keega. Ma lafo la le upu lea. A o le faalavelave lea o outou ma Niu Sila o le tou nofo ma gaoi mai matou tagata. Ah. E o tu loa i luga, o vaai atu tau ita le tamaloa, vaai atu lea e ese le matou vaai i le mea lea. Fesoasoani tele le mea lea i o matou tagata. Afai e faatu le aoga lea i Samoa, ae sau le tagata e pasi mai malaga certificate, o lo o tusa ai o le certificate Ausetalia ma le tagata e maua le certificate a matou, e maua le galuega a le tagata lea ma le pasi mai Ausetalia e leai matou. Ou te manao e fai. Le toavalu la lea ia e mulimuli mai, omai loa lagolago uma le mea lea na ou na ou taiala ai i totonu o le fonotaga a taitai nei o le Pasefika. Ia ma o le iuga la lena, faatu loa aoga e tolu. Kolisi o matata eseese e tolu a Ausetalia, o Fiki, o Papua New Guinea ma Samoa. Ia lea la e manuia ai lava tatou. Malie lava. Ae o le upu lena lea na fai, lea na fai e le, e le Minisita lea o Tupe, ua gaoi. Oi, o le gaoi, o lea e, e ave tagata e, e atiae o latou olaga i fafo. I, e kau a o le polokiki. O nai mea la na, ua ou manatu e amata ai le ta talanoaga, a i ai nisi mataupu, ia, lafo atu loa. I, malo. Talu ai ona o tulaga ua usi lava lau saunoaga o faafofoga foi le mamalu o le atunuu, se tulaga toatele lava lea e fai mai o latou manatu lagolagoina lau saunoaga umi lea na fai nei ona o tulaga foi nale ia malamalama lava se mataupu e tusa foi la ma tatou fanua. Ia lea la ua uma nei ona aumai fai faasalalauga, ae lea ua fiu outou e tulituli. Ia a o lea lava e nofonofo le Tamaitai Palemia i le taimi na fai faasalalauga lea, ae lea lava e le i tali. Lea la faatoa tali nei mai le Tamaitai Palemia o lea lava e malu fanua falenuu. Ia ua matou masalomia foi ia ailoga o leitioa a vevela mai ia Laauli i tulaga na o fanua faaleaganuu. Ae ui i lea, ia o lea ou te talitonu ua malamalama foi le au faafofoga i lou faamalamalamaina o lea mataupu. A o sina mataupu lea lau Afioga i le Taitai Sili, toe see atu lava leaga lea ua e taua ia ia tulaga ia mo mea o le talatalanoa i le Faamasinoga, pei o le mataupu lena lea ou te lea ua leva ma faatali ai le mamalu o le atunuu. O le a sou faamalamalamaina o le Faamasinoga i le taimi lenei leaga lea matou te matauina o lo o faatalatalanoaina i le i le Afioga foi i le Pule Sili o Faamasinoga le Susuga ia Papalii ia Taimalelagi o lo o faatalatalanoa i luga o se tasi foi o polokalame ma le Susuga ia Eti, tulou. Ae pei o pei o taugugumi i ina le matou faalogo, o le a ea le sao o le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi tulaga ia, aua o mea nei, o lea foi e toe sau foi le faamatalaga lea o fanua, ia lea la ua uma atu ona kiua lena tulaga. A o le faamasinoga lea ou te manao se i e oo i ai po o le a sou faamalamalamaga faamolemole. O le matua le malamalama o le tama lena. I. O le matua pogisa i mea la na te tautala i ai. I. Le malamalama i le faavae. I. O ua uma ona ou avatua muamua ia le matou feiloaiga ma ma nisi o faipule i le uluai fono faamasani o le nofoaiga e 2016. I. Sa tagofia ai mea tetele ae lua, o le le amanaia a po o le le i totonu o le o le o upu nei e faavae i le Atua Samoa a faapea foi ma ana tu ma agaifanua. I. O le uiga o lea mea, lele na o le faiaina faiaina o nuu. Ae malo tagata foi le faufau i le nuu. Malie lava. Na la na faamanino mai ai lea e Tiavasue ia matou. E pau lava le mea e faasao ai le mea lea, o le tuu loa i totonu o le faavae, o le faavae i le Atua Samoa, ia ma le tulaga lea, e tuu i totonu mai a toatele a Ekalesia ma ma mo mea o a foi o alii ma faipule o nuu ma ana tu ma ana agaifanua. Ona ina ua laga le mea lea e 36 ma nisi o faipule, sa latou talanoaina le faavae o Samoa, ma o lo o maua uma lava faamaumauga na i totonu o le fono faavae lea na fai i le 1960. Pe e tatau ona i totonu o le faavae ia faaupuga ia faavae i le Atua Samoa, tuu i ai ma mea o aiatatau a toatele e tai pei o Ekalesia ma alii ma faipule. Ia, ae o lo o faamatala mai ai la e le mafai i le taimi lena o le fautuaga a alii papalagi ia, a avatu nei mea na i o i le Malo Aufaatasi e ono lafo i tua ma le aumaia ai le Tutoatasi, ona e i ai isi tu ma aganuu o Samoa e tai pei o le mu o le foaga e susunu ai le fale e oti ai lava ma tagata. Malie lava, malie lava. E le fetaui la le mea lena i le vaai mai a Malo Aufaatasi. Lona lua, a tatou atu nei ma le Ekalesia Kerisiano, a faatusatusa isi Ekalesia la e toatele tama la i ai. E tai pei o le Isalama, o le lotu Buka ma le lotu Intu. Ia, e ono tupu ae se manatu e le fetaui le ia le tatou faavae ua tatou fai mea faapeto. Malie lava. Ia, le la la ae fai mai loa le latou tuu aveese, ae na o ni aiaiga foi lele, a oo i se taimi o i luma, ua tutoatasi le Malo, ia ona pule ai lava lea o le Palemene o Samoa. Malie lava. Lea la na faamanino mai e Patu ia matou, lea la na fai ai ia suiga tetele ia tuu loa i totonu o le faavae i le nofoaiga lea o le 2016 i le 2020. Tuu uma loa i ai ia mea ia, lea la na pasia atoatoa ai loa i le aso 20 o Tesema. Ae oo mai loa le vaega lea, e i ai nai mo mea o typographical errors, mea foi ia, ae le afaina ai le agaga o le faavae. O le agaga o le faavae, o mea na na avatu e le e le tatou Loia Sili ina ia faasao ane nai mea na o sapelaga o upu. E le aafia ai le faavae, ia le le agaga atoa o le faavae. Ae pei la ua faaaoga le mea lena e manao ai le Malo e e a foi e toe kalepe uma mea ia, ua uma ona ave i tua i le atunuu. Ua uma ona pasia e le Palemene. E le mafai ona tagofia mea na, seiloga e maua le 2/3. Malie lava. A o mataupu uma nei, sa matou talanoa le faatupu manatu mai ai le faamasinoga. Ia le taitai, le latou taitai, po o le latou sifi, o Patu, o Patu Tiavaasue. Tiavaasue. Ua 20, toeitiiti atoa le 30 tausaga o avea ma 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 foi ma Faamasino Sili. Na ia tofia uma atu le aualii ia e i ai nei. E tele la lana aoaoina o le vaega lea e i ai nei. A maua mai la, o le faamasinoga na na fesoasoani atili i le mataupu lenei, a o lea foi ua toe vaai atu, e pei o lo o i ai nisi taimi lenei e manao e soloia. E le malamalama. A o le mea la matautia, lele ua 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 nofo le Malo ma ma faatea ia le faauluuluga o le Loia Sili. Ia la lea la ua kaapa mai ai Solomoga e tusi ni latou Tulafono faapea ua leva ona mananao i ai, ae le gafatia e le malamalama o latou loia. Faapena foi Gaulu la ua i ai isi a tatou, le isi a tatou tamaitai tusi Tulafono e manao i ai foi Gaulu. O lona uiga, e uma ane ua tatou taulamua i le mataupu lenei, aua o papalagi Peretania na omai pulea uma atunuu uma o le lalolagi. E na o le tasi lava le mea la e i ai. Na o na o aiatatau taitoatasi, ae leai ni aiatatau e atagia ai tu ma latou agaifanua. Malie la. Lea la ua salalau atu le talalelei o Samoa foi lea ua amatamea i lea mea. A, la la ua ua manao mai ai ia isi Malo tai pei foi Afelika i ni a latou foi Tulafono faapea. A, Malie la. A lea ua amatamea ai Samoa. E, o le tulaga maoae la lena, a lea ua faamalie tonu lava le mea na manao i ai o tatou tuaa. A. Malie lava. A, lea manao, e, ou te manatua ina ua uma ua pasia, na, na, na saunoa ai Patu i le TV ma faamalamalama mea ia. I le keke'e foi o isi sa i ai. E mai Patu, faafetai ua pasi Tulafono nei. Ou te le manatua le tele o taimi ou te tagi ai, maligi ou loimata, ma ou faia ia faaiuga faafaiaina ai alii ma faipule ma ekalesia, ona e le o puipuia latou aiatatau i totonu o le Tulafono a papalagi. A, na o aiatatau na aumai e papalagi na o tagata taitoatasi. Lea la ua i ai totonu aiā uma ia e lua. Ona o le faaeteete foi o le Malo aemaise foi le Afioga ia Tiavaasue i mo mea nei o pule toatele, e mafai foi ona faaaogasese e le nuu se iuga ona ua autasi ai ae sese i se tagata e toatasi. O le ala e i ai le puipuiga o tagata taitoatasi ma le puipuiga mo tagata e toatele e maua ai le avanoa i le faamasinoga e fai ai lana faaiuga. Lea foi la ua faatu ia ia mea o faamasinoga o talosaga maualuga a le a le a foi a le Faamasinoga Fanua ma Suafa lea e manao ia le Malo i le taimi lenei e toe soloia. Pei la o le tulaga lena e matou te matua tete'i ai, e le mafai ona latou faia ona e e latou te le o maua le 2/3. Malie A lea la ua faafogafoga mai ia itumalo uma, e le i faapea foi e na faaliloa lenei mea. Sa ou talanoa atu ai ma faamalamalama, faamalamalama foi e Patu. Ae o lau talosaga i itumalo, na ua outou silafia le faaletonu o isi o tou faipule ia e i ai nei, e lafo atu ia te outou lea ua outou malamalama. A logo outou faipule, aua latou te faia se mea e e a foi e toe agai ai i tua. O le lote o le Faavae. O le a le Faavae? O le a le Faavae? I le toe faa, i le toe tagofia o le Faavae e fai se mea sese, o le Faavae o le Atua lava lea, Faavae o Samoa. Malie lava. Ia, o le faamalamalamaga lena. I, malo. E, nai fesili lava ia lau Afioga Taitai Sili atonu e aoga foi ae e pupuu lava nai tali. Aua o lea e te saunoa lea e faalogologo le mamalu o le atunuu. Ia, lea la ua manino le tulaga lea o le Tulafono lea ua uma ona tuu i totonu o le Faavae. Ae e le mafai ona toe suia ia mea pe a faapea e le maua le 2/3. A o le mea lea matou te fesili atu ai, i le Faamasinoga lea o le Peresetene o Fanua ma Suafa, ma le Faamasinoga Maualuga lea e ta'u e tatou le Faamasino Sili lea e i ai le CJ lea a tatou. Pei la o le va lea, o le Tulafono lava lea e tasi lau Afioga Taitai Sili e mulimuli mai ia ia le Faamasino Sili faapea foi le Peresetene o Faamasinoga o Fanua ma Suafa faamolemole. Pei o le mea lena, o lea e manao i ai isi. Ia toe faafoi pea i le mea na i ai. O lona uiga, e fai toatasi e le Faamasino Sili le iuga. I le Faamasinoga o Soligatulafono. O le mea la sa masani ona fai e le Faamasino Sili, na ona avatu lava tilotilo po o na sao le faatinoga o le o le a foi o le process. Lona uiga, pe sa logo mamao ia ia e na aafia, pe sa aveese ia ni faamasino e aafia i le mataupu, koe ngā mea faapena. I, pe ni mea na tātou mea, i. Ioe, a sau loa e le i lelei na fai, ia na fai loa lea ona faaiuga toe foi lelei lava i lalo e toe fai faamasinoga. Pau lava lena lona malosi. E leai lava ma lona uiga, e faatele galuega. A o le faiga la lea ua fai e le i le faamasinoga fou, e fai lava le latou faamasinoga talosaga. E, e le toe avea i o i le faamasino sili. Aua e le malamalama i mea ia. Malie lava. Na o le Peresetene lea e malamalama ai. E oo foi i le tele o faamasino la i o, e o le tele o latou e le afio mai i i e le malamalama i mea ia e lote i i. I, le malamalama le aganuu. Ioe. O le tulaga la lena, a lea ua ou talanoa atu ai, o le matua tele o le mea sese o le a fai. Ae ou te manatu e i mo mea o afioaga ia e faalogologo mai, logo le latou faipule, aua tou te o i taaiga e le fetaui. O lea e aumai e tagata ua faamaonia le amio piopio. Malie lava. Ia, o le tali atu lena. I, ia lea la ua malamalama atu. Lona uiga pei e foliga mai o, e le, e le o faaaogaina ia le Tulafono lena i le taimi lenei pei e foliga mai lea ua taatia le Tulafono i le Faavae, a o lea e omai lava pei e foliga mai ua latou aatui i le tatou Faavae, ia ma toe faamalamalama ai ma nunumi ai le mamalu o le atunuu. A o lea e le o maua se 2/3. O taeao e na faalogo e fai ai le faamasinoga o le Peresetene. I, oi faafetai lava. O lona uiga la, e tele lava se, se mea maua mai i i. O le tulaga foi la lena lea ua tele ai, lea ua agai i ai ia afioaga ia o Afega ma a. O lea ua agai e fai le latou, faaali le latou finagalo. Ia aua, aua, aua lava ne i saofaia ai le faamasinoga. Malie lava. Ia, ma o le vaaiga e le talafeagai. E talafeagai i lalo o le faavae. A pe a lea sa fai ai lau tusi faafautua. Faatuloa le le a foi le le faamasinoga o talosaga. E na pau lava le mea o le talanoa o Fiame ma le Faamasino Sili ma le Ao o le Malo, fai loa se latou iuga, faatu aloaia loa le Faamasinoga o Talosaga, faatino loa mea ia e mumusu e faatino. Atonu lava. Malo Ia e oo mai nei, e le o manao foi e fai lena mea. Oi sole. Lona uiga o le mea lena, e taua tele ai le iuga o le faiga palota lea o le a alu faiva i ai le atunuu. I, talofa e. E taua tele le faiga palota lea o le a alu faiva i ai le atunuu. I. Ia, ua, la, lea ua malamalama le mataupu lea, aua e, o le isi matou fesili lea, ae sau lava ua uma ona tali. A o le tulaga foi lena o le malamalama atu o le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Faamalo i lau Afioga i le Taitai Sili, o le auala faigofie lea na matou malamalama ai. O taeao la lea o le a fai ai le faamasinoga le faataunuu ai le faamasinoga lea a le Afioga i le Peresetene o Faamasinoga talu ai, le Afioga ia Fepuleai. Taasee atu le matou mataupu i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia, fia faamuamua atu lava le tatou sisigafua. O lea ua toe o nai... O le a le tulaga la ua i ai tatou sisigafua lau Afioga i le Taitai Sili? Ua i ai se mea e... Leai lava se mea o matou faalogologo atu i ai. Po o le mea la ua moi ai leai se mea. E, o le mea lea ua i ai i le matou faalogologo. Ua tatou uma lea ua lavea i le mea tasi. O le faasalalauga ua sau i le Malo. O le a faalaitiiti le le sisigafua i lenei tausaga, o le a tai 5 tausaga ma faatele. Ia, e leai lava ma se isi e malamalama i lea mea o le faalaitiiti po o le faatele. Ai so faalaitiiti ma. Ae manatua foi, o le sisigafua, o i e faamanatu ai pea i augatupulaga ma le atunuu ia ia le koko masaa ma le sailigamalo a tatou taitai. Ma o le sesi o le fua i tausaga uma, tatou te toto ai le fatu i loto o tatou fanau i le uiga saili malo o matua mo le Malo e pulea lava e tatou tagata. Malie E le toe pule esea saua e se e ni tagata mai fafo. Malie lava. E i le taimi la o ou laitiiti foi au. E pei o se mea lea e ou te vaai au i ai. E le i taina le fa ua leva ona ou savali au i tai. Matou te o ma le anoano o tamaiti laiti uma e fia savavali i le po. Ma matou faaalo i le matou Palemia ma le Malo. E le gata i lea faaalo i le fua lale e lealea. Matou faalogo i le usuina o le foa. Ia, ma le mamalu o le o le sauni. Uma loa, toe matou sisiva ae maimoa tagata. Too mai le kugavaa e matua tumu taligalu. A o le sisiga ia o le fua, na ona ato lava e le leoleo o le fua, taia le matagi lea lea loa ma le A o lea e ta le vii. O le ala le vii, Samoa tulai ma sisi lau fua. Malie lava. O lou pale lea. Vaai i fetu na o lo o ua agiagia mai. O le faailoga o Iesu na maliu mo Samoa. Malie lava. Le Malo ua mafai. A Samoa, uumau lau pule ia faavavau. Aua, aua, aua e te fefe, ne i toe avea lou pale o lou saolotoga. Samoa tulai ia, sisi lau lou pale lea. A oo la ina faamanatu le le fua i le tulaga taualoa, e tasi lava le mea e faamanatu ai. E sisi i le malae o le sailiga malo. Malie lava. E le o se mea e masani ai le sisi o le tatou fua i Niu Sila. E le o se mea e masani ai. A o le mea sa masani ai, na o le fai o le lotu, faafetai i le Atua. A ou te le iloa po o fea na oso mai ai le masani lea. Ua tasisi solo e tagata fua. Ah. Ua leai se mamalu. A o le mea lena sa i ai. O le a le mea e sili atu? Mea sa i ai, a o i ai ia nai toeaiina foi uluai konesula i Aukilani. Valaau lava le failotu, o atu fai le lotu. La e tutu mai Tulimanu le fua o Samoa ma le fua o Niu Sila. Valaau nai tagata e o atu e lolotu. Ia, na uma loa la ea, aumai le iputi. ia, ma sanuisi, ia taape loa. O le a se isi mea o lea ua i ai le faavae, o lea ua aloaia le faavae, faavae i le Atua, ave le faafetai i le Atua. A. Ae e le o se mea masani. Na o le tasi lava le mea e sisi ai le pu'a o Samoa e mamalu ai. O i malae o le malae o le utugatagi i Tiafau na utu ai le tagi o Samoa mo lona Malo. Malie lava. O le a le mea lea ua tupu nei? Ia, o le o atu lava i lea mea, faasee ai Samoa silasila fua. A o le mea e maoae, amata atu lava i inei, sisi e maaumiumi le fua. I na agi, na agi malosi le matagi, e manumi lava le fua. Ia, la kaukau ai se isi. E i ai le tulaga e le tupu fua mea faapena. Malie lava. E mamala, Samoa e mamala. Mo'i lelei. E tou te le faaaoga le fua e sue ai ia tou tupe. Malie lava. Ia ua oo lava i lea mea ua sisi ai le fua. O atu i ina sisi le fua. Ae sisi maanuminumi lava. Ia, o lea ua nofo nofo ma ma taaalo i le fua. Ia o lea ua te i au faalogo ua galo, ua galo le taua o le fua, galo le taua o le tutoatasi o Samoa. A. Malie lava. Tou vaai i le taimi e tauva ai le lalolagi. Tauva ai le lalolagi ae faafeagai tatou tama, tatou tama taaalo ua uu le pale, ua pale i le pine auro. Ona ta loa lea o le viia o Samoa, ae lelea, faalelea le fua. Fua o le a? Fua o le, fua o le manumalo. Ave ai le viiga i le Atua. Fua o le manumalo i le faafeagai o toa o le atunuu ma toa o isi foi atunuu. Malie lava. Mea lena e taua tele ai le ou te faafetai ai tama fanau a Samoa i Niu Sila, Ausetalia ma Europa. Malie lava. I le latou faatauaina o le Malo, le Malo Tutoatasi o Samoa. Malie lava. Malo. Ia, o le mea lena, matua ou le malamalama i le mea lea ua fai. O le toe foi atu o le HRPP, e toe foi lava e faamamalu mea sa masani ai tatou. Malie lava. Pei e foliga mai o lea na sisi le fua, faanoanoa le fua. Ae pei o le matau atu i le vaitaimi lenei pei e foliga mai o le a folifoli le fua e sisi latou. Ioe. Pei o se mea faapena lea ua matau i le atunuu leaga o lea e fai mai latou, le upu lea na saunoa ai le Tamaitai Palemia, sei ma le aa. Ia, pei lea lea ua tau sao lava sei ma le aa. Ia, a o lea la ua e tua fiu e sei e le mafai ona alu le aa, o lona uiga lea o le a toe sei e le aa. Ia, e le afaina. Lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua toe manatua ua e taua le fua o le pale, a, o le pale, a. Samoa tulai ma sisiia lau fua, lau pale lea. Ona ou manatua na ou alu i le nuu lea o Falealupo fai lau galuega mo mea o viiga o le Atua e pue le mo le CD. Ia na fai loa le latou faaaloalo ia te au ina maea lau galuega, saunoa mai loa le pe fetalai mai loa le fetalaiga ia Fuiono ma Seesee. Pea loa, Toleafoa, o lau pale lea e te pale ai i mea e te alu ai, o le suafa lea o le Tupaailoa. Ia la ou te pale ai. Lona uiga o le tatou atunuu i le taimi lenei ua leai ni pale aua o lea ou te vaai atu ua faalaitiiti le... O le a se saunoaga a lau Afioga? Pe pale pea le tagata i le i lona mafaufau? O upu na e manatua e lua sa faasalalau. I. Ia le sa faasalalau le le vii o Samoa. I. Ae lua ia vii na tagata na na faia ia na aumai latou vii faataitai o Sauni. I. Ma toeaiina o Mata'i. I. Ana filifili la e le tagata fai musika e igoa ia Brother Leo. Sa faia le faailipu a Malisi i aso la, ua maua atu lava. A. O ia la lena na, na judge, filifili ai loa le, le a foi le vii lea, ae avange loa le vii lena na sauni e, pe foi e, Sauni. Matau. Lea la e fai ma pese ma vii, amata ai sauniga a le HRPP lou nuu e. Lea la ua fai ma vii e amata ai sauniga a le HRPP lou nuu e o Samoa. E, a e faalogo la i ai i le vii, i le vii lea o Samoa. A e faalogo i isi vii tai pei o le vii o Iapani, e malu lava le avega o le vii. A, a le vii o Fiti ma le vii o, a, e, e slow lava. A, a le vii lea o Samoa, o le beat lea e alu ai, o le beat o le, o le a foi, o le aukau o lea e savali o e kau. A, a, e manatua foi la o le siamani le tamaloa lea. A le beat lea e alu ai le tatou vii, a, a tui mai nei, Samoa, tulai, a, o le vii o savali, o savali o e kau. E ese lava le vii o Samoa. E o e tau ma ave le pale. A. Ioe. Ae tau i le a? Tau i le suafa o le Atua. Malie lava. E tau i le suafa o le Atua. Ia. A, Ia aua e... Lea e a Ia, saunoa mai lau Afioga. E taua tele la, e le o se, e le o se vii e ke taalo ai. A, Mo i lelei. E le o se fua e ke taalo ai. I, lea e taua le suafa o le Alii. Fua e ke faaaloalo i ai. Malie lava. O le taua o le fua lea pei o le isi vaega lena na ua tau ai lou mafaufau e fesili atu pea, ia le faatauaina o atunuu nei i Ausetalia, Niu Sila ma atunuu ia nei ia matou e fina le faataua le aso maliu ma le aso toetu, a, taua ia latou. Ia, e oo foi i latou aso, aua o le aso 26 le aso lena Ausetalia, e fina le faatauaina latou, faapena foi ona alu savali tele, ae le o le tatou, pau lea o le tatou aso taua o le aso lea o le sisigafua. Ae pei e foliga mai o la e i ai Iesu ua le faatauaina le fua o lo o tau ai le tatou Faavae. Ia, tailo i ai, po o le a se E faafilosofia. tele mea ua tutupu i totonu o le tatou atunuu, matua tatou iloa ai lava le hand of God. Malie lava. Tatou iloa, e matua maoae lava le mea lea na oso mai ai le afa. Ae sau lava le afa e sau tonu lava i ogatotonu o Upolu ma Savaii. A toe 200, toe 200 maila ae tu le afa. 12 itula na tu ai le afa ua le, ua le gaioioi. Ae gaioioi atu ua le sau nei ae, ae alu faatafa agai i o, alu faatafa agai i o i Cook Island sa aafia ai le Malo o Cook Island. A o le matua tele o taimi ke matau lelei, leaga e alu atu e sau ia te au ia, a o lea au ma taitai. E sau ia te au le tala o le tau, o isi aso ke oso ai lau taavale ou alu i tai. O alu atu lava i tai, o la e galulue mai nai tama. O alu atu fai atu, ki le, ki le a foi le, ia kou computer ke fia vaai i direction o le, a. Ia, e, ke le tea i tai. I taimi e oso mai ai le afa. Malo lava. Ia, o ke fia vaai a i ai ona taua ia te au le responsibility a le Malo. Malie lava. E vaai ia mea ia mo le puipuiga o tatou tagata. Malie lava. Malo lava. Ia, ou te iloa i lau Afioga i le Taitai Sili, ae le i avatua le matou fesili mulimuli, e momoli lava le agaga faafetai i luma o le Atua, faamauina foi le lau saunoaga aua foi le agai i luma o le faafofogaaga o le tupulaga mai, ia pei o le taua lea o le ta faataatanoaga. Momoli atu ai le faafetai tele, alofagia e le Atua, ia faatupuina pea lou fiafia e te galue, ia aemaise foi le malosi faaletino faasilisili ai le agaga. O le matou fesili mulimuli lau Afioga i le Taitai Sili, o lea ua maea le matou tapenaga i Sini nei i Ausetalia. O le matou tapenaga ua taatia mai le tapenaga aua foi le faatalaula atu foi le lau Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a tatou i Niu Sila. Ia lea ua maea lelei lava matou tapenaga e 2 matou aso, ia ua uma ona totogi le matou deposit $25,000, sa matou talatalanoa foi ma le matou vaega i le aso ananafi. Ia lea la matou laa atu i lo le sitepu lona lua e valaaulia uma lava le mamalu o le Maota o Samoa HRPP ia ma nisi foi o finale o latou finale o mafutaga. Ia, lea la ua i ai le matou lagona, o le a valaaulia loa e afifio mai ma tala mai aao, o lea ua uma ona faatulaga lenei aso, aua foi le tou malaga mai, ua fia silasila lava le mamalu o le atunuu i lau Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le Vaega Faaupufai i loto paia ma loto mamalu, ona o le tulaga ua leva tele ona tatou faatatalanoa i luga o le tatou polokalame, E le la saunia foi se tina po o se tulaga foi tatou te taumamafa faatasi ai ma le Vaega Faaupufai ma lau Afioga i le Taitai Sili. O le tala ma fesili mulimuli lena, ia ua mai outou, o lea ua maea le matou pitolu. Malo, e sa talanoaina ia lea la e toe faamautu ona o lea ua matou vaai atu e mafai lava ona faatino i le amataga o Oketopa matou e omai ai. Tai lava. A pei la le tulaga lena e ono logo aloaia i le amataga i le vaiaso muamua, ia matou toe oo mai ai ae le i amata le fonotele lea ma taitai o Malo o le Taupulega. O le tulaga lena sa matou tilotilo i ai ona e tatau ona matou i inei. Malie lava. E, o le, o le omai foi o, o nei taitai ia e vaai mai o lea e, e i ai uma i nei ia le Palemene o Samoa, o se mea taualoa lea. Malie lava. Ae o le tulaga la lena e lafo atu pea ia te outou. Tai lava. O tau tomanatu ai i le mea foi na ou alu atu ai i Brisbane. E logo aloaia ia le mamalu foi o le atunuu i nā faatatau i le avatu o le vaalele faafaigofie ona malaga mai tatou tagata mai Brisbane. Malie lava. Ae te i ua osofaia ai ia ia le mafutaga i le po. Malie lava. O ni ta e taulelea na o atu i se taavale. E kasi la le tagata na o aku ia ma le ulu puaa se i tulou. A. Ako aku totonu. O le laki o le lei, o le vave na toe sola. Malie lava. Manu e uma ane ua faamoamoa e le e e a foi e i latou o le Ekalesia, oi o le Faalapotopotoga a Samoa. Ia lea la ua i nei le alii lena, lea ua i uta i le falepuipui. Moi lelei. Sa fai lava lau upu e i ai lava mo mea o auala faale-Malo e koso mai ai lava le tagata Samoa, a, e aumai e fai lona faamasinoga i inei. Malie lava. Ia, lea la ua, pei la o lau faamatalaga, e manaia tilotilo pea e mafai ona faatino pea i le ao. A. I, moi lelei. Ia, ia mea faapea. E, e a foi e, e lelei mo tatou uma mo outou foi. Malie lava. Aua e so o se mea e fai, e i ai lava le tiapolo. Malie lava. Malie lava. Aemaise foi o i ina i Ausetalia, e i ai keni leaga aga e toatele i ina. A. Moi lelei. A, o le tulaga la lena, se i silasila totoa pea i ai, a o outou lava e faia le iuga. E i ai foi le matou talitonuga o na e i ina le tofa, tofa mamao. O le matou faafetai e auala atu ia te au. Ia, o le tou lotonuu. Ua fai lava nei mea o le tou lotonuu i le tatou atunuu. Ia, o se luitau foi lena i le Vaega Faaupufai. Pau lava lenei o le Vaega Faaupufai e a foi ua tolu taitai, ae o lo o mautu le fesuiaiga mai lea taitai i lea taitai i lea taitai. Malie lava. O le mea foi lena e tatau ona i ai i le fesuiaiga i se o le a soo mau, ia lena ua silafia ia latou foi ua togia nei, e le o ni tamai faipule, o le matua tagata e loloko latou tofa. Malie lava. Laua ia o lo o mau tofi i le taimi lenei, le Afioga ia Lauofo faapea foi le Afioga i le sui usufono ia Leala. Malie lava. O lau la faamaumau atu foi lele, ia e pei lava na ona ou fesoasoani atili ma le faufautua. Ae o le ala foi la lena lea sa ou avatu ai lau faamatalaga, lafo mai pea ia i matou, o lo o ia i matou lava le faautaga mamao e matou te fai ai suiga mai lea taimi i lea taimi. Malie la. E le faapena la isi vaega. O isi vaega, ia na ona uma atu lava i le taitai, oti, close. Uma atu lea taitai, close. A o le vaega lenei, o le vaega ua matua. Malie lava. Ua pei o vaega tetele faaupufai o lo o fausia Malo i atunuu e tai pei o Ausetalia ma Niu Sila, o lea e i ai le continuity. A le mea foi la lena e a foi o le vaega lena e taua tele mo le silasila mai i ai o tatou tagata. Pau lea o le vaega e maopoopo. Pau lea o le vaega e maopoopo. Mo'i lelei. Ma o le tulaga taua lena i le matou foi manatu. Ia, ae lafo pea i le Atua o ia na te taiala i mea uma tatou te fai. Ia, o le matou tala lea e faamalo atu i ia i latou uma o lo o faafogafoga i le tatou polokalame e le taumate, o la foi faalogologo mai i ai le vaega le fili. Le vaega lea le FAST e saili masei i ni mataupu foi e a foi e faaleaga mai ai tatou. Ia na ua tou mau mai e leai lava ni upu tau faaleaga. Ae le i faauma lau saunoaga lau Afioga i le Taitai Sili. E le i faauma lau saunoaga leaga o le a uma. Ia o lea ua i le tulaga pei ona e fautuaina, ia o lea ua uma ona tapena le tulaga lena e ou te talitonu lava ia ua leva ona tatou mafuta lau Afioga i le Taitai Sili, ia ua uma ona tapena uma tulaga na e oo foi i tulaga o le puipuia ua i ai. Ma o le mea e i ai, ou te le iloa e vavevave mai outou leaga o lea ua alu, ua 450 tagata ua i ai i totonu o le matou faamoemoe i le taimi lenei, a o lea faatoa tasi le vaiaso. Ia, ae 4 masina lea faatoa tupu ai lenei faamoemoe. Ia leai na logologo atu pea lau Afioga vavevave mai outou i te i ua Ia, ae o le tala fiafia lena. Leai, e na o se tuualalo lava foi. Ia, o outou lava e taitaia le mea atoa. Faafetai lava. Ia, alofa tele ma outou. Ia, soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Soifua ma ia manuia. Soifua ia. Toe 3 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini i Ausetalia. Tatou faatalatalanoaga na ma le Afioga i le Taitai Sili, ia o le sa avea ma o tatou Taitai o le Malo i tausaga e tele, tumatila ai foi so tatou Malo i motu uma o le Pasefika, ia aemaise foi le manuia solosolo lelei o ona tagata uma mai lava i le matua seia oo i le aupito iti. Ia viia le Atua ona o Lona agalelei foi i lea foi auauna tauaogaina o si o tatou atunuu, tele o mea lelei na ia tapenaina mo tatou Samoa i Samoa, aemaise foi Samoa ua aumau i atunuu i mamao. Ia, maika mai se pese na e momoli atu ai alofaaga mo le tatou Taitai Sili, ia, faaauau tatou polokalame e pei ona masani ai. Laiseleina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai, faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te lē tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i inei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa aua ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Mau Moananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻu ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agaga ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa, a o lea foi ua toe faailoa mai a se ifosina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau ina e le i faafuave tana pilipili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasaʻi le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agaga ua faafetai ua faamalo i lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto. Aua ua le gata i le sa tau ma le tuugamau o lou alofa a o. 5 minute ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, o le vaiaso mulimuli foi lenei, o sa mulimuli lenei o lenei masina o Me. Ia, o le taimi foi lenei o aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu. Talitonu foi, ia, o pau ia o tatou aso soifua lea ua taunuu mai lenei itula, o le aso soifua o le Alii o Manuia, Fotu, Fotu Aava Natano, ia ua 31 ona tausaga. Faapea foi ia le atalii ia Nauma Manaia, 17 tausaga o lona soifua, aemaise le mamalu o le atunuu o e na soifua mai ia Me, mai lava i le aso muamua seia oo mai, seia oo atu i le aso mulimuli o lenei masina o Me. Tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou uma, faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele mo outou soifua, ia aua foi le tautuaina o aiga, matua, ia aemaise foi ia Ekalesia ma afioaga. Faamanuia foi le Atua i le atalii ia Nauma Manaia feagai ai ma aoaoga. Tau ia ina ia agalelei le Atua, foai le poto ma le malamalama, puipui mai faalavelave, ia aemaise foi o le matapoto o le Alii o le lalolagi, faaleaga ia te outou le fanau. Manuia foi matua sa fanaua oe, ia faafetai foi i le tausiga, ia aemaise foi le atalii ia Manuia Fotu Aava Natano, ia faamanuia tele le Atua ia te oe le atalii. Ae aemaise foi o aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i le tuufaatasia i le sakalameta o le faaipoipoga i le faaiuga o lenei vaiaso, tau ia ina ia agalelei le Atua, maua se aiga fiafia ma se aiga filemu ina ua mafuta ma faavae i le Atua, fua tele le niu, ia maua foi ni suli, ia aua le faaauauina o le gafa i totonu o aiga. Faamanuia foi ia i latou ua leva ona tuufaatasia i sakalameta o le faaipoipoga, ia maua pea le fealofani, ia ma ku'u le kaua i misa. O lea o le a mapese atu ma le afioga i le Tapaau Faasisina aua foi ia aso soifua ma aso faailogaina, tapena mai e le tatou inisinia se pese, ia aua foi aso soifua ma aso faailogaina, ia ma momoli atu ai ma alofaaga mo i latou faailogaina o latou aso fiafia i lenei vaiaso ma lenei masina. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Manuia tou aso whanau. Faamanuia le Atua. Kasi mo Nauma. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau Nauma. Faamanuia le Atua. Manuia. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Manuia lou aso whanau. Manuia. Faamanuia le Atua. Mai ni faamanuiaga se lua mo aso soifua le mamalu o le atunuu. Hip hip. Hey. Hip hip. Hey. Mai se faamanuiaga se tasi mo Iesu. Hip hip. Hey. Faamanuia tele le Atua i aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu mai le masina o Me. Samoa. Ma le 2 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia, le viiga o le Atua. Soifua tapenaina le Ekalesia Metotisi Soofaatasi mai Sini, Ausetalia, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, e momoli lava le faafetai tele lava i lau susuga a Taufaiula Mekingi Leaupepe, ia, mo le taumafataga o le afiafi. Taumafataga o le afiafi lea ua faliu ma faafao i ai ia aao le susuga ia Taufaiula Mekingi Leaupepe, ia ua i ai le vai ua teuteu i ona teuga matagofie, ia faapea foi ma le asikulimi lea ua tuuina atu i le posa aisa. Ia faafetai, faafetai, faafetai le agalelei mai i tatou polokalame nei. Ia e momoli foi le faamalo ma le faafetai a o le i tuuina atu foi mo tatou polokalame ma le Digicel, ia ae faafetai foi ia i latou ia sa totogi mai ia latou nofoa ma laulau, ia aua foi le faatalaula atu, ia aua le tatou tatou peimeni lea e o le a sosoo nei i le aso 4 o aso 4 o Iulai, ia o le isi tatou peimeni lona lua lena. Ia faafetai lava ia te outou lea ua mafai ona totogi mai tou laulau. Ia o lea ua maua mai le $1,000 e taofi ai le laulau a Falanaipupu ma lone ma le tausi ia Faafu, faafetai le po anapo, ia lea na faaoo mai ai le $1,000, ia mo le laulau Falanaipupu faapea foi ma le tausi ia Faafu. Faafetai tele le agalelei mai i le tatou faamoemoe. Faapea foi ia Ata, Ata, ia faafetai lava, pau lava lea o le o le o le o le faletua lea ua uma ona pei mai lana laulau atoa mai ia lana $2,000 i le aso ananafi. Faafetai tele ia Ata mai le uo sa avea mai o i Aukilani, Niu Sila, ia lea ua pei mai lana 2,000. O le fili a o le fili a tamaiti. Ia, aemaise foi la ia le tausi foi ia Luaipou, faapea foi ia si ona alii ia Faaoleita i Upeli Molioo Toolefua, ia lea ua atoa nei le $600 o le latou laulau. Ia, lona uiga toe 1,400 ia na totogi, na atoa foi lea o lea laulau. Faapea foi le tina ia Lesina Leavai, tina matua ia Lesina Leavai ma nai ona alo, ia lea ua na momoli mai ia le $1,000 ia mo lana laulau. Farani, Faletagoai Farani Swan ma nai ana uo, aemaise foi le aiga, ia aua le popole lea ua uma ona faamaulalo le tou laulau, aua le popole. Faapea foi ia le laulau a Lupe Soliai, Faalupega ma le Tausi, ia lea na faatoai mai. Faapea foi le laulau a le Afioga i le Sao ia Tanumapepe, Taumanupepe Tafeamalii, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki, ma le faletua ia Beka Parker Togatuki. Faafetai i lau Afioga i le Sao, lagolago mai foi i si ou uso i le Afioga foi i Tapaau Faasisina ia Toleafoa, ia ma le tatou polokalame nei, ia ae sili foi ona ou faafetai atu i lau Afioga i le Sao, ia ona o fautua mai foi ia te au nei. O te miti Vaimauga e fautua lava i nuu te. Tai mo fautuaga lelei, ia aemaise foi o le faalaeiau, ia mai ia mo au nei, sa ai foi ma le tatou polokalame, ua e moni lava i le tapaau faasisina, ae lava lava lona ia onosai ia o au, ia e le kaika foi ia se agelu se, ia ae faafetai, E mafai lava ona e agelu, e le faafetai lava i lau Afioga i le Sao Taumanupepe Sopo Tafeamalii, ia mo fautuaga lelei, faafetai. Ia, a o tatou nofoa ia lea ua uma ona pei atoa mai, o le nofoa lea o Anastasia ma Moto Sanale, Pele Wardwalk mai Melepone, ia, e $100 lea ua na lafo mai, lona uiga, ia, toeitiiti lava uma mai le laulau lea toe $500. O le nofoa o Vilauano, ia lea ua totogi atoa mai nofoa e lua, $400, faafetai ia te oe tinā matua, faapea foi ia le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma nai ona alo, tolu o latou nofoa lea ua uma ona totogi ma atoa mai le $600. Faapea foi ia Tiotio i Nuuese Paula Banks mai a Kalaisitete i Niu Sila, ia lea foi ua totogi atoa mai le tolu, le tolu nofoa $600. Faafetai. Ia ma le isi lua nofoa faaopoopo. Ia, lua nofoa faaopoopo o alo o Tiotio i Nuuese Paula Banks mai i Kalaisitete, ia lea ua taunuu mai le $400, ia lona uiga ua $1,000 ia nofoa e lima a Fetalaiga ia Tiotio i Nuuese Paula Banks faapea foi le tinā matua ia Faasu, ia a Tusa i Kalaisitete, Faaefili i Kalaisitete, ia faafetai, faafetai. Faapea foi le tinā malolo ia Julia Moli mai Brisbane, ia lea ua totogi atoa mai lona nofoa e tasi, $200, faafetai. Faapea foi ia nofoa e tolu a Kerry Tavaga mai Aukilani ma nai ana uo, ia po o uso foi, ia lea ua totogi atoa mai le $600, faafetai tele. Fa nofoa a le fetalaiga ia Alofi Po Paole Patuu ma Viena, ia lea ua totogi mai le $400, faafetai. Faapea foi a le lua nofoa a Sione Haitang, ia lea ua totogi atoa mai le 400 o nofoa ia e lua, faafetai. Faapea foi a le fa nofoa a Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, o lea ua totogi atoa mai le $800 o nofoa ia e fa. Ia faapea foi a ia tasi le nofoa Taufaiula Mekingi Leaupepe, lea ua totogi uma mai ia nofoa, lona nofoa e $200, faafetai. Ia, ma le tatou nofoa lea e le fia taua le suafa, e lua nofoa lea ua totogi uma mai, ae alaala pea i nei Sini, Ausetalia, faafetai lea ua maua mai ia $400 mo nofoa ia e lua, faafetai tele lava. Ia, e tolu nofoa lea ua tusi mai ai nei ia le fetalaiga ia Papoalii Paulo Ioane ma le tausi, faafetai tele lava ia mo le agalelei mai foi. A lea foi ua toe faaopoopo mai ia nofoa e lua a le Tiosa Faatonu Niumata, ia maua ai lea o nofoa e fitu o Tiosa Faatonu Niumata. Toeitiiti lava atoa ia le laulau a Tiosa Faatonu Niumata. Ia, o le tatou faamoemoe lena mo lenei aso. Ia, lea ua outou faafofoga mai, ia, lea ua uma ona logoina atu le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea foi toe logoina foi le Afioga i le hero o le tatou polokalame, ia, pe afai ae oo atu i le taimi o lana polokalame. Ia, Toleafoa pe i se mea e toe fia saunoa i ai i le vaega lea, ia, a lea o le a tatou o agai i le tatou Digicel. Leai, na o fia faaopoopo atu lava ai nuu le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia ona o le lea na ou faamatalaina nei le Afioga i le Taitai Sili i le tapenaga, ia lea ua maea le se vaega sili ona mamafa ia te au. Ia o se tulaga foi lena le faagaeetia ai foi le alofa ma le agalelei o le Atua maualuga ia o tatou mafaufauga. Ia aua o nei mea uma lava o tatou ia na ona faatino lava, a o le Atua na te faataunuuina. Malie lava. E le ao pea, ia, te taua tele lava se tasi o tamalii fai mai, fai loa latou lotu afiafi e faapea si ana fanau, o ai ea le maota viiga lea e tatalo lava ia ia lenei tama, ia le tatou polokalame. Ia te iloa foi faapena uma tama ma tina matutua o le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua, aua o tatou uma lava e tasi lava le lanu o le tatou Maota na lanu moana. Ia e tasi foi tatou uma lava, le ala lea na tatou omai faatasi ai e fai lenei polokalame, ia tatou onosai, lea toeitiiti lava tatou taunuu i le faaiuga o le tatou taumafaiga, ia e le toe mamao foi, o le fa masina o se mea vave tele, a o le tatou tapenaga loa i nei, ia ou te talitonu loa ua see atu tatou i tatou laulau, lea ua 45 o tatou laulau. Ia lona uiga, ia toeitiiti lava ae le i faitauina mai le tele o laulau. Lea foi ua tala fiafia lava ai nuu, ua fesootai mai foi ia tulaga uma foi e i ai le mafutaga i Kuiniselani, ia faapea foi mafutaga i Melbourne, ia lea ua faaoo mai nisi o laulau, pei o Kuiniselani e lua latou laulau lea ua aumai le latou taitai, ia po o le latou Peresetene, Ia, fai mai le latou laulau e lua lona uiga pe 20 le latou malaga. Ia, ae le i maua mai la se tasi le tatou vaega mai Melbourne. Ia, lea ua fesootai mai le latou laulau e tasi, ae toe masalo po o le vaiaso lea o le a fofoga mai foi le Afioga i le Taitaifono. Ia, ou te talitonu lava, o lo o faapena lava ona i ai foi tapenaga a le Atua mo i tatou. Aua o le taimi lenei e le afaina foi le faafofogaaga a le malo o le atunuu, Ia lea foi na saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili, ia o le faiga lena o le taaloga. Atonu foi o le a afio mai foi le hero polokalame ia ma fofoga aloaia mai a latou laulau ia Toleafoa lea Ioe, po o le tasi lena tulaga. E 60 ai a tatou laulau pe a. I, pei o le tulaga lea e te talanoa atu ai. O lea e te talanoa atu ai i lau tapenaga i, a, ua avatu lava foi i lena itu, ia outou silafia ai. A pei o le tulaga fiafia lena ia te au, e tapena faatasi ma le Alii. A. Ioe. O lea e i ai le upu foi lea e faapea mai ai le ia le Susuga Laauli, latou te le tapena ni mea faiaina. A, a lea ou te vaai atu, na o faiaina, faiaina, faiaina. A. Ia aua foi lea Toleafoa aua o mea ua uma ona fafau. A, mea mataulia foi Toleafoa sa fealuai ai i luga o upega tafailagi ia ia tusitusiga ia na faapea e taua ai le suafa o Fiame. A, leaga lea sa i luga o upega tafailagi ma tele ai foi faamatalaga. Faapea o la na tusi atu ia Fiame i lana vaega faapea, ia o lea o le a, a, o lea o le a faafaiaina ia le vaega lea a le FAST, a le vaega lea a le HRPP Toleafoa, e le i faapea lava na sese. A, lea la la e saunoa ai ia le ia Laauli i saunoaga na, leaga o mea ua uma na, na fuafua, a, aua le faafaiaingaina o le vaega fai, vaega faaupufai a le HRPP, aua ana le fuafuaina Toleafoa, e toe foi lava i tua e fai le faiga palota ma leai ai se vevesi pei ona vevesi ai nei, a, ua fai ai foi ma mea ua fevavaai ai aiga, ua le fealofani aiga, Tanu fuafuaga, lea la e i ai le saunoaga lea e te saunoa i ai, ua le, latou te le tapenaina ni mea faiaina. A o le a la le taimi lenei ina ua leai se fuafuaga, na o faiaina, faiaina, faiaina le mea lea ua tulai mai Toleafoa. Na le o atu lava o palagi faafaiaina, o atu palagi faafaiaina, aisea? La e folo lelei lava palagi i le faavae o Samoa. A Toleafoa? Ia o le tou na vaai i ai leaga le uma lou faamatalaga a lea ua vave ona e osofai mai. Se leaga o au e tau mai loa lena tamaloa e oso lou faatu. Ia, e le o le matou vaai, o le totolo lava le mea lea ua i ai. Ia, le leaga e le tau, e le tau Leaga o le faauma atu. tamaloa lea Toleafoa ua na faaleagaina vao aiga. Ua e vaai mo le tagata e totolo, a, pei o le mea lena lea e tupu nei. Ia, leaga ua e faalavelave tele le i uma ona faamatala atu le mea lea e te taumafai e faamatala, o lea e faafofoga tama ma tina. O le taimi nei, a, ua totolo Laauli, a, e le gata o le totolo, ua papaku. A. Ia, ma te vaai atu nei, a, le malosi mai le Afioga i le Taitai Sili, a, a ua lauga mai, a, na vaai ai leoleo, a, o le mea lea e fai ai lau faamatalaga i a. Ai o le mea tonu lea e agai mai lava i le ala le latou faufauga, a, ae e nofo la mai leoleo ke vaai ai ke. O le i le ua lavea fuafuaga e le i fai misa, a, o leoleo e tausia le Tulafono, a. Sao ai loa le oki a le isi loomatua i lana tama kenge ina ua mai, a. I, tainoino e faapea le po e le ao. Faapea la latou ia. Ai o le a le malama. E sese le upu na te avea ai, a, faapea, faapea le po e le malamalama. O lea le fai mai tauofe, ua oo mai le malamalama. A, manaia le saunoaga a le Afioga i le Professor Afualo i le aso ananafi. A, o le mea lea ua tupu nei faafaigofie ia malamalama ai tatou. A, ua fia vivigi moa ua le mafai ona vivigi ua A le o atu a le vaega lea ka uu ko moa aua lava nei Le uiga le mea lea i moa mai. Ua le mafai. La mai. Tusa ua totolo le moa e faiga le vaega lea. O le mea lea e fai atu ai faamatalaga lea e taua ai le tulaga lea. O lea ua oo mai le mataupu o le faufauga. Pei ua le agai mai i le afioga i le, le hero o le polokalame ia Leala, a, ae ua agai i le faamasinoga, a. Uma le faamasinoga agai i leoleo, uma leoleo agai i le Minisita o, a. Ae mataulia foi ae te tilotilo totoa le mataupu lea, a. O le mataupu lea, na amata mai lava le mataupu lea Ainu i le taimi na maliu ai Tuaau, a. O lea na uma loa galo atu loa le mataupu, a. O lea la ua sau nei le Susuga ia Laauli, o lana lena mataupu lea e sau nei, vaai ai leoleo. Ua totogi tupe leoleo, o a uma na mau mea. A o le mea lea e talanoa ai ma lea e faalogologo le atunuu, le faufauga lea na latou fai nei a Leala. O lea la ua sau nei Leala ona o le fefeloai o Leala ma fai atu, ua ea alii le tatou mataupu lea. Ua afea ea tou te o ai e, a, e finga. Aua foi e leai se isi o latou o moliaina Leala. Leai ma se isi. Aua o le mea lena e tatau ona malamalama ai le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. O Lealailepule, po o le hero o le tatou polokalame, o ia tonu lava lea na fai ai faufauga o le vaega lea. Faufauga la le vaega lea na amata mai ai i le po lea na fai ai le latou pati lea na maua ai le 26, 26, a. O le mea la lea ua tupu i le vaega lea, a, ia, o lea la na e fai mai loa, e le tapena se mea faiaina, a, matou te le tapena se, o ia, e sau loa le upu na o mafaufau loa i le po lea, a. Lea la, o le aso na, na latou tapena ai loa ituaiga tulaga na. O le a le mea na fai? Ua fai, fai lava. Ia, o le a le mea lea ua i ai nei? Le toe i ai ni pese foi nale, a, a pe i se vaitafe, a ua le toe fai na mea. O lea ua oo mai i le taimi nei. Lea ua oo i le pese foi nani, ua fai au ma tama fai. E lo tama e. Ah, ia, ua matua sili lava ona faanoanoa ia Fina le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ah. Ae oso mai ai, e usu mai e Fina, e ni faletua, ah. Ke le iloa po o ni faletua ni faifeau po, ah. Ua oso mai ai le tulaga lena. Le, se tau faafoi pea ia malamalama le mataupu. O le mataupu na agai i le, le afioga i le hero ia, ia, ia Lealailepule. Ua emo ifo le ata, ua agai nai leoleo. A. So se tala lava e fai e pei o le tala lea na fai e Fepuleai, a, ia, talosia, a, tatalo atu i le Atua ia musumusuina faamasino, a, fai le mea amiotonu. O le finagalo la o le susuga ia Fepuleai, a, o faamasino e le amiotonu. A, a la e mafai e le Atua, a, o la e talosaga i le Atua ma ana tatalo, a, ia e musumusuina e fai le amiotonu, a, lona uiga ua ana faatonua le Atua, a, e fai le amiotonu, a. O le mea la e i ai, e pei e foliga mai o le mafaufau Fepuleai, a, e le amiotonu faamasino, a, ia ua atili ai, ae aua la, o la e faafofoga le faamasino. Ma mataulia e le faamasino ma lona uiga o le saunoaga a le uso lea, ou te le faamaoni. A, ia, lona uiga la, ua atili ai ona faamaoni le faamasino. E se eseesega o le saunoaga a Puleai ma le tatalo a le toeaina. A, le Atua, a i ai se mea e te ole ai, e te manao ai ia matou, ole mai. A, o oe lava na e fai mai a i ai se mea e te manao ai, ole mai. Ia lea la ua ole atu nei la le susuga i Puleai. O le a le mea lea ua i ai nei? A, lana tala lea na fai i le taimi lea na inu ai lana apa, lana, lana mea foi lena o le ava. Na inu ai lana ava i totonu o le, totonu o le maota foi lea o Samoa Laauli. Na inu loa fai mai loa, Afualo, a, toamata, a, e a le tou vaai mai, malie ia, a. Lona uiga, lea ua tatou vaai ai, ua toe valaau mai, Afualo, o lea ua puapuaga-tia ia mea na fai. Professor, a, toamata, a, alolofa mai. A, le taimi lea nei, e le mafai ona toe faavalea e se isi le faafofogaaga a le atunuu. A, o lea ua agai. O le mataupu, ua uma taimi finalo le taufaaleaga. A, o le taimi lenei o le taimi o le seleselega. A, o le taimi o le faaumaga. A, o le faauma po o le faaumaga. O lea ua uma ona fai le amataga, ua fai le ona totonu, toe pau lava mea lea e totoe ai tatou, toe le iuga mai o le faamasinoga. Manaia le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili lea na ou maua mai i le le faatalatalanoaga foi a lau Afioga i o i le i le faamoemoe o Aukilani Niu Sila, foi ia Niu Sila atoa, faapea ai, ia e le ola umi se tagata e sue ni ana mea ma maua ni ana mea i tupe a le atunuu, a, mea a le atunuu, ma e le ola umi se tagata e faapena na te fuafuaina na te maua sona tamaoaiga tele mai i le tamaoaiga o le atunuu. Toleafoa. Ioe, e le gata i lena, a, ua alu te vaai nei finauga i fenei, a, o lea ua sasale manu ua pe, a, ua uma le, le mataupu, o lea ua i luma le faamasinoga. Le isi mea e toe finau vale ai se isi ia mataupu, ua uma, a, na o le pau mea lea ta te vaai atu i nei mataupu ia, na le sasa, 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 a, ona o le tau suega ni tagata nei faalogologo, a ua leai mea taua ia, tatau ona tatou o e agai i luma. O le mea la lea e tupu nei, a, o te vaai atu, uma, sasa i, a, Sasa i, a. Pei o le afu a Laauli na afu ai, a. E solo i luga, a. Solo autafa, a. Toe solo le isi autafa, a. Solo ma le isu. Ou te le i vaai. Ou te le i vaai ai lu, ou te le i vaai a mea lea o lea te faamatala atu. O le mea lea lea ou te vaai ai nei i mea ia ua tupu nei, a. E oso i nei le au faasalalau ia, a. Talanoa i lea lapisi, a. Tatala mai le lapisi, a. Vaai atu makupogia tagata, a. Tatala mai le lapisi. Ke ofo ka ika, a. Ae kinaga e lua ka maka pogia ae ola vai ia. Kakala le lapisi, a. E a pe atu atu ia kakala se sefe panikeke faiga le taumafa ni kou panikeke. O lea la ua agai atu le fina le tatou mo le taligamalo, a. Se i afifio mai le Vaega Faaupufai o le HRPP, ae se i ae se i talimalo ia le tatou HRPP nei i fina le Sini Australia ma tatou uma lava, aua o mea nei a Ainuu, mo mea o taeao, a. O taeao o le alofa, a. O le taeao o le faanoanoa, a. O le taeao o le finau, a. E le toe maua nei taeao, a. Lea la ua i ai le aso 4 o fina Oketopa, ia, le taimi nei leaga e vave le alu o tatou laulau ma tatou, a, a leai sou laulau i le taimi nei, faafesootai mai ia Ainuu na ua avatu i luga le mea lea na fai a Mike tuu i luga. O le tulaga foi o mea faapenei, Ainuu, ua tatou masani foi i le mea o le taufaaleaga ma tulaga faapena, a. E leai lava se isi o tatou ua toe ila i lena mea, ua malamalama atoa le atunuu. Pau le mea lea e sili ona taua, o se laolao lea e faapena ona mafuta atu ai tama ma tinā matutua o le HRPP i le Afioga i le Taitai Sili, o le na aumaia Samoa ma se tulaga pagatia se i ai. Na e i ai lau fesili na taufai i le Afioga i le Taitai Sili, leaga ou te popole lava, ou te iloa ua alu le lua itula o le toeaina. Na ou fia fesili ai, pe i ai sana faatatauina, pe o le a sona faatusatusaga le faigamalo a le Afioga ia Tupua, a, le SNDP, ma le faigamalo lea o le FASA. Po o le a sana vaai i ai, aua o lea e pei o faigamalo na lea e sosoo mai ma le HRPP, lea ua sosoo nei le FASA i le taimi lenei. Po o le a sona vaai i ai, a o lau lava vaai fina lea Ainuu, e tau feoloolo le SNDP, a, ma ua oki, ua oki lava le faigamalo a le FASA, a. Lea la tatou vaai o le aso taeao, lea ua maua mai nei, pei lava e fai le faamasinoga lea a le Afioga i le ia Fepuleai, le Faamasinoga o le Fanua ma Suafa. Manaia tele le faamasinoga lea. Atonu o le faamasinoga lea e mafai ai ona taetae laitiiti atu lava le mataupu lea e uiga i le mea lea e i ai nei le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, lea e le mafai ona tali mai e tele o fesili ia ma tele o mea ia e tutupu mai totonu o le tatou atunuu. Mea moni lava tama ma tina o lea e tautala Toleafoa, matua tele lava le mafatiaga o le tatou atunuu lea e i ai, e le gata i se tali mai le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia Laauli ia ma Minisita ia e aafia i le tele o mataupu i lalo o le Tulafono ma lalo o le sailiga o le amiotonu ma le faigamalo lelei, faigamalo manino, faigamalo malamalama ma le faigamalo amiotonu, ua leva ona tatau ona faamalolo le Susuga ia Laauli ma isi ia Minisita ia e lalafi mai ma lalafi mai. Ou te talitonu lava, ke ofo whakaika le ma ainuu. Ioe. Ia, ae le afaina. E te manatu, taeao le isi tatou faamasinoga, ia se taimi foi oo mai le hero o le tatou polokalame, ia po o le a fea o fai ai le faamasinoga, ua alu atu lea ua toe kolo i le aso tofi o le vaiaso lea e lau ai po o afea le a fai moi ai le faamasinoga. Ia, e manaomia lava le tatou tapuaiga e ala i le tatalo, tuu i luma o le Atua o tatou talosaga e fesoasoani mai i lenei mataupu ua afaina e tele ma feteagai ai le tatou atunuu. Ainuu. Malo, faafetai tele lava i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le tau faamalamalamaina o lea mataupu. Ia, o lea foi ua toe valaau mai ia le tatou aiga malosi HRPP for Life i Victoria. Ia, le uso foi ia Trish. Tai E lava toe Trish. faaopoopo ifo le isi latou laulau. Lona uiga lea ua lua ia laulau a le aiga malolosi ma le HRPP for Life i Victoria. Tai Ia, faafetai le lagolago mai i tatou faamoemoe, ia e ala i tatou laulau a valaau mai. Lona uiga lea ua 46 ai tatou laulau Tai lava i lenei sis. afiafi. Ia, o lea e le i Trish. faaopoopo i ai ia laulau a le HRPP mai Samoa. Ia, sa mau. Ia, si ou tamā pele ia ia Samau, a. Ia, manaia foi le le faamuli mai loa le loomatua la ua uma ona faaali lona ula vale i Niu Sila, a. Leai, tatau ona aumai uma, a. Ioe. Ana aumai uma a faapefea pisinisi? Leai, tasi le pasi e faatau ae aumai uma ai. E tele pasi a le toeaina, a. Avatu i ai le isi pasi ae omai ai, a. Ou te talitonu lava, ioe. Ia, ua oo foi lava i pasi a si toeaina o Samau, ua oo foi i ai le tau faaleaga a le FAST. Ia mo outou ia e faaleagaina ia pasi a a Samau, ia vaai outou, soia tou te loto leaga faapena. O outou e fai ni tou pasi. Leai, o le faaupuga a, a leai ni pasi a tou toeaiina malolo. Tou te pisa foi tou ia i pasi a Samau ia. A leai ni tou pasi faaaoga mai le mapuni. Ou te faatalofa atu. Ai mo outou ia e faia pasi a Samau, a. Se e aulelei mamao a pau o pasi a Samau i kou loko. E le isi E kusa lelei a kou loko ma mea foi ia ia kali ai ia, mea foi mo mea foi ia kali pa, kali pefu. Ia tautau mai lalo ma mea pengi pau ia tautau mai lalo tua mai o pau. Mea nga e kau o kali pefu. E le o malamalama. Faapena uma a loko o oukou ia e faia ia pasi a Samau, pei a o le pefu o. Leaga lea ua faalauaitele lou tala i loto, a, o loko o le aufasa, a, faamalamalama. Ae faapea o ai o faia tala loa o le aufasa. Leaga ua i ai foi isi au vaega a tatou, a, o kau pisi e koe i loko o le aufasa. Koe pini a tatou tatou. E pei Anyway, so iki faaosooso. E le popole i se isi nga loko eleelea. Ioe, ia ua fai le tala lena a le isi toeaina na fai, a, ua fiu le toeaina po o le a le tala fai mai, Ua toe poki e kākou kākou. Le isi tulaga na i ai, a, vaega le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ou te faatalofa atu iā Aumua Ala Amituanai mai Alaska. A, na valaau mai i le Aso Faraile ma talanoa ma si, si uso e le matua, ua vaai foi lale aulelei tele le, e moi lava, ou te iloa ma te, pe te matua ai foi. Ma talatalanoa lea ma lana faafetai tele lava, a, seiloga e uma le polokalame faatoa alu i lana galuega. Ia o le agaga o lenei tama o lo o momoli mai lona faamalosiau. Ia o lea foi ua tapena aua foi se meaalofa e tusa ai foi ma le tulaga foi o le tatou taliga malo. Ia ae ou te iloa fai mai o fetoitoga le taimi lena e malaga ai foi e tuatuagia foi le maalofia. Lea foi faapena foi ia le afioga ia Lilo Fotomanu, a, sa aumai foi ia le tulaga uma lava. Ia o lo o momoli mai foi alofaaga, te talitonu foi a o lo o tapena foi se meaalofa taua aua foi le faamoemoe. Ia o mea nei e le, e le, e le maua gofie mea nei Ainuu, mo, mo le agaga foi na le loto alofa, aemaise foi le tatou, aua le, o le molimau lea e aumai, Toleafoa ma Ainuu, matou maitaua pea le tele o taimi, tele o taimi, sa tulai mai ai le polokalame a le Maota o Samoa Viiga le Atua, o le latou faafetai ma le latou fiafiaga na aumai ai i luga e tama ma tina matutua ma lifi mai ai le HRPP i le mea lea ua tatou i ai. O le latou faamanuiaga ma le latou faafetai loto tele. A, aua o mea nei Ainuu, ou te le iloaina e au ia. A, o au ia na o le faasalalau au sa ou faigaluega. Ou foi mai sau fai Tusi Paia, faapena ona alu. Ae ou te le iloa la le tapuaiga a le atunuu la e faamalosi mai. E i ai pe i ai ni mea la e iloa ai latou, aua ua ta te le iloa e ita ia. Iloa pe i ai ni mea la e latou iloa ai e mafua ai ona hala mai le latou faamalosiau. Ona o le vaai o le fili ma Satani ma le tiapolo ma ana mailei, pei o i le polokalame a tagata matutua, tama ma tina matutua, o lo o afifi ai le malosiaga a le Atua, e faapena ona avatu aua le faafofogaaga a le atunuu. Te silafia foi Toleafoa e pei o le mea lea na ta tatou malaga i Niu Sila, ia o lea na ou iloa ai le tele, na maligi lava ou loimata ma fai le faafetai i le tapuaiga, tapuaiga a Samoa i so o se mea. Malie Ua faapea au na o taua lava lea e faia lenei galuega, ia ae peitai ane, ia o lea e fai lava le tapuaiga mai faiva foi ma tiute e pei ona tafeagai ai. E toatele i latou e loto momo ma faanoanoa, aemaise foi le loto ua nutimoia i le alofa, ia pe a vaai i le saesaeina o taua i luga o upega tafailagi e ala i tiapolo ma a latou tusitusiga leaga, aemaise foi o ata leaga e faaali, fai ai o ta foliga, ae le i la'u au tau iloa, a latou faatusatusaina ia latou, ua leva ona malolo. E le a o taua, le mea lea ou te faafetai ai i le Atua, leaga e le faailoaina e le Atua ia maua nei mea, ae pupuni e le Atua ma mata aua ne i ma tilotilo ne i te i ua ma vaivai, ae aumai pea le loto toa e ma te talanoa ai, ia aua le fofogaina o finagalo o tama ma tina matutua, aemaise foi o finagalo o le HRPP faasaga agai i le faigamalo o lo o tulai mai nei i le fai mea piopio. Lea la talitonu ai Toleafoa, ia lea foi e oo atu i Alaska, ia po o fea lava tuluiga o le lalolagi o mafuta mai ai ma tapuai mai le mamalu o Samoa, e leai se mea e mafai e Ainuu ma Toleafoa, na o le faafetai, faafetai, faafetai i la tou tapuaiga mamalu, faafetai foi i la tou tatalo. E faapena foi ia Faumuina, a Sefo Sione ma le faletua ia Alabama mai Queensland Toleafoa. Ia o lea foi ua foai mai le $600 e tolu o lana foa, $600 e le auai mai le faamoemoe, ia ae mo fesoasoani i le faamoemoe i lea po, i lea aso, ia e momoli ai le faafetai tele ia te outou uma lava, ia o e tapuai mai, aemaise foi si au uo Sofi, lea sa ma talanoa i le aso ananafi mai Aukilani, Niu Sila, faafetai foi le lagolago mai ma tapuai mai i le tatou polokalame nei. Faamanuia le Atua mo outou uma e le mafai e ma upu ona laulauina outou suafa, outou paia ma outou mamalu. Faamanuia tele le Atua mo outou uma lava o e o lo o tapuaia faiva le Maota Samoa. Viiga o le Atua. Ou te iloa o le a tatou o i le viiga Ae lea. Tatou te le i o, manaia tele le tulaga lea. Manu e le toe maua sou avanoa e talanoa ai i le mataupu lea Ainuu a. Pei o le tulaga lea i ai nei i le toatele o tagata o valaau mai ia te au, ua faapea pe aisea le mea ua a. Malie la. A lea la ua tau iloa atu nei, ai pe i ai ni mea e iloa e latou finale a. O lea la e aumai ai le agaga finale ia te au, faamalosi, Toleafoa, Malie la. faamalosi. Ia ae ou te le o malamalama tele i le mataupu, lea la ua tau iloa atu nei le mataupu a. Ou te iloa Ainuu, o mea faapenei, o le matua tele lava o nei mea o tiapolo, a. A o mea nei tiapolo, a, ua uma ona tatou pasia mai le lea tausaga ma lea tausaga, lea ua uma ona e saunoa le faaleagaga, o mea nei, e le, e le oo i le tatou malosiaga. A tatou o pea ma, ma le, ma le agaga pei ona tatou faasoa i aso uma, a, tatou pipii pea le maea, a, tatou tumau pea le maea o le amiotonu, tatou savavali. Vaai Ainuu, o mea nei e maua ai mo mea o vavega, a, o i e maua ai mo mea o faaosofiaga o le agaga o le Alii. E tofu a tatou ma le faauigaga o ia mea, pei ona saunoa le Afioga i le Taitai Sili, a o le mea sili ona taua ia te au, Ainuu, na e amata e tatau foi ona faauma. A, lona uiga, o lea ua tatou oo mai le taunuuga o le finauga o lo o fai nei, sa tatou galulue ai, e aumai le leo o leo o tama ma tina matutua aemaise le aufai tofa, e oo foi i susuga i faafeagaiga. E aumai lea i luga o le tatou polokalame, na o fetuunaiga lea ae momoli atu i le mamalu o le atunuu. Lea la ua tatou vaai, ua manumalo, manumalo, manumalo i latou. O le a la se mea e mafai ona fai e Toleafoa mo latou? A, aua o le mea uma nei, a na leai le latou leo ma le latou tatalo ma le latou unaiga o le tatou polokalame, e le manuia. O lea la ou te manatu, o se mea e sili ona taua ia te au, o le valaaulia o le Afioga i le Taitai Sili, aua matou Taitai Sili o le tatou polokalame. Valaaulia lelei o le Taitai Sili ma le Afioga i le Hero ma le Vaega Faaupufai e afifio mai nei i i, se i talisua faatasi ma le HRPP, o tatou uma lava o le HRPP. Ua loko leaga lava le fasa, ia aua ne i faapea ua le gata le loko leaga, ua o solo faaleaga, a. O le latou mea la lenei e fai, a, vaai, e tele lava le avanoa, a, o e fai faalelei tou mea, a. O le taimi nei, a, o lea ua oo mai le HRPP i se isi foi laasaga sili atu, a. E le gata i le latou mea sa talepe ai ma faaleaga faaleaga, ua uma ifo le mataupu, a, pei o tatou fanua lea ua i nei, o le a la se taui a le Maota o Samoa mo latou? A lea ua fai, a. Le afio mai le Taitai Sili i lea aso, o le foliga vaaia lena o le Atua, a, la mafuta ai le fanau a le Atua i lalo o le faamalu o le HRPP. Mataulia o latou sa tauto i lalo o le faleie, a, sa tauto i lalo o le faleie, sa faatauto i lalo o se auala soli faavae, soli tulafono. Lea foi la te vaai i tagata le faaleogolua, o tagata uma ia soli faavae, soli tulafono. Ae vaai nei tagata moni o le HRPP, tagata e alolofa ia Tuilaepa ma le alolofa i le Pati ma le alofa ia Samoa, e omai o pogi. E omai faatasi, e le tulia e latou se isi lava mea, tasi lava le mea e tuli. HRPP, lea la lea ua nei le tatou polokalame, ia o le a tukalu ai le manuao o le tatou faatali ai. Ia pei o le tali atu lena Ainuu ma le faaaloalo. Ia, e avea foi lenei avanoa e valaau atu ai i HRPP uma lava i Sini, Ausetalia, o e o lo o lagolagoina le amiotonu i lalo o le faamalu o le Maota Samoa o Viiga o le Atua. E le a faia se tatou talatalanoaga i inei i le Maota, i inei i le tatou ofisa i le aso 22 o Iuni i le itula e 3 i le afiafi, aso 22 o Iuni i le Aso Toonai, le itula e 3 i le afiafi. Ia, toatele o tatou na valaau mai e fia afifio mai e fesoasoani. Ia, o lea sa talosaga atu se i tuu mai pea se avanoa se i maea tapenaga a le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, ia ona fesootai atu lea e afifio mai, a ua maea tapena uma tatou faamoemoe mo lea aso. Lea la ua maea tapena le tatou Aso Faraile, O lea foi ua maua le hall e fai ai le tatou Aso Toonai, ae toe la o le tapenaina o totoga o le Aso Toonai, ia, tatou te galulue faatasi ai le tatou HRPP o le Maota Samoa o Viiga o le Atua, aso 22 o Iuni le itula e 3 le afiafi, e valaau faaaloalo atu ai i le tou paia ma le tou mamalu, o tupu ma ee, o tama matutua ma tina matutua, o e o lo o lagolagoina le HRPP i le taitaiga a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa faapea foi le fetalaiga ia Lauofo ma le maualuga o le HRPP Samoa, afio mai, susu mai, tala mai outou aao i le aso 22 Iuni i le itula e 3 le afiafi, ia tatou te fale ma tatou tapenapena, ia aua le manuia o le tatou Aso Toonai, ia ma le tatou pei ona i ai le tatou faamoemoe o lo o lumanai nei, tau ia ina ia agalelei le Atua, faalaolao ma ia puipui tatou, tatou maua saogalemu ma le fiafia lea aso atofaina mo tatou uma, tatou te fiafia faatasi ai, aso 4 o le masina o Oketopa. Ia, o le faamatalaga lea i le ava ma le faaaloalo, faafofoga mai a paaga le Maota Samoa, Viiga o le Atua HRPP, o lo o alaala ma papaaao ma afifio i Sini, Ausetalia nei. Ia, o le faamatalaga lea, a o le a tatou o i se viiga o le Atua, soo loa ma le tatou Digicel malosi, ia ae taualuga foi e le tatou hero o le tatou po, pei ona masani ai. Sauni! Hey! Ata! Alu! Sau! Ai nei ma le faafetai. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua tapenaina i le Ekalesia Katoliko mai Siufaga i Falelatai, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le tatou kamupani malosi a le Digicel, le fetalaiga i le fofoga mua o le Vaimauga le Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuonaimatia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga ia Vaelua, lau Tofa Fiu, le fetalaiga i le Avamua, le fetalaiga foi ia Leofo, ae o le aao taumatau o le tatou Digicel malosi, ua le faalauiloaina o ana auaunaga eseese e ono faamanuiaina ai le mamalu o Samoa o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, aemaise lava foi si o tatou atunuu i Samoa. E ala lea i le tului o paleni o nai aiga $20 agai i luga le numera o le telefoni a le Digicel, talanoa atu talanoa mai i se tautaugofie, a o le faaaogaina foi o lana upega tafailagi pei ona i ai nei ona po i se tautaugofie lava. Le agaga faaaloalo ma le tele lava o isi mea manaia ma le lelei o le a saunoa lava i ai le fetalaiga ia Mulitalo. Le agaga faaaloalo e faafeiloai lau fetalaiga Mulitalo, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo lava le tautua atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua Mulitalo, e ala i le Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga le tausi ma le aiga alii. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tautala. Tai. Manatu o lea foi ua maea ona e taia le iulauniu e amata ai le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi ia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, lau Afioga Toleafoa. Ia, o oe lava o le Tuiaana aveaumalaga. Ia, o le paia foi lea aua ia se tasi o tapaau, e lo tatou itumalo Aana. Ia faigata foi le Afioga i le Tausala ia Ainuu, ia o paia o le aiga Sa Malietoa. Ia e muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu. Mapuia i logo e le taputoa a Liuseu, ia talitonu foi lea ua malu le tiasa. O lea ua ona saunoa ia le Afioga i le Tausala e taimua ai foi le amataga o le tatou polokalame ia i lenei afiafi. Ia e muamua ia ona matou faatalofa atu i le paia o si o tatou atunuu. Talitonu lava lea ua toao le fale o le tautai o le vasa, ia lea foi sa lalama le valaau o le afae ae matai e le taliuta ataata o le galufati ma le galupue. Ia lea ua tatou tilifai i pue o manu ae le o pue o mala i le alofa taumulimuli o le Silisili Ese. Ia, o le paia lava i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, faapea foi o tatou uso i Sasae, le paia o le Faleagafulu ma le Nofo a Maopu, e Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi le Motusa i aua le Laau na Amatasi ma Alii Faatui, Tama o le Vaimagalo, aemaise ia auvaa o tootoo, ia o upu lava lea i le Manuatele, ia o paia faataotooto lena o Samoa. E amata mai lava i le Fale Niusa i le Matasaua, ia se i paia le Faga o Tapaau ma Lalagafa, ia o eleele sa o le Alataua. Ia e matua lava le tuu ma le faamua i le paia o le aufaigaluega, talitonu foi lea ua maea ona mulimea i Matautu ia i le faafofoga i si o tatou nuu, aemaise si o tatou atunuu, ia e tapuaia ai foi, o lea ua lalato foi le ogatotonu o le folauga a si o tatou atunuu, ia o lo o maualuga lava le alofa ma le agalelei. Talitonu foi la lea ua uma ona faasoa le upu o le talalelei, ia e matimati ai, e logo foi le tuli i le tātā, ia le auae i fanua le faatamasoaliiga. Ia faatalofa atu i lenei taimi o le afiafi lo lua vaa selua, mai lou leo fai ma sui o le tatou Pulega ma le Kamupani a le Digicel, ia matou te faatalofa atu ai i lenei taimi o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Malo, malo le fetalai a Fina lea Mulitalo Tuutai le Vaatele aua foi le faafofogaaga a le atunuu i lou tulaga faaaloalo pei ona masani ai foi le latou faafofogaaga. Mea sili ona taua lea ua matou faalogologo atu, maualuga lava le alofa ma le agalelei o le Atua i lou sui fofoga aemaise foi le tulaga o le tatou polokalame le matou faalogologo atu i luga o le ea i lenei taimi. Ia o le viiga lea e foi i le Atua, faatalofa mai foi i le mamalu o le atunuu, ia e faapena foi ona faatalofa atu foi Ainuu ma matou sui. Nei Mulitalo, ia o tulaga e ta te le i oo foi i le tatou, aua o lea na matou pei ua faalaitiiti ai le tatou sisigafua a Mulitalo. sisigafua tatou po o le mea. Ia, e pei o le tulaga lena, o lea ua uma foi ona faailo, e pei lava e tasi le aso, o le aso lava lea, le aso Gafua. Le aso Gafua lea e fai ai foi ia le savali, ia, a ua le toe i ai se ia faafiafiaga foi ia ma nisi o tulaga o lo o i ai. Ia, ou te iloa la o le tulaga lena, ia, o lea foi e le laitiiti tapenaga. Ia manatua foi o savali nei a Tutoatasi, Toleafoa, e faaaoga foi e nisi o aoga. Ia, aemaise lava ia le tele o faalapotopotoga, ia aua pei o se lau tausaga o le fua foi lea i ai o nisi tasi o aso faamanatu o le aoga o Avele, ia, toatele lava nisi o le mamalu o le atunuu, aemaise foi le foufou malaga mai e le gata i Niu Sila ma Ausetalia, Tutuila ma Amerika, ia, ou te iloa foi la o le tasi lea aso o le a faailo ai le tulaga lea. Ia, e pei e sao saunoaga, ia, o lea ua aumai ia le faasilasilaga, ia, e pei lava e le tele ni vaega foi ia e pei o faafiafiaga pei o le mea sa i ai. Ma le agaga faaaloalo. I, aua sa ou puea le finale le tasi foi sisigafua. Na manaia le faafiafiaga foi le autalavou a Faatoia le Manu, a o lea e te saasaa mai ma lau laei lea e le aveesea o matou mata, ia le laei Samoa. Ia ae ui i lea, ia o faapena lava e finale eseese foi lava tausaga ia ma le vaavaai atu foi i ai. Ia le agaga fiafia le mea sili o lena e fai le savali. Malie lava. Ia, pei o le tulaga lena, e lea na faailo mai, ia pei na o le savali lena, ia a ua leai ni faafiafiaga e pei o le mea sa i ai. Ma le agaga faaaloalo. Malo, o lea e momoli atu alofaaga i le afioga ia Tamanupepe, a Sopo, a Togatuki, faapena momoli atu i lau fetalaiga Mulitalo, ia o Kamiki o le Vaimauga, ia faapea foi ia i le susuga ia Faea, ia Paulo Patu, ia o Kamiki lava o le tatou Fale o Vaimauga, o lo o momoli atu alofaaga mo lau fetalaiga Mulitalo, po o lau fetalaiga foi le Avamua o le Vaimauga, ia po o le Fofoga Mua foi o le Vaimauga. Ia, o toatele lava le Fale Vaimauga a oo mai loa, ia, ona fia faalogologo atu loa lea i le tatou sui o le Digicel. Ia, ua mai le tatou Fale Vaimauga, ta te iloa le polokalame Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia o lo o manuia le tatou Fale Vaimauga. Ia matou faasoa foi ma nisi ia ua uma foi le fonotele i Malua, ia o lea foi ua oo mai foi nisi ua ae manuia o latou faiva, pei o le Susuga i le Toeaina ia Vaelua Patu, o le faafeagaiga tau i le lagi a le EFKS i Pakuranga i Niu Sila, i Aukilani i Niu Sila. Ia o lea la ua penisione, ua aulia ia le tausaga ia e malolo mai ai i feau ma galuega. Ia se tasi foi o lupe faalele ia a le nuu, ia si o matou nuu le EFKS i Vaiala, ia aemaise ia le tama o le Vaimauga. Ia o se tasi foi o tagata ua iloga lona tulai mai, ia aemaise foi o le fala fola i luma, ia ua tagata iloa ai foi ia le atunuu, ia aemaise foi ia le Ekalesia i luga le faasoa o le talalelei. A o lo o manuia vaega uma, matou asiasi foi i Malua, toatele ai nai pulega, amata mai lava si o tatou nuu i Laulii, faasolo mai lava seia oo mai Tanugamanono, ia faasolo i Vailima ma isi, ia o lo o manuia mea uma. Pei lava o le tulaga lea ua i ai Toleafoa, na aumai ia le faasilasilaga a le Ofisa o Turisi, ia lea foi lea ua tele na faasoa foi i nisi o le itumalo, ia o le taligamalo lea i le fono lea e fai ia Oketopa, ia Oketopa. Ia lea la ua uma ona faailo i si o matou nuu i Vaiala, ia o Nauru lea e i ai o le atunuu lena. Ia, a o le faasolo mai faatoia, ia o lea foi e i ai le atunuu mai Aferika, lea foi e i ai. Ia, e tofu lava la le nuu, ia, ma le atunuu, ia o le fono lea. Ia, ou te iloa lea o le a taumafai foi lea e faamatagofie. Ia, o le lagolagosua foi lea i le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo, ia, aemaise ai le taunuu mai o Malo ia, Malo ia o le Taupulega. Ia, talosia ia, e le iloa pe a lelei, a faataitaiga a lelei na, ia, na teu atu ia, ia, i si o matou aai i tai Vaiala ia Nauru, e iloa po o toe maua ai manatua foi o le atunuu lea pei e agai ai ia vaega foi lea e maua ai le tamaoaiga. Ia, e pei lava ua aumai faasoa mai faapea mai, ia, avatu le 3 miliona lea pe 2 miliona lea i o tatou nuu i Vaiala, ia, o se fiafiaga lena. Ia, o le pei o le tulaga lea e i ai, ia o le lagolagosua foi ia, ia i le le tatou turisi ma le tulaga o lo o i ai. Ia manatua foi o le fale Vaimauga o le taulaga lea a Toleafoa. Mo'i lelei. Ia e tatau lava la ona vaai lelei aua po o fea lava le mea e agai ai, ia e muamua agai mai lava le toatele o Malo ia le tatou itumalo Vaimauga. Ia o le tasi lena vaega taua. Ia o lea foi la maua le avanoa, ia e tapena mamao. O lea la na logo mai e lou Ofisa o Turisi, o faaiuga o masina ma asiasi mai, ia e taumafai lava ina ia faamatagofieina ia si o tatou atunuu. Ia pei o le tasi lena vaega Toleafoa, o lo o manuia lava e vaega uma. E a matou oo atu foi i Falefalaoa i lenei afiafi. Ia o le tulaga lena, amata mai la i tauli nisi foi o aiga faasolo mai. Ia, o lo o fai lava sina tumutumu i afiafi. Ia, o le falaoa vevela, e i ai foi nisi sa malaga mai Ausetalia ma Niu Sila faatoa taunuu mai nei i le afiafi. Ia, o nisi foi o fuafuaga e le gata mo faatasiga o aiga. Ia, pei o le tasi lena vaega taua o lo o i ai. Ia, a o i i le magafa, ia, e le uma lava tala o le magafa. Ia, o le magafa, ia, o le faasoa matou faasoa foi ananafi ma nisi foi o tamalii. Ia, pei o tala lava ia e tala fiafia. Ou te iloa ua tatau ona fai se, fai se tusi faapitoa e tusi ai tala o le magafa. Ia ona faamaumau. Aua e sau lava le aso ma ona tala fou. Ia, e ese foi lava le malie o le suaga. Ai o le mea lea e tau o le ola fiafia Toleafoa. A, o ola fiafia. A o tagata e leai se isi e pepe foi lele i ai. A o le ola fiafia e amata mai le taeao e oo i le po. Ae atamamai uma tagata. A, a o e tafafao e fomai, e inisinia, e ave vaalele, ae uma ifo, ia, e le ina omai loa lea malolo i le aso atoa. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, e fio ai le isi aualii e kalu'i au mo talo. A, ia, e matua malosi lava lau magafa lea i ai. E momoli atu foi le faafetai i le susuga ia Taumanupepe, ua Taumanupepe, ane foi le faafofogaaga a le atunuu, ia o le tasi lea o toa manumanu, aemaise lava taaloga nei o le afeleti Toleafoa. A, ia, e tau loa ia Taumanupepe ma nisi foi o tamalii, ia, ou te iloa e o tasi lava ia o tagata foi ia e logologo lava i le tulaga foi lea o le momoe. Ia, aemaise foi si o matou nuu i Magiagi. Ia, o manatua le aega lea o Magiagi, sa o atu uma ai e le gata i le Susuga ia Vaovai, ia, o Samuelu ma nisi foi o i latou ua iloga ia, i le taaloga lenei o le o le a foi, o le tamoe, aemaise lava mo Malefoni foi lea Toleafoa. Mo'i lelei. Manatua foi Malefoni e masani ona fai i luma o Eddie Gray i aso ia. Ia ona faataamilo loa lea, ia ona matou omai loa tu i luga foi lele ma valaau. Ia na sau lea tagata mai, number, ia aua e manatua e valaau le number foi lele lea ke moe e tuu i luma o lou mitiafu, a, e fai atu siaki. Ia e te vaai la e sau loa mai 1503, ia tusi loa ia. Ua la e faapea o latou ia le siakia. Ia aua ne i ai se tagata foi lele e oso i luga o le pikiapu a Toleafoa. Ne i te i ua alu alu lava le, aua pei na o le tagata lea e mua e mulimuli ai le taavale leoleo. Ae a oo loa la i tagata ia i tua, ia mafai lava ona e oso i luga o le taavale a le tou aiga ae momoli mai oe i se isi pito, ia ae toe momoe mai loa. Le aoga la lena o siaki ia, ia o matou mea na e masani ona fai i isi taimi pe a le momoe. A omai e teitei nai tagata sesela foi ia omai, number, ia tau mai lava lea o le number foi lea. Ia, ae pei o le malie lena o ia aso, ia, o le tulaga o lo o i ai, ia e le galo ai foi ia le taleni a le Afioga ia Taumanupepe. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, mo'i lelei, ia e le gata i lena, i le tausaga lea na tamoe ai foi na lea Mulitalo, ia na ou, na ou tufa, a, koe maua atu lava au e, e whina le vaovai, a, ia, ia Isaleli, ia le auvaega nga malolosi nga, ia a na ou sau a faapea lau mua, a, koe, koe matua ou vaai le ni ka momoe matua ese, a, ua ou fiu ke 100 mita, a, e aku a kama vae umi ia, koe maua atu lava au le kini. A le mea sili lava na tāua, sa ou kūfā. Lona uiga, o le a ago i luga e mo'i lava si tama i vā finale. A, mea la na e le galo ai i lau vaega ia mei ka lu'i mai le magafa. E le iloa mai o au sa ua leva ona sosoli le magafa. Ia e le afaina, ioe, pei o tulaga foi lea e fiafia e faamatala, o le toatele ia o le Fale Vaimauga o lo o faalogologo mai i le tatou Digicel. Faafetai Mulitalo i se isi mea e te manao e faalavelave, o lea o le a ta le ta polokalame. Faafetai Toleafoa, o le agaga foi lena, e i a taimi e fia talatalauuma i si o tatou itumalo, ia ae alofa foi i le tele o tuanoa, ia ma nisi o polokalame o lo o toe. Ae o le a ta oo loa i ta polokalame ma le agaga faaaloalo. Malo lava. Ia lea na tuu mai le vaiaso lea, e le gata i le isi o matou na faamanuiaina le la vaiaso. Ia ae po ua tapena se isi tulaga fou aua foi ia nisi foi manuia faaopoopo aua le atunuu mo le talo. Ia, malo faafetai, faafetai Toleafoa. Manatu ua matala ia Titi sa o Punialavaa, le alofa ma le agalelei o le Atua. O lea foi ua maea ia nisi foi o tatou faalauiloa muamua. E le leva nei na matou faasoa ma le susuga ia le Afioga ia Leaupepe i ma le tulaga o lo o i ai. Ia, e faamalulu atu i le atunuu, lea lava e fefulisai faalaumafa le tofa tautuutuunai. O le a amata tatou promotion e faailo i le Aso Sa o lumanai nei. Lea la ua manino i le tulaga lena. E manatua foi vaega ia Toleafoa, a aumai le promotion, e pei lava o le o upu foi lea i le ana i Savaii. A aumai le promotion ae, a foi ae silasila atu le Komiti ma le Pulega e faaleatoa le tino o le tama. A, e faapea lea, ia, ia, toe sao ai laia o le gagana lea i luga foi lea i le upega tafailagi a tamaiti ia i fafo, ia toe faame'i te isi, ia ae se i toe faaatoa mai tino o le tama Toleafoa. A, e fai faame'i, ia o le faame'i la lena, ou te iloa la o le tulaga lena e le i lelei, e le i atoa lelei, ae maua le avanoa. Talo soifua le vaiaso fou Toleafoa. Talo soifua le vaiaso fou i le ola ma le malosi, o lea ua uma ona tapena ia nai vaega ia ona amata loa lea ia o le tatou promotion lena, ia lona uiga e oo atu i le aso 2 lena o Iuni, ia o lea foi ua lalata e pisi ifo le fua a o le tuutuutasi, ae amata loa ona faailo ia le tatou faalauiloa e fesoasoani ai mo le mamalu o le tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. I, e le afaina pa o le mea i ai ua fiafia foi le loto o lea ua faame'i tatou mo le vaiaso lea. A. I, ia, pei o le tulaga lelei lena Toleafoa. E pei lava o le aoga foi, e lelei lava le tapena lelei. A, e lelei le tapena lelei, ia, ina ia maua ia tofu lava le gogo ma se anaia, o le faasoa foi lea i le mamalu o si o tatou atunuu, ia aemaise le toatele o nisi sa malaga mai, e i ai foi nisi o faapoipoi sa matou auai ananafi, ia, sa i ai isi Ekalesia mai Melipone, ia, le EFKS i Pula, a, ia, sa matou i ai foi ananafi, ia, i nisi foi o faapoipoga a alo ma fanau na malaga mai, ia na fai lea i inei. Ia, e tasi lena vaega taua, ua ou iloa ai loa e ese le taua ma le faasoa mai foi o nisi, ia le taua o le tatou faalauiloa lea, ia aemaise lava le mamalu o le atunuu o lo o alaala ma nofiai i totonu o Ausetalia ma Niu Sila, ia ma nisi o vaega o le kelope o lo o maua ai le tatou promotion ma le agaga faaaloalo. Ulutalo? Ia. Ia, faaauau mai le saunoaga. Ia, pei o le tulaga. Ia, o le tulaga lena, o le tulaga fiafia lena o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, o lea foi le toatele o nisi sa malaga mai, ia, o lo o a foi, o lo o maua tala o lo o faaaogaina le tatou auaunaga lea. Ia, ae talo soifua le vaiaso fou. A, i le tatou promotion lena, ia ona faailo foi lea i le mamalu o si o tatou atunuu. Malo lava, ia ou te iloa lava la e faafofoga mai latou, la tatou tuu atu mo le vaiaso fou, ia amata ai foi lena tulaga e i ai foi nai seleni faaopoopo mo latou. E le afaina lea, Mulitalo, faafetai lava. E talitonu lava ia o tulaga uma ia o lo o faasoa ai ma le afioga lea Leaupepe, po o le susuga foi ia Leaupepe, ia ma le susuga foi ia Asuao, ia o tulaga lava ia e te iloa lava e taita ia, e ese le manaia i le faafofoga atu a le atunuu. Ia, ou te iloa o le a tapuai atu mo le vaiaso fou. Ae fai ai se tala i tatou credit masani faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa. Ia, mo le silafia e si o tatou atunuu o lo o faasolo pea ia le ia tatou promotion i le taimi lenei i tulaga masani o le tatou credit lea e i ai, o le fautuaga lava ma le tuualalo, ia o le taumafai lea e download tatou My Digicel app, o le app lea i luga o le telefoni, ia e mafai ai ona iloa ai ma faaaogaina ai le tele ma le anoanoai o tatou plans lena i luga. O lo o i ai le matou Prime ma T-Hool lena i luga o le plan lena e $25, ia e maua ai le 30 gigabyte data maua fua. Ia e unlimited le vili, lona uiga e vili fua i le isi telefoni Digicel ma lafo ai e feau tusitusia ia i le 7 aso, 7 aso. A o lena foi la vaega, le $25 lena, e 45 minute e te vili fua ai i atunuu mamao, a, i atunuu mamao. ia, i atunuu mamao i le taimi lea e i ai le faaaoga lea o le 25. O lo o i ai foi la le 15 gigabyte mo isi apps a le Digicel. O lo o i ai foi la le isi matou plan lena o le Prime $60, e 60 gigabyte, ia ae unlimited foi la le vili, lona uiga e vili fua, ia ma lafo foi le feau tusitusia e lafo fua i le isi telefoni Digicel mo le 28 aso, a, 28 aso Toleafoa. Ia ae 60 minute e te vili fua ai i fafo. A, ae faamana lea e te vili fua. A faapea la lea e te malaga mai Samoa, paia o si o tatou atunuu, a lea la na e taunuu mai loa faaaoga le sim card a Digicel, totogi loa la lau plan lena 60. E 60 minute e talanoa fua ai i fafo i lou aiga lea i fafo, a i atunuu mamao. A, ia ae 28 aso, e 28 aso. Ia e te talanoa fua i le isi telefoni Digicel. O lo o i ai le tatou vaega foi o le IOU, ia le tulaga foi lea pe afai ua le lava lau paleni, ua leai se seleni, ia e mafai ona faaaoga ia le tatou plan lena o le IOU, ia e talosaga ai mo se credit, ia e faaaoga pe afai ua leai sau credit i lau telefoni. Ia, o lo o i ai foi isi tatou telefoni lea ua uma ona faailoa i le taimi lenei, lea ua faasolo atu lava, e i ai telefoni ia e maua fua la le 5 gigabyte i masina uma. Ia, mo le 12 masina, 12 masina, ia, i le tele o tatou telefoni e i ai. O tatou vili lea i fafo, e fai na vili atu i Ausetalia, Niu Sila, Amelika, Tutuila, Saina, ia ma isi vaega o tatou maketi. A uma na e vili le 5 minute, ona maua fua lea o le isi 25, a. Lona uiga e 5 minute e te vili muamua, ia ona faaauau lea o lau vili, ia i le 25 minute maua fua. A, lona uiga e 30 minute, ia na le 5 tala, na le 5 minute lea e totogi. Ia o le tasi lena vaega taua, o le tatou roaming foi lea lea e faaaoga i fafo, ia mo matou ia malaga atu i fafo, ia tele lava atunuu e mafai ona faaaoga i ai ia le tatou auaunaga lea. A o le tele o isi vaega Toleafoa, na i luga o le tatou app mo le silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo, faafetai lava Mulitalo, tatou see atu loa i le tatou Sky TV faamolemole. Faafetai Toleafoa, e ese le taua o le tatou Sky TV. Ia, o le fiafiaga faamalulu atu foi i le tapuaiga a le tatou Waratahs. Ia, o lea ua manumalo le tatou Moana Pasifika, a, i le tatou lakapi lea na i. Ia, a o le manaia foi o le tatou taaloga liki, toatele ia o nisi o le aufaigaluega. Ia, vaeane foi ia susuga i faifeau, ia, aemaise foi ia le susuga i toeaina ma le au usufono mai Malua. Na faatoa o i le vaiaso lenei taeao ma le isi aso i le aso Lua. O le nisi la i le weekend, na vili mai fai mai, e ese se Sky, fai atu, a leai le Sky TV. Fai mai la o le tulaga lea e ese le taua e faaamuia, o le uiga o le tala o le faaamuia, amuia se aiga o i ai se Sky TV, aua o le tulaga lelei. I le matamata la lea mo taaloga i fafo Toleafoa. A na o le $89 Toleafoa. A, $89 ia le tatou Sky TV. Ia o le taugofie lena, aemaise le tulaga o lo o i ai, e le free le installation. Aua o le 89, tusa o le tau lena o le faaaogaina ia o le tatou TV i totonu o le 30 aso. A, 30 aso. Ia uma foi ia nisi masina, ia e mafai ona toe tapaa foi lea i le 30 aso ma toe faafou i le $89 i le faaaoga lea. Ae faapifua Toleafoa. E faapifua le tatou Sky TV i lou i lou maota ia ma lou laoa, ia na o le fesootai mai lava ma totogi, ia ona tuu mai lea o ni aso pe 10 aso. Ia e tele lava ina uma ifo le 5 aso ua uma ona faapipii, aua e pau lava taimi foi lea a uma ona saini, ia e i ai le taimi ua pau timuga, ia e faamuamu lava le saogalemu o le aufaigaluega, ia ona o lea e faapipii fua. Ia, ae a faaletonu mai se isi o le ofisa, ia, lona uiga e tele le afaina mo le kamupani. Ma le agaga faaaloalo. Malo lava, faafetai lava. Lea ua tatou see atu i le tatou GPS faamolemole. Faafetai Toleafoa, ese le taua o le tatou GPS, ese foi le aso a taeao e i ai le matou faalauiloa, ia o le training foi mo nisi foi o le mamalu o le atunuu ma nisi foi o Matagaluega, ia o le a matou faasoa ai taeao. O le taua ia o le tatou GPS, ua aumai foi se faafetai foi i nisi o le mamalu o le atunuu. Ia aemaise lava le tulaga foi lea e taufai e sefe mai ai i le i le faaaluina o le penisini, ia ma le tulaga foi lea e sefe mai ai le seleni. Ia o le isi vaega taua o le vaega lea o le taumafai ia ina ia maua mai ia le avanoa ia iloa ai foi po o fea le mea o lo o i ai le taavale. A, ia taavale. Ua tasi lava le vaega mo taavale rentals ia e i ai, le tausailiga foi lea o le seleni. O le vaiaso lea na tuanai atu nei, ou te alu atu i Malua i nisi foi e momoli le matou fafaga i Malua. Ae na i ai le taavale na po o i Puipaa faasolo atu i ina, ia na afaina i le faalavelave. A, a o le tala foi la lea na faasoa mai nisi o se alo o se tasi o tina, ua pei lava o le tala ua ua moe i luga o le auala vaeane i luga o le foiuli ma le aveina o le tatou faafoeina o le taavale. O le tulaga la lea e se mafaufau ai le tatou dash camera Toleafoa. A, ua ana i ai le dash camera, ia a o le taimi lena ua vaai atu ua faaletonu le vaai, a, i le tulaga foi lea e mafai ona iloa mai ai ma polokalame lelei le tatou camera agai i le avetaavale. E, na, na vaai mai lava foi lea ua tau foliga mai ua lagona le tulaga foi lea ua le lava ma le lelei ma malosi le pupula a le avetaavale. Seiloa e mafai lava ona toe faamanatu i nai sealaa foi lea i totonu o le taavale. Aua la e i ai, o tagata ia na i totonu o le taavale, o la e foi e maua le avanoa e a foi e fesoasoani ai i le avetaavale. Moi lelei. Ia, ae manatua e le iloa le taimi e moe ai Toleafoa. Moi lelei. O le tasi la le tagata na moe, ae afaina uma ai lava tagata sa i le taavale, toe e ma le taavale. Pei o le vaega lea i ai, ana faapea e totogi se, se, i se tulaga foi lea tatou dash camera ia faapipii, ae faaaoga e o tatou tagata, e tele lava le sefe. Ia talosia ia, talosia ia na o le pau le tulaga lea i ai sa ave i le maota gasegase i Motootua, e talosia ia o faasolosolo manuia. Pau lava lea o le tulaga o lo o i ai, na i ai foi ia taavale a nisi o Matagaluega, ia lea foi na maua i luga o upega tafailagi, ia na lavevea. Ou te oo mai ananafi po o le vaiaso, e i ai le taavale na lavea i le aega lea a tatou i Magiagi. Ia, pei se taavale, ia o le a ou le taua le kamupani pei o se piki apu, ia ma se taavale, e lua mea e maua ai, o le taavale na sau i luga, ae pei ua motu le taofi, toe see atu i lalo, a, ia, o se tulaga faapena. Ae ese ai la ma le taavale a ua sau ua le lelei na faafoeina, ia ma aafia ai le isi taavale. Na poloka ai la i le aega lea i Magiagi i le afiafi o le Aso Tofi po o le Aso Faraile. Ia, pei o le tulaga lena taua ia o tatou camera lena e i ai, dash camera, la foi le tatou device lena laitiiti o GPS e iloa ai po o le a tonu lava le mea na tupu. A, po o le a tonu lava le mea na tupu i le aso lea. Ia aua ne i uma ifo ae faapea mai, ia taufai sao ma taavale, le iloa lea po o ai e sao. A, le iloa lea po o ai e sao. Ia na fai ai lava laia, ia pei lava lea o le tatou alu foi i moli foi e lanu moli. Fai mai le isi, e lanu moli loa le moli, ou sau loa. Ia ae fai mai foi le isi le isi pito, e lanu moli loa le moli, ou sau loa, ua le iloa. E pau la lea o le magafa e lua lanu moli. Ia ma le agaga faaaloalo, taua la lena tatou TPL, ma le agaga faaaloalo. O le mea sili lea e faafofoga atu foi, aemaise lava tatou mai Samoa, e aoga mea ia e te saunoa ai ma fetalai ai Mulitalo. Ia, e le, e le tamai taugofie le tau e tuu ai le device lea i totonu o le tulaga lena. Ia, a o le ola, e le toe maua. A, o le ola e le toe maua. O le mea lea e taua, e tele lou faamalamalama i le tulaga lea. Ia, o lea ta see atu i le tatou ato pau tupe. Faafetai Toleafoa, o le ato pau tupe ua toatele lava nisi o le atunuu ia ua faasoa mai foi i le vaiaso na tuanai atu nei e ese le taua. Ma ou te faamaonia lea vaega aua e oo ia au, o le, o le aoga ia mo au i le tele o taimi. Aua e i ai taimi foi lele e te alu ai ua, ua tea le taimi po ua leai se, se card foi lea e te alu ai i le faletupe, ia a la e matala lava le faleoloa Digicel po o so o se vaega e mafai ona tala ai lau seleni. O le isi vaega taua, o le vaega foi lea ua mafai ona totogi ai lau, ia lau taumafataga. Na ou alu faataitai le faleaiga lea o le DMC. O le DMC o le, o le faleaiga lea tai pei o le KFC ua i ina i atunuu mamao. Ia pei la o ma nisi o faleoloa ia o le Mister Chicken, ia o le Island Grill, ia faasolo mai a Frankie's ma le toatele o, o a foi o le SAP ma le Coinsave. Nisi o faleoloa o lo o faaaogaina ai le tatou a ata tupe. A o le taua la o le vaega lena, o lo o fai le faalauiloa a le, a le faleaiga lena, a totogi le atopau tupe lau, lau taumafataga, e pau le 20%. 20%. Ia, o le manaia la Toleafoa, mo le faigofie, aua ou te iloa ua masani ai tatou i fafo, ua masani ona faaaoga i fafo. A o le tulaga lea e taumafai ai tatou le Digicel Samoa, o le go to luma. A, lona uiga e i ai le taimi e alu alu i le lumanai, a oo i le taaviliga o le lalolagi ma le tulaga maualuga e i ai, e iloa pe te alu atu lava i luga o le pasi, ia na tuu lava lau telefoni, ia alu fua le pasi. A, o totogi lau pasese, ia alu atu foi lea ia, ia pe te i ua alu alu e oo atu i se faatautalo ae faapea mai, ia scan mai i lau MyCash. A, ia pei o le, o le mea lea e taua. Aua manatua e tusa e alu sao lava i totonu o le, o le a foi, o le ato pau tupe a le tagata. A, ato pau tupe a le tagata. E mafai la a faapea o le app lea ia au, e mafai ona ou tago fai atu i le isi tagata lea, ia scan mai i lau, lau code lena e, a, e pay mai ai lau faatau. E faapena le faiga o lo o i ai. Ia, ma taua le totogi ai lau cash power, le moli, ia aemaise foi ia nisi o pili, ia ma o le faigofie, a lafo mai nei, faaaoga foi le tatou Click X, ia po o le Western Union, aua o le Click X lena e i ai le latou ofisa lea e le mamao ma le tatou ofisa autu i lalo i le plaza. Ia o le taua lena, ia e faigofie ona lafo, a lafo mai nei, e maua nei, maua nei le tatou seleni, ia e manaia foi lou faasoa ai loa lea i lou aiga, aemaise le tele o faalavelave Toleafoa, ia o le tatou i ai. A o le faigofie lena, faigofie. Ia, lea foi la ona ou maua i le vaiaso lea na tuanai atu nei, e i ai le tagata na le iloa le ato tupe, a, Toleafoa, e le misi le vaiaso, e misi lava le tupe ma le mea la lea e tulai mai. Faamolemole, a e maua le ato, ave ma oe le tupe, ae toe faafoi mai cards, a. Ia, a o le tupe lea na faailo i le tagata lea, ua fai lava sina tele o le seleni. Ia, pei la o le mea lena Toleafoa, e lelei lava le le iloa o lau telefoni, a la e malu au tupe. Ae a le iloa lau ato lea e i ai le seleni i totonu, ia, lona uiga afai o le faatau lena, ia, po o le faalavelave, po o le maliu, po o le tulaga o lo o i ai, ia, ese le, ese le faigata a Toleafoa. Ia, aua o le mea lena i ai, ia, e le aumaia ia au faamatalaga e fai ai le maliu. A, e le mafai ona faapea e alu atu, malie lau Afioga i le Sao, ia, ma lau fetalaiga i le Kuua, o le tatou seleni o le faalavelave na le iloa mai le tamai taavale anapo. A, e le mafai la ona tu atu le tagata lea e fai le lauga, lau susuga i le faafeagaiga, o lau teutusi na le iloa i le taavale anapo. Leai, e le mafai ona e, e oo lava koe sue mai le kupi, e omai e ave. A, ua e le mafai ona faapea, ua ile le e tau fai e ni upu le vaega lena. E leai, e tau lava toe saili. A o le sailiga la lena, e le faigofie. A o le faatamala la o le tagata lea na tuu i ai le seleni ae le iloa ia te ia i lana ato lea sa i ai le seleni lapoa mo le faalavelave. Ia, e le o se mea lelei lea Toleafoa. Aua na o le pau le mea o le fai atu o le tuua, lau susuga e, o lou faaoso, ia, ma le fesoasoani, ia, o le a tapena atu i le vaiaso fou. Lona uiga e tapena le tagata lea na le iloa ai. A, ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, e u faapea atu, ana mafai na ou toe fālā le oti lea, manu e sau i fafo ae alu i totonu. Ioe. Ae le iloa pe te oko e ola mai le oti fai mai, se i sue mai lava le alii lena le iloa ai. Ia ma le agaga faaaloalo. E iloa pe faapea mai le agaga le oti. Na ou vaai a le alii lea ua tago ai i le mea lea, a, ia toe oti loa la ia lea. Ia e le afaina, e le tai tupu lena mea Mulitalo. E sa, e lelei lava la le, e lelei lava la le le iloa o lou aiga lea na le iloa, ae leaga fai mai, o le faiava o la outou aiga na le iloa ai le tupe ona po, ia o le mea le lelei. A, Toleafoa. I, mo'i lelei. Ia, e te faatulou foi i nai faiava. Ia, o lea ua ta oo atu i tatou faaaloaloa Mulitalo, ia, po o i ai le tulaga aemaise lava tatou i Faleolo, ia, e faalauiloa mai pea i le mamalu o le atunuu. Malo faafetai Toleafoa. Ia o matou a ofisa i Faleolo, ia e te taunuu mai loa le arrival pe a taunuu mai le mamalu o le tatou atunuu, o le pito i luma le itu taumatau lena e i ai le tatou ofisa. E i ai le tatou ofisa i le pito i luma, ia na e mafai ona faatau ai sau telefoni, ia faatau ai sau sim card. O le taua ia o le i ai o le sim card Toleafoa. O ona ou alu foi i nisi o malae vaalele ma ou aai ai i atunuu mamao. Na ou sau lea ou faapea, e ese le, ese le faigofie o tatou i Samoa nei. Ua afua i plans lea e i ai pe a faaliliu i tupe ia e le o faaaogaina. o lea e maua le avanoa i le faamama-avega a tatou kamupani Digicel i le mamalu o le atunuu. O lo o i ai le tatou ofisa i Vaitele ma Vaimea ma nisi o vaega o le maketi, a o le tatou ofisa autu lea i i le Plaza i Savalalo, o le tatou ofisa i le maketi i Salelologa, ia aemaise foi le tatou ofisa autu lena i Frankie's i Salelologa. Ae so o se vaega o le atunuu o lena e i ai e te vaai loa i ai le faailoilo o le tatou Digicel, ia ona e afe loa lea i ai e fai sau top up. O nisi foi vaega taulaga Toleafoa, e i ai nisi o vaega o le matou aufaigaluega o lo o feoai foi savavali. O savavali. Ia, e i ai taimi foi lea e vaai mai o lea e savali atu, ia, ae vaai loa i le tagata o lo o ofu le laei, ia, ona e vaai lea i ai, fesili i ai pe fia maua sau credit, po o le a le tulaga o lo o i ai. Ae a maua lau SIM card, ona e vili mai lea, e vili fua mai le 1, 2, 3, ia, e mafai ona matou tali atu ma fesoasoani atu i nisi o vaega. A faapea lea e te vili mai tua i se isi telefoni, e le o le Digicel, ia ona e vili mai lea i le 685 772 ma oe 4. 685 772 ma oe 4, e mafai ona fesoasoani atu ai ia le tatou kamupani, ia, i so o se vaega ala o i ai foi tatou upega tafailagi ma le agaga faaaloalo. Malo, ia lea ua ta taunuu mai i siui o le ta faatatalanoaga, ia faamatala mai se tala i le tatou Lava Hotel, ia aemaise foi tulaga foi o nisi foi o faletalimalo o lo o faapena ona faalauiloa ai le tatou Digicel. Faamolemole Mulitalo. Faafetai Toleafoa, o le vaiaso na tuanai atu nei, ia, o le tatou Lava Hotel o lo o i ai, ia, o lo o faagasolo pea nisi o vaega aemaise ia Aso Tofi. A o anapo, anapo sa matou i ai i ua maea mai le faaipoipoga lea a nisi foi o fanau a le matou aulotu mai Ausetalia. Ae matou o lea i le lava, tapunia atoa le lava, matua le oki le lava anapo o le Navy, o le pei se au malaga ia o lo o soosoo tauau ai ma le Matagaluega o Leoleo ia mai Amerika, aemaise ia le Matagaluega ma le Ofisa o Amerika. Ia fai ai le faafiafiaga faapitoa anapo, ia faafiafiaga anapo. Ia lea foi sa faailoa ai foi le gata i Siva Samoa aemaise le tatou ailao-afi. Ia e ese le manaia ma le matagofie aemaise foi le toatele o le atunuu. Ua faatoa toe maua foi lea o le tulaga lea i ai, ua taofia uma lava nisi e toe oo i totonu anapo. Ia ona tau mai ina ua tumu atoa le fale aemaise le mamalu o le atunuu ia sa auai atu. Ia o le tulaga lelei lena. O lo o i ai le tatou Digicel i le tanoa, i le tulaga o lo o lelei i le taimi lenei i le kitano, ia faapena foi la le taumeasina. Taumeasina lea e i ai le tatou faletalimalo o le Vaimauga, le susuga Tuiasaga o le matai o si o tatou itumalo, Nathan, ia o lea e ma le tatou faletalimalo taumeasina, ia lea foi ua oo i ai. Lea foi ua oo i ai, uma foi ona faasoa, lea foi ua mafai ona fesoasoani ifo i le tatou ato pautupe. Ia, o le faletalimalo Saletoga, Saletoga lea i Matatufu, ia, ma i ai ma nisi o faletalimalo, ia, pei o le tulaga fiafia lea pe a fesootai mai. E avatu le auaunaga a le Digicel ona o le fautuaga a le atunuu, aua o la e latou te iloa, ia, e ese foi le malosi ma le tulaga maualuga e ono i ai le tatou auaunaga. Ia, o nai vaega foi ia sa faaleleia i nisi o vaiaso, ia, a o lea foi ua uma ona lelei, ia, pei o le fiafiaga lea i le mamalu o si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo, ia, talitonu o le matou fesili mulimuli lena, Mulitalo, ia, avea ia lenei avanoa e fai ai le leo faatauvaa o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi le tamaitai o le Maota, ia aemaise foi le au faafofoga, aemaise foi paga uma lava a le tatou Digicel. Toatele lava o lo o faapena ona faamalo mai foi i le fetalaiga ia Foto Manu Lilo, e faamalo mai i lou suafa Leofo, i lona uiga po o se tamaaga foi le fetalaiga ia Lilo, faapena ona faatalofa mai i luga o le tatou upega tafailagi. Momoli atu ai le faafetai Talu i auaunaga o lo o faapena ona e faataunuuina pea i lea vaiaso ma lea vaiaso, aua foi ia fesoasoani o le Digicel ma le faamama-avega lava, ua taugata foi le soifuaga i lenei taimi, a o lo o tumau lava tele o latou tau ona o le faamama-avega lava i le tatou atunuu. Nisi o lo o fesili mai ia te au pe fai atu Mulitalo pe e oo atu le Digicel o oe i Dubai, ia o lea ua ou tali atu i luga o le ea i so o se mea nei lalolagi o sao lea Mulitalo. Saunoaga Toleafoa, e taumafai le tatou kamupani ia oo atu le tele o auaunaga i so o se vaega o le atunuu, aemaise le kelope. Ia pei o le tulaga foi lena i le fesootaiga lea, e manatua foi o lea foi ua galulue faatasi ma le tatou kamupani o le Telstra aloaia i le taimi lenei, ia e tele lava vaega o le kelope ua oo atu i ai le tatou auaunaga. Ia o le faasoa lena mo le mamalu o le tatou atunuu. Malo, ia o lea ua tali lea fesili, ou te iloa ia afai ua soo ai le konikeneka i inei i Ausetalia, ia ua soo ai le lalolagi ae Mulitalo, ia pei o le tulaga lena, ia pei o le momoli atu foi alofaaga lava i le tatou polokalame, ia maua pea le malosi, aemaise foi lou galue ai i ou tiute tauave masani tonu o le tatou nuu faatoia le manu, aemaise foi le tatou nuu tele i Vaiala, e tainane foi le Ekalesia o lo o faapena ona avea oe ma fofoga o le Ekalesia, e faataunuuina pea ma faamausali pea i le alofa ma le agalelei o le Atua i le fue ma le tootoo o le fale o Vaimauga o lo o faapena ona e tulai ai aua foi le puipuia o upufai i totonu o nuu aemaise foi le Ekalesia. Faapea lea se leo o taimi o totoe o le tatou mafutaga, ia alofagia e le Atua, ia faalaolao ala e toe foi atu ai i aiga o lo o faapena ona papaaao ma e faamautu ai. Ia momoli atu foi le matou alofaaga i le Afioga i le Fetalaiga i le Tausi, aemaise foi nofo a alo, aemaise foi galuega mo le aso a taeao, ia o mama na Mulitalo, ia e lenei avanoa te faatofa mai i le paia lasilasi o le au faafofoga. Malo faafetai. Manatu lea ua pau le tanoa faalele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, lau Afioga Toleafoa. Tai lava. E i ai foi le talitonuga o lea ua taoto i fata ae ae i lumafale, o upu lava masani a le atunuu e le toe ta i tua la le tiliaua. Manatu la tatou lua i lou sa vaeane le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ia, o le agaga foi lea ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai o lea ua taunuu i siui, ia, o le tatou polokalame i lenei afiafi. Muamua ona matou toe momoli atu le agaga faafetai tele lava i le paia o si o tatou atunuu, aemaise le nofo a faafeagaiga, le paia i Ekalesia, ia, e tusa ai foi ma le lagolago mai, toatele o nisi sa malaga mai i le Matagaluega a Vitolia, ia ma le tele o Matagaluega mai Niu Sauelese ma Kuiniselani, ia, ua maua le avanoa i le taimi na malaga mai ai i Malua, aemaise foi Matagaluega i Niu Sila ma Hawaii ma Amerika, ia ma nisi o vaega o le atunuu ma le Pasefika, ia mafai ona faaaogaina le tatou auaunaga i lena vaiaso, le lua vaiaso talu ai. Momoli atu ai le agaga faafetai. O lea ua maea ia le fono i Malua, e le o toe mamao foi, taunuu mai ia le konifelenisi ma nisi foi o tatou e laumua i Faleula, ia le Metotisi, aemaise foi ia le tatou lotu Assembly o lo o i ai nisi o fonotaga. Ia, pei na ona matou faamanatu ma le agaga faafetai, o lea e i ai le tatou auaunaga Digicel, a i le faafetai lava ia o lea e mautinoa, tele lava o taimi tou te malaga mai ai o lo o faaaogaina le tatou kamupani telefoni. Momoli atu ai le faafetai tele i le ia o Sinsina ma tama ma tina matutua, ia aemaise foi le lagolago mai nisi foi o le toatele o le atunuu o lo o sailiili manuia i totonu o Ausetalia ma Niu Sila ma nisi o atunuu o lea e faaaoga mai le tatou atupau tupe aemaise lava le tele o seleni, ia o lea e tele na lafo mai i nai o outou aiga. Lea matou momoli atu ai le agaga faafetai, faafetai tele lo outou alofa, ia ma le lagolago mai i le tatou kamupani o le Digicel. Ia, e le agaga fiafia ma le agaga faafetai foi, ia, i le paia o si o tatou atunuu, ia, e tusa ai foi ma nisi o vaega, o nisi lava o vaega foi lea e fautua mai, ia, e matimati ai foi le galuega, ia, o le agaga foi lea e tasi. Pau lava le vaega Toleafoa, ia, ma lau Afioga i le Tausala, aemaise si o tatou atunuu, matou te faamalulu atu, matou te faamalulu atu i le mamalu o le atunuu, ai foi se tautua a le tatou kamupani, ia, ua le tusa ai ma la outou silasila, ia, i le tele o taimi, ia, matou te faamalulu atu. A i ai foi se upu ua sala, o le a vale le auauna i lenei afiafi, ia, e i ai le talitonuga, ia, e poto lava le tautai e le atoa atu le liu vavaa. Matou te asuasu vai malu i puega, ia, momoli atu le agaga faafetai. Faafetai tele le lua vaselua Toleafoa ma lau Afioga i le Tausala. Ia, e faaifo manu mai lagi, ia maua pea le tofa mai le Atua. Maua pea le tofa mai le Atua, ia, e faatumu ai lau loutu aua le tautuaina, e le gata i nuu ma ekalesia, aemaise si o tatou atunuu i le logologo puialii i lea aso ma lea aso. Ia maua pea lo lua malosi, le gata i le tino, a ia sili i le agaga. Ia, o le faafetai mulimuli, ia, i si o matou aiga i Lefaga lea, i nisi foi ua faailo i lenei afiafi, ia, faafetai atu, e tusa ai ma le tuua o le Malo, le Afioga ia Taimalie, talai le tasi o usoalii, ia, e paia o si o tatou nuu aua ia Lemalu ma Lemamea, ma lo laua fale na toese ia le tausiga a Salelea. ia ma nisi foi o tatou aiga i lena vaiaso ua tuanai atu. O lenei vaiaso, talo soifua le vaiaso fou, ola ma le malosi, tala fiafia i le fono i Malua, ia se tasi foi o lupe faalele ia a le tatou nuu i Laulii, ia ma Motaa, ia o le susuga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, ia le Susuga ia Esera, ia o se tasi lea o lupe faalele o le tatou itumalo, ia lea ua manumalo le palota ua see mai ia le Sui Taitaifono. Ia, a o le agaga fiafia ma le agaga faafetai, maua le malosi, tatou toe feiloai ai i le vaiaso fou, atonu e tatala i ina ia le faitotoa o le tatou promotion Toleafoa ma Aaron ia maua ni manuia se tele. Ia maua foi le malosi o le Susuga ia Leaupepe, ia liliu le vaiasina aemaise le Afioga i le Alii Pule Sili ma mamalu o le Pulega o le Digicel, aemaise le matou board lea ua malaga mai na taunuu mai ananei nisi, ia mo le fonotaga e fai Samoa i le 3 aso. Ia, talo ia taunuu ma le manuia. Manuia tele ia faiva ma tiute o lo o toe a lenei taimi o le afiafi. Faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. Ua toe 22 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. O le tatou polokalame lena ma le tatou Digicel Malosi, ia le tatou sponsor o lo o faatupeina le tatou auaunaga nei. Le uma le agaga fiafia ma le faafetai ae i le Pulega a le Digicel, ia aemaise foi i lau fetalaiga Mulitalo mo le lagolago mai i le polokalame le Maota Samoa, Viiga o le Atua, faamanuia le Atua, ia aemaise foi le auaunaga ua soo ai le lalolagi, ia aemaise lava si o tatou atunuu o Samoa. Ia, le matou au faafogafoga mai, faafetai tele ia te outou le lagolagoina o le Digicel. Tului lava o paleni o nai aiga i Samoa e ala i le telefoni a le Digicel, o lau foi na lagolago mai le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia, pau lava lea o si a tatou ala, si a tatou ala seleni lea e fesoasoani mai i le tatou polokalame nei. Silafia foi o le tatou polokalame, ia e le se polokalame fia ola le tatou polokalame. Lea lava e moemoe lava vae o Afioga i le Tapaau Faasisina e faigaluega pei o le toatele o nisi, ia, e faatupe le tatou polokalame nei, ia aemaise foi aiga ma ekalesia Toleafoa. E le se polokalame aisi. Leai, leai lava se aisi, e leai se fia ola. Ia, viia le Atua ona o le foai e le Atua. I le tamā ma tinā matua, ia o si latou lava polokalame, fiafia lava latou e mafuka ai. Ia, e le tatau ona fai nei mea o ni aisi, ma o mea nei aisi, ia, ou te iloa lelei o le le alofa kau. Ioe, e le i fai atu lava nisi o e fai ni polokalame, na ala ona o e fai o le mafai fai, ia fai ia mafai, fai mai ai le isi toeaina. Pei la o le tatou polokalame nei, ia e malie foi lava le mea na ala ai ona matou omai ma aumai le Digicel, ae se i faamatala atu foi i se isi aso. Ia ae. Digicel pe se polokalame foi lea se kamupani foi lea e mafai ona latou iloa atu mea o lo o tutupu. Ua vaai mai le Digicel, ah, o le matuai alofa ai lava ia Inu'u, ah, kemi uma, kemi uma, te i ua oo mai ai le Digicel. O le mea foi lea e lelei ai le faamaoni a Toleafoa. Aua e le fai mai ia le tala foi lea a le Tusi Paia, ou te le iloa po o gafea o le Tusi Paia la e tusi ai. A masalo ai o silafia e le toatele o le mamalu o le atunuu e fiafia faitau Tusi Paia. Faamaoni i mea iti, ia, na fai lea o oe ma pule o mea tele. Ia, lea la na ou faamaoni, faamaoni, faakalakalanoa le Digicel, faakalakalanoa le Digicel, faakalakalanoa le Digicel. Ia, oo loa ua malie, ia lea o le a faamatala atu le mea na. Enu, ke na mafa kana ne faamatala nge le keke Ne fai mai le keke sili ni, ah, e i ai koe ngā whaaliunga whinga le kaukara sa mai a oe, ah, e i whaaliunga whinga le pi ke kilokilo ma loloko, ah, aua la ke, ia, langa ia lelei lolo keke si, ia, e, o sai, ah, Leai, pei o le whare foi, ia, te ua matau mai foi nisi faapea e leai ni tatou sponsors, a, ia, a lea ua valaau, ua tautino atu. Fai au le tele lava o tamā ma tinā aemaise foi ia latou o lo o faapena, e oo i laei, a, mea ia o lo o fesoasoani ai latou i si latou polokalame. E nofonofo lava lea tinā pe o lea tamā tilotilo tilotilo mai talofa e, a, ia, talofa e le tausala, ia, e alo ua e mai foi le aka, ua taunuu mai se ula, a, taunuu mai se ualoa. Taunuu mai se mea uma lava e iloa e latou, a, ma la e fai e latou mo le latou polokalame, a, mea la gata o le agalelei ma le agalofa ma le alofa fua'ifuaina, a. Malie la. Ia, a le mea lea o le aisi, a, o se, e le gata foi lea o le, o te masalo sa ou alu e suesue lea le mea lea o le aisi, a, e mataga, a, E mataga ae le, le a? Ae le kiga. E mataga ae le ma, a. E mataga ae le ma. Lona uiga, a. E i ai loa se tagata le, e, e, mataulia foi le faamatalaga a le Taitai Sili o le faauigaga o le, a, mea foi lea o le, o le lako o le tagata foi lea tuli atu oe o le a fasioki oe, a, ae e mea foi o le ata ua e pau i lalo ae e tago atu, ae tago atu i le ala, a. Faapena uma mea ia lea e i ai taimi nei a tatou, o le toatele lava, e le ma, a, e le iloa ma. E aua foi le upu, e le ma se vale, a. Lona uiga, o mea uma na la ua afifi ai i totonu o le mea. O la e faapea le vale ia o la e poto a. Ioe. Ia, o la la ta te vaavaai atu ai, a, o le mataga lena mea, a. O le faiga o le mea nei, a, o le polokalame ai nuu, pei foi lea lea e afio mai le afioga i le hero, a, e oo foi la e te le valaau ni tagata mai sponsor le, a, se polokalame. O lau, o lau tautua i le atunuu, a, e, e, e te fai sao lava lau tautua i le atunuu, a, pei foi lea nei, nei, e, ae mafaufau loa faapena, tusa lea ua e suetupe ai, a, i le, i le afu o le atunuu. Le mea lena pei ta te nofonofo ai ma mafaufau foi na le nu, atonu foi e manaia le faafofoga mai o i latou nei, a, ma latou uma nei, talu ona faavae le tatou polokalame nei, o le auaunaga lea a tama ma tina matutua o lo o faatino e Ainuu ma Toleafoa i aso uma, aemaise foi auauna a le Atua e le mafai ona afio mai luga o polokalame, a o lo o faatinoina uso ma tuafafine. O le faatinoina la o polokalame o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o te alu o te faigaluega. A, o le a lava le tupe o te maua mai i lou totogi, e totogi ai le mea uma lava, le paoa, leai foi se mea e faalelei, se masini ua leaga, ua maa, microphone, o a uma mea, e leaga le laptop, o mea na e sau i le afu o Toleafoa Ainuu. Aisea? O mea na e taofiga le, o lou tautua lea i tama ma tina o le atunuu. Faalelei le alaleo e momoli ai le latou siufofoga ma le latou moomooga e momoli atu i pei o mea nei o polokiki. Aemaise foi faafogafoga mai se upu i lea taeao, o le faiga lena. Leaga la o isi finale i ai, e o i lalo e control mai isi, a le mai se tupe, e le mafai. A, lona uiga, e sili ona alu faigaluega. A, o tatou uma la ia, ae fia tautua, alu e faigaluega. A, ona e sau lelei ai la ia lea, a o le mea lenei, eisi, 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 a, ia toeitiiti lava palauvale mai se isi, a. Mea la lena, a, pei la o le tulaga lea i inei, o lea ua tini le faamoemoe o le Maota o Samoa Viiga i le Atua, o lea la aumai ia le malaga a le HRPP, le Afioga i le Taitai Sili ma le mamalu, lea la aumai uma lava ia tama ma tina matua a le HRPP, a, e omai se i sapi, a, le latou faalogologo mai i lea taeao, le latou afifio mai ma momoli mai o latou alofaaga, ia aemaise foi tulaga foi o seleni foi nale, a, e fai mai e faatau ai se lua ipuki, a, le mea foi nale pei foi la le pai lea na aumai nei ia, ia Mekini, a. Ia, Taufaiula. Faamanuia le Atua Taufaiula, maua pea lou malosi. Ia, e nofo isi taimi, ia, aumai foi le afioga ia Sula, ia, aumai foi nai tai, mo mea foi nale nai pepa masi, mai inu, a. Ia, o mea faapena, ona o le latou fiafia, a, la latou te malamalama lelei i le tatou polokalame. Lea la ua vaai nei i... Ia, aemaise foi si ou uso ia Natia, lea na sau tuu i fafo. Ia, pe susuga foi ia Natia. E vaai la ia i nuu, a, lea la ua mafua ai loa na tapena le tatou polokalame, a, tapena le tatou polokalame, ia se tulaga e faafiafiaina ai latou. Aua o ai na iluilu e maua se avanoa e fai ai le tulaga nei, a. Ia, o le tulaga lena, tatou te le faamoemoe foi lale, tatou te faamoemoe i le mamalu o le atunuu e omai e feiloai ma le tatou Vaega Faaupufai. Ia, so se pagoa lava lenei atunuu o lo o e nofo ai, a, o lea o le a malaga mai le HRPP, o i e iloa ai oe o le HRPP, a, o i foi e iloa ai oe o le tagata moni o le HRPP, o i foi e te iloa ai o lea e te tautua i lalo le amiotonu o le Atua, a, e le aoga koe ngā HRPP whingare, a, ngana ngā HRPP a la e kākoʻoko, a, e le ngata le kākoʻoko le alu solo faaleaga isi mea ma faaleaga isi mea, ua tavalea ai le HRPP, a, le HRPP e ni tagata fiafiola, a, lea tatou te vaai nei i luga o le faasoa. Kala pepelo foi. Ioe, e mulimulitai uma lava le Afioga i le Taitai Sili, e le ni tagata tau faaleaga. Ai e la se HRPP pepelo. A. E sa le po lea. Ia, ua lelei anu, pei o le tulaga lena, lea la ta sao loa le hero a. Ei, se i ta muamua se viiga lea o le Atua e momoli ai foi le faafetai, le faamalo i le tatou Digicel Malosi, lagolagoina pea o le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua i le afioga foi i le Pule ia faapea foi i le Ofisa mamalu, aemaise foi le fetalaiga ia Mulitalo pei ona tatou feagai pea i le Aso Sa ma le Aso Sa, aemaise o paaga uma lava le Maota Samoa o Viiga o le Atua i lalo o le Digicel. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, le viiga matagofie, ua fiafia lava lou loto i le viiga lea, tapenaina e le Ekalesia EFKS mai Taga pei ona outou silasila ma maimoa mai e ese le manaia o leo o, o le au Savaii. O tamaitai aemaise foi o alii, ia, o tina ma tama mai Savaii, ia, aemaise foi le aufaipese faatoa mavae atu nei. Malo faafetai lava le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu. E faafetai foi i le tatou laulau ia e faaopoopo mai pea, ia, viia lava le Atua i le fesoasoani mai i tatou faamoemoe. Ia, ae tai foi i le tina matua ia Faaiu Faamau lea e mafuta mai, faapea foi Nunu, a Faasina Kepaoasu, faafetai le mafuta mai ia te outou, faapea foi Anita Pita, ia viia lava le Atua, faafetai le mafuta mai i luga o le tatou alaata, ia tusa ai foi ma le tatou polokalame i lenei aso. Ia, kou silasila mai i le mea kele lea. Silasila mai i le mea kele lenei ma le... O lea e fai ai au faamalosikino, siisii ai foi lele i luga le lima taitasikasi. Ua maga sii le isi lima, sii le isi lima, sii le isi lima, sii le isi lima, toe sii lima lua i luga. Ia, ma ou mafaufau ai ia latou ia e le mafaufau mai i luga o le tatou polokalame. E faapena uma lava ona ou siia outou ae taolo i lalo outou gutu. Oi. Ou te le iloa po o le a le mea tou te omai ai fua i le matou polokalame, po o ai o valaauliaina outou ko Puaelo. Aua le o e faalogologo i tou leitio talapepelo la. Ia aua leai ni mea e fai ai i tou leitio talapepelo, liliu lelei mai. Ae aua le omai e palalau vale mai. Ia se o ke siisiiga i luga ma ou mafaufau faapena ua oloa tou gutu pe a. A faapea o le hero ua leva ona tatau ona sii lau lima i le hero. Ia, o le agaga faaaloalo e faafeiloai i le hero o le tatou polokalame, super hero o le tatou polokalame, le afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata numera 3, lau fetalaiga Lealailepule Rimoni Aiafi, malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo lava le tautua atunuu, malo le onosai ma le lototoa, ae faamalo foi le tapuai i le Atua e ala i le Ekalesia o ala atu ai lau tapuaiga le hero, pea foi le faletua ma le aiga alii, nei aso paia o le Alii ma aso uma. Hero, se i toe taufai atu lava le tatou lo o maua mai lou siufofoga. Toe omiomi. Ia, maua lelei ova. Ia, toe saunoa mai. I. O vaai atu manaia ngau kolegi o ka ao e sauni. Ka kanisa. E sa o le kala le. Sa o le kala le toeaina foi lele i lana fanau. A uma le vaiaso ke fasia se isi pei ke valea. Ia sao, ia, malo le onosai. Tatou te tau fai faamalo uma lava, aua e, o le mea moni lava, ia, o vaega ia e fetai ai pea ma tatou. E fili ma le tiapolo e taumafai e luilu'i mai ma faaleaga le tatou mafutaga ma tatou talanoaga, a o i tatou te iloa ai, malosi tele le tulaga o i ai le tatou faatalanoaga. Malie lava. Malosi tele ua matua tetemu le fili ma le tiapolo. Ioe. Ioe. Ia, o le ala lea e malo le soifua maua, faatalofa foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ma le tatou mafutaga masani ia mafai ona maua mai tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Ia, malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Faafetai foi o lea ua toe tatou talanoa atu i inei i Samoa. Ia, o taunuu mai manuia mai, e ui lava ina taunuu mai foi, ia, a ua le tusa ai ma le fuafuaga foi o le Faamasinoga. Ia, ae talitonu e faiaso le Atua e tele foi ana auala. Mo'i lelei. Ia, i lenei tulaga i le, ma e, o le a tatou talanoa foi ma faaali foi se manatu i ai, pei foi ona outou faafofoga mai i lau faatalanoaga atu i le Aso Lulu. Ia, o luga lava o le, o le loto faanoanoa ma le loto tiga i nisi o taimi, ia, ma e tatau lava ona faaali ia le tulaga o i ai lenei mataupu ua loa ona taatia. Ia, ae ua matua tele tagata ma aiga ua aafia tele ai lenei mataupu. Malie lava. Ia, ae tatou taufai faamalo lava i lenei aso. Ia, ma le nei vaiaso. Ia, aemaise o tele mea lelei lea ua faalogologo atu ai lenei po. Ai nuu. Ua talatalanoa mai. Patipati mai tatou, ai lea foi ia le tatou faaaloalo masani lea, a, ave le hero o le tatou polokalame. Ia, ou te talitonu, o lea faatoa ma nei lava na fai le ma tala ma Ainuu, ia, e uiga foi i le faamalamalamaina foi nale o nai vaega taua o le le polokalame nei a tamā ma tinā matutua, lea foi ua uma ona ave le foi nale le faasilasilaga ia te i latou, ia o lea ua tapena le Maota o Samoa Viiga le Atua, ia le laolao lelei ma se avanoa e latou te mafuta ai ma le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le Vaega Faaupufai, aua o lea ua savalia nei le 3 tausaga, 3 tausaga, lea ua alu i le 4 tausaga, o mafuta pea i latou, le, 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 latou le HRPP, tamā ma tinā matutua, ia ma le Afioga i le Taitai Sili i luga o le TV. Malie la. A o se laolao lelei lea, ia o le a faapena ona latou faatalofa ai, Ioe, ma momoli ai le latou agaga i lo i totonu o latou loto, aua ua ou fiu e faamatala, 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 ae manaia lava le tu sao atu lava o faafofoga mai le Afioga i le Taitai Sili, face to face. Ia, pei o le tala lena lea ua ta fiafia i lenei aso, ua maea atu se galuega tele. Ia, toe o paga mama ia lea ua oo mai i le taimi lenei lau Afioga i le Hero. Ia, o le tali atu lena pei ona e faafesili le tulaga lea. Ia, ua faasolosolo na faasoesa le le tausala. Ioe. O le le ua lava o lea, faalogo atu ua oso i luga le tausala. O le ua lava o lea, ia, ae ou te talitonu, e oo atu i le taimi lena, ia, aua lea ua siisii, ioe. Ae fai atu lava le fai atu lava le ma polokalame nei ma ou fai atu, tuu atu i o ua mea i o. Tuku atu i o ke le fia ai ua mea o lea ke talanoa i o le polokalame. Ia, pei o le tali atu na pe ua e, ai ua e maitau mai, ia ua siisii atu le, a, ia o fai atu, siisii atu le pito le o le faalavelave o le fai le talanoaga. I. O le mea lea ua vaai nei i ai, ua lau tala foi lea ua te i le tatou feiloai i Niu Sila ua maoae le suiga o le o le malosi o le tino o le tausala. Ah. Ia, ua manatua ai le ua manatua ai le misalisi ulugalii. Ah. I. Ia, o matutua ua leva na na nofo le ulugalii. Ia, vaai atu le fomai. Oo mai vaai le fomai, vaai atu le fomai. Sole, ese le lua tino lelei. Se lua malosi. O le a le lua metotia lea e fai? Ia, fai mai loa le toeaina, o le mea lea e tupu, e i ai le ma maliega ma lou, ma lou matua. A ma misa, a o ai e sese, ia alu e savali e 5 maila e savali ai. Ia o au la, o au la, tele na ou sese, ou te savali lava i le 5 maila i aso uma. Pe a ma misa. Fai mai le fomai, sole, matua lelei. A lea foi foi lou matua na foi paee ia. Ia fai mai le toeaina, ioe, o le tulaga lena e i ai. O le malie lena o le ma aiga. A ou savali e tuli lau 5 maila, ou te vaai mai foi i tua, la e mulimuli atu lou matua e tilotilo, ia uma lau 5 maila o tuli. Ia, e uiga la, aso uma lava fai le ma tuliga 5 maila, lea la ua ma ese ai. Ia, o le tulaga la lena e, i lau vaai atu ia te oulua, oh, e le tatau ona ula se isi ia te oulua lua malolosi na ia. Ioe. Leai, ua uma ona folafola i le tamaitai o le Maota, ua uma ona folafola i ai. A, le taimi e fai mai toeaiina ma lou matua e tuli ai oe, tuli loa oe. Ioe. Ia, pei o le tulaga, ioe. Malo le onosai ia o le tatalo lea, ia, faafetai o lea ua faaali foi ia le finagalo o le tama taitai i lenei afiafi. E tusa ai foi o lenei faamoemoe. Ia, pei foi ona tatou talanoa ma faasoa foi ma so nisi na valaau mai. Ia, e leai lava se aiaina atu i nei i le tatou Vaega Faaupufai o le Fuafuaga a Ausetalia. Pei foi lava ona i ai le tatou mafutaga i Niu Sila. Ia, o le tatalo lava ia galulue faatasi. Aua pei ona tatou i ai i le amataga o lau tala foi lea sa fai i Niu Sila ina ua ou oo mai. Tatou maliega sa i ai, tatou malamalamaga sa tatou talanoa ai, e le taofia e pule lava ia Ausetalia ma Niu Sila i mafutaga. E le taofia mafutaga pe 2, 3, 4 mafutaga i lea vaega o le atunuu, e le taofia. Ae a oo lona malaga mai le tatou Vaega Faaupufai, ia ona tuufaatasi loa lea. Tasi uma tatou. Lea la e pei ona i ai le tatou feiloaiga i Niu Sila, Ia, o le tuufaatasi uma manuia. Matou talitonu foi, o le agaga foi lea ia i tatou i Ausetalia. Mo'i lava e, ia, e eseese mafutaga, ia e tasi lava le auga o le tatou Vaega Faaupufai. O lea foi ua e saunoa mai, o lea o le a logo uma latou, ia malo faafetai. O le agaga lea. Agaga lea o lea ua amatamea, ia matou viiga, ia, o le taimi nei o lea e logo, lea ua matou faalogologo atu i le tapenaga, ia ou te talitonu o le a faafaigofie foi. Sa valaau mai le susuga i le faifeau ia Puao Amituanai ananafi, mai Melepone ma talatalanoa, ia, na e faafofoga mai le faafeagaiga pe afai e, o lau tala foi lea na fai i ai. Pei lava o lau faamatalaga lea e fai atu i le tatou mafutaga. Ia, o le agaga lava o matou, ia, taumafai e tuufaatasi, fai faatasi le tatou mafutaga po o fea lava. Afai o lea ua amatamea sini, ia, o lena. Ae tuu atu lava ia te outou, ia, i le fuafuaga ma le tofamamao, ia o la e matua atu i ina, talitonu o lea e pei foi ona saunoa le toeaina nei, ia o lea e tuu atu lava le faatuatuaga ia te outou. Ioe. Ia, o le tala a si faifeau, ia taatia mai, o lea o le a fai le matou faatalanoaga. Ia, ona faapea foi lea ona talanoa i luga i Sini. Ia, sa matou, sa valaau mai foi le afioga ia Tuala, Tauiliili nei ma talanoa. Ia, na talanoa mai lava le afioga ia Tuala. Ia, o le mafuaaga lava na ona valaau mai, ia faamalosi mai ia te au. Ia, ua vaai le afioga ia Tuala foi i le faatalanoaga na avatu. Ia, faafetai i le afioga ia Tuala i le tuualalo ma le fautuaga. Ia, agai i luma, aemaise foi ia le, ia la la talanoa mai, ia, e le i fai se mafutaga foi ia latou. A o le a lava le mea e autasi i ai, ia o le taua lava o le faataunuu, aua e pei e faigofie Tuala ma le latou vaega, aua o lea sa malaga atu i Niu Sila. Malie lava. A o lea foi la ia Tuala na fesootai mai le mafutaga a Brisbane. Logo mai le latou fonotaga ua maea ona faataunuu ananafi, ia ma fai le latou suiga tofi. O lea la na valaau mai le latou failautusi ia le i le susuga ia Brenda Mauigoa. Ia, latou failautusi lea, ia matou ua leva foi ia tatou mafutaga le Brisbane. Ia lea la ua toe faamautu ai le latou mafutaga i tofi, tofiga o i ai. Ia le afioga i le Peresetene ia Kolisi Leota. Ia o le Sui Peresetene o Fiaui Manao. Ia o le Faatama, ia o le afioga ia Lufipo Vaea Langshu. Ia ma le latou teutupe, ia o le tamaitai ia Rachel Lematua. Ia, tofiga fou la ia o le mafutaga i Brisbane lea na logo mai nei e le tofine ia Brenda Mauigoa. Ia, a o le mea ia matou le faamau i nei i le tatou ofisa tutotonu. Ia, momoli atu foi le faafetai ma le faamanuiaga i tatou mafutaga i Brisbane. Ia, lea ua maea ona faataunuu le latou fonotaga, ia faamautu a latou tofi. Ia, o le tulaga taua lea. Ia, pei o vaega ia i lenei tulaga i le tatou, afai o lea ua finagalo le tama taitai talafeagai le aso lea ua tapena, ia, o lona uiga e le toe i ai se suiga. Malie lava. I le tapena atu o le tatou Vaega Faaupufai nei. Ia, na ua tatalo atu le tama taitai ia i tatou mafutaga, ia, i le taunuu atu, ia, galulue faatasi, ia, ua tatou maua se aso fiafia, se mafutaga fiafia i nei aso e lua, pe tolu foi o la tatou mafuta i ina, ia, ona toe foi mai lea aua le fono tele lea e fai i le faaiuga o Oketopa. Ia, ae pei foi ona matou talanoaina, ia se iugafono, o fea lava e fai ai le faamoemoe, ia e faapena foi ona fesoasoani atu le fesoasoani atu le tatou Vaega Faaupufai nei tusa ai o mea masani i laulau, ia ua laga e tele foi nai o matou aiga i ina, ia e ifo mai ai i le aso lea e tatou te faifai mea faatasi. Ia aua na ou oo foi i Niu Sila, ia sa ou talanoa i ai e mai ni laulau se 20 ia i matou i inei fua i faipule, ua 18 faipule, ia ma nisi o le au lagolago malosi ia matou te malaga atu foi. Ia ou te talitonu o se numera faapena foi e tilotilo i ai matou i nei. Ia i ni laulau se 20 pe a, ia e fesoasoani atu ai i le tatou faamoemoe lea. Aua leaga e tatau ona o atu foi matou aiga e lagolago. Ia e tatau foi la ona i ai ni laulau e atu nonofo ai. Ia o le tulaga lea. ia aemaise ia o lenei faamoemoe, o le faamoemoe fai faatasi e tatou, ia ma matou i inei. Atonu foi o le tulaga lea ua tilotilo matou e talafeagai le amataga o Oketopa, ona o lea e uma tapena mai outou mo le faaiuga o le tausaga, le toatele o mafutaga. Malie lava. I le faaiuga o le tausaga ia Tesema, lea e faailoga ai le tatou 45 tausaga i inei, ia ma faamaea ai galuega o lenei tausaga. Aua o le mea mautinoa, ia silafia lelei e le tatou Vaega Faaupufai, o le tausaga fou, o le tausaga lea o le palota, e le o le 2026. Malie lava. O le 2026 ia na o le faataunuu i le amataga o le tausaga. Ae o le 2025, o le amataga lea o le... E manatua foi, o Oketopa i le tausaga fou, e tapuni ai le lola palota, ma tapuni ai ma sui tauva. Sui tauva. O lona uiga, e oo mai e oo atu ia Mati i le tausaga fou ma Aperila, ua amata ona iloa sui tauva. Ioe. I le mea lea, i mea, o le tulaga lea, o le mea foi lea, o le ala foi lea, o lea ua faataunuu ai tatou malaga nei i tausaga nei. Afai e le talafeagai le tausaga fou, ona o le vevesi ma le tulaga lea la i ai nei, ae faafetai o lea ua faataunuu. Afai foi e faataunuu e toe o lea taimi ua lava se taimi, ia faapena ona tatou toe vaavaai i ai. Ae pei o le vaega taua lea, faamanatu atu ai ia tatou, e le o toe umi. Malie lava. Ioe. Toe umi tatou te tapena mamao i ai. Ia, ae pei lava o mea lata mai ia ua tatou tilotilo atu i ai, aua tatou te faatamala ai, ia o faamasinoga lava ia e ua lata mai. Ia, Malo. pei o nai vaega ia ta amata ai le tatou talanoaga. Saunoa i lau Afioga i le Hero, ia a o faavailolo foi le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia e momoli atu lava le faamalo ma le faafetai foi i le lau Afioga i le Hero mo le lagolago malosi foi i le Afioga i le Taitai Sili, ia aemaise foi i le Sui Taitai ia Lauofo, ia ma le tou Vaega Faaupufai e loto tetele finauina le amiotonu. Ia, ua matou loto tetele foi ona o le tetele o tou finagalo. Pei foi ona talanoaina lenei mataupu i Niu Sila, ia e le tau faailoa e ua silafia uma foi. Ia, o matou i Neisini, ia ua leva ona leai se mafutaga a le HRPP i Neisini. Pei lava o le leitio lea a le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lea na faaauauina mai le le leo o le HRPP i Sini nei. Ia, e faapena foi ia Melepone, ia o Melepone, ia e tasi le mafutaga lea na matou mafuta atu, ia a o Brisbane, ia e lea pei sa omai i nei ma matou o atu faatasi ai, seivagana foi ia le mafutaga i luga o upega tafailagi o lo o taitaia foi e le uso ia Katarina, ia lea lava na totogi mai lana laulau mai Brisbane. Ia ae o le tulaga lena ua e leai se mea o tupu, o lo o lelei lava mea uma i nei ia matou Sini i Ausetalia nei. Tasi loa le, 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 le faamoemoe o Sini lea o le a fai mai ai le tatou, le tatou mafutaga, ia e le i nofonofo lelei le Afioga i le Tapaau Faasisina ma lou tagata, faigata le valaaulia, faigata foi le tali atu le faaaloalo. Ia lea la ua maea tapena nei mea uma, aua e i ai lou lagona, e ui lava ina leai se mafutaga i Sini i Ausetalia, a o lo o malosi lava le lagolago mai a le HRPP i so o se mea, lalo o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Le ala foi lea o le mafai ona faatino ai, te le manao lava e tuu umi ma fono umi, fono umi, leaga la e tilotilo mai le au mea leaga la e ma le aufaikala la e o le fasa, faapea, ia lale, lale e tau sue ni tupe. Mea la lena e faaaoga i ai le common sense, fai mai ai le tala a le isi toeaina, oso loa le mea e aua, aua le, aua le, le tuua, aua le le faasaina, oso le mea e le faasaina. Lea la ua i ai le tapenaga lea, ia, afio mai e totogi lou nofoa, totogi lau laulau, ia ma tatou mafuta faatasi. Ia mo le tala atu i lau Afioga i le Hero, ia ua matagofie tatou laulau, lea ua faaopoopo mai lava, o lea lava e faaopoopo mai foi ia laulau e lua, ua toe faaopoopo mai le tasi a le aiga malosi mai le HRPP for Life mai Victoria ia Namulauulu ia Isaia faapea foi ia Tolu ia ma le uso ia Trish ma le latou vaega, lea ua toe faaopoopo lea ua lua ai latou laulau, faapena foi Victoria ia Kolisi, ia faapena foi le laulau a Fono, ia lea foi e lua latou laulau lea ua faailoa mai. Ia, o le tala atu lena, aemaise foi o le lagolago malosi a le HRPP i so o se vaega, ia lea ua Latalata atu lava i le 50 a matou laulau, ia ae le o taua ai outou laulau. Ia, ne i te i lava ua ou talaoso atu, ia ae lea e afio atu le Afioga i le Tapaau Faasisina, a o lou manatu, a ua lava ni tou laulau se 10, ua lava lena. Toatele le mamalu o le atunuu, lea ua e faafofoga mai, ua oo i le 50 laulau. Lava ni tou laulau se 10 e alofa atu foi, ia, fai o le tou pasese mamao mai, a o le tau totogi foi o le na 20. Ae lava a, aua na e 18 outou, ia, ua lava le 20 tou te fesoasoani mai ai foi i lou ama ma le faaaloalo Toleafoa. Malo, ia ou te iloa le tulaga lena, lea ua faalogologo foi le paia lasilasi. O le pau lava le mea finale i lau, lau Afioga le Hero Lealailepule, o le upu lea na na pau mai le fofoga o le Afioga i le Taitai Sili, lea ua teua lelei lava. O lana faamatalaga, o le mea lea lea na pau ia i tatou i le faiga palota talu ai, o le faalauiloa atu, o le faalauiloa atu o ma, ma faamanino mea uma, ia ma faatalitonuina tagata. O le mea la lena sa pau, ona o le tulaga lea, lea la na tapena ai lava le polokalame a le Maota Samoa Viiga i le Atua, HRPP uma. Talu ona amata le polokalame lenei, e leai ma se fasa e faatagaina le polokalame lenei. Na o le polokalame lava lenei, polokalame lava tama ma tina matutua, aua le sa avea ma Palemia talu ai le tatou atunuu, le Afioga i le Taitai Sili. Le faaaloalo lena a tama ma tina matutua o le Maota o Samoa, amata mai Amerika, Hawaii, Alaska, Ausetalia, Niu Sila, Samoa, pau lava lea o si polokalame a si toeaina ia ma le Vaega Faaupufai e mafai ona avatu i fafo. Lea la ua oo mai le taimi nei, o lea ua matua fiafia uma HRPP i le lalolagi atoa, o le a faataunuuina le faamoemoe aua latou talisua faatasi ma le Vaega Faaupufai, aemaise le Afioga i le Taitai Sili ma lau Afioga i le Hero. O se tala fiafia lena, le ala foi lena ou te le i faalavelave, na ou alu atu lava faatino loa. Ia, o lea la ua oo le fuafuaga e valaaulia atu loa uma lava HRPP uma. Ia lea la ua tali mai Kuiniselani, lua latou laulau, lea ua faafesootai mai, tali mai foi le vaega Trish, lea ua toe faaopoopo mai le isi latou laulau, e lua latou laulau. Lea la ou te faatalitali i se i uma le fonotaga foi a le a le Peresetene foi a latou foi i Melbourne, ia masalo foi po o le vaiaso lea, ia ae leai se mea tulaga foi nale, o lo o tapena fiafia le Maota o Samoa Viiga o le Atua, HRPP. Pei o nai faamatalaga foi nale i tua foi nale, ou te talitonu e le o afaina lava matou. Aua ou te iloa, ua matua mu lava le fili i le avanoa lea, ia pei o le tulaga lena ua matou malolosi ai. Ia, Talitonu mai lau Afioga i le Hero, ia lea ua seti e Nuu le aso, ia e faapena foi ona tatala atu le avanoa e susu mai ai ma tala mai aao. Le aso fia Nuu? Le aso fia lea na faasalalau, le aso fia o Iuni? A? Le aso fia o Iuni lea na faasalalau e potopoto mai tatou. Oi, ia i le matou lava ia nei sili lau Afioga i le Hero Pokalame. Le aso 22 Iuni le itula e 3 le afiafi, ia o le a potopoto uma mai ai paaga a le Maota Samoa HRPP. Ia aua foi le talatalanoaga o le tou afifio mai. Ia ona o lea sa tapena muamua nofoaga, ia lea ua maua le nofoaga o le Aso Faraile, ua uma foi ona totogi le nofoaga mo le aso mo le aso Toonai. Ia, lea la faatoa valaau ai loa le mamalu o Samoa, afifio mai se i talanoa ma faalele le mataupu, ia aua foi le tou afifio mai. Ia, o lea na tau popole mai foi si toeaina i le mea foi lea lea na tupu. Ia, mo le faafofoga mai a lau Afioga i le Hero, ia aua le faapopoleina outou. E matua maliu fasia lava le tagata e fia ua e silasila mai le ua e le fasia kamaloloa e fasi fifine. E toe tasi lava le mea lea lau Afioga i le Hero. O le, o le format le, le, le agai i ai le Maota o Samoa Viiga le Atua, aua foi le faafofogaaga. A, o le eleele, o le sami, o le ea. A, lona uiga, o luga o le ea, o luga o le sami, o luga o le laueleele. A, lona uiga la, o le aso lea, lau Afioga i le Hero, la e vaavaai ai i le sau o luga o le ea, luga o le sami, ma luga o le eleele. O lea la ou te galue i luga o le ea i le taimi lenei, ma o lea ou te galue i luga o le sami, a o le eleele lea, lea la ua galue ai loa, ia aveese ai ia faafitauli ia pei o lea e te faalogo lea pei e te tau faatu mai ai. Aua ne i galo ia oe, o oe o le hero o le HRPP atoa o lo o faapena ona fiafia e faalogologo mai i le polokalame o lau Afioga. Lea ua i luga o upega tafailagi, tele lava le mamalu o le atunuu e tau loa le hero o le polokalame, o latou uma na e auai i le aso lea. Ia, ia po o le tala atu lea. I. Ia, sa matou i le Aso Sa nei, ia, e leva ona matou omai faafiafi mai nai isi au uo faatailoga foi ai nei i Samoa, fai pisinisi ma piki au uo ma toonai ma tietie. A tietie solo a asiasi solo i mataaga foi ma mea o fai atinae. Sa matou talatalanoa. O le talanoaga tomanatu i le tele o le o le manuia o i ai Samoa. Malie la. Tele. E agai i tua i fale o aiga o le mama. Fai le gata i le mama o tafaala, auala, o palaau, a o le lelei o fale nofo ai tagata. Ae po o fea lava le nuu e te fia afa atu e afe e fai lau faatau, o lo o i ai se faleoloa lelei. Malie la. A tulaga uma ia na matou talanoa ai, ia, ma matou faatusatusa foi aua o matou e tele ina malaga i isi atunuu o le Pasefika, pei foi ona tatou talanoa i se tasi o aso, i le tulaga lelei o i ai si o tatou atunuu, i le tapenaga mai o Samoa i lenei tausaga e tele. Ae pei la o le mea foi lea na faaauau ai le matou talanoaga, tasi lava le mea na manuia ai Samoa i tausaga ia e tele, o le fealofani. Malie la. O le unity, le fealofani. Aua po o a feeseeseaiga i manatu ma faiga o Vaega Faaupufai ma le atinaeina o Samoa, ae tasi lava le mea e auga i ai manatu o tagata, ia lelei le atunuu, le atinaeina o Samoa. Ma ia loto gatasitasi. O le feau lea, o le matatia lea a le HRPP i le 40 tausaga na i ai i totonu. Le gata i le atinaeina o le atunuu, a o le mea taua, o le fealofani o le atunuu sa i ai. Malie lava. O le mea foi la le uiga la o le faamatalaga, o le uiga na, o le, pei ona tatou talanoa i le tatou faamoemoe, ia e pei foi ona tatou talanoa i Niu Sila, sa i ai foi ia eseesega i le amataga. Ia o vaega ia masani e tatou, pei ona ou talanoa foi ia te oulua i le isi afiafi, pei o mea ia o talanoaga faaleaiga, ae fai matai. Tiga na mananao malilie matai e toa 50 e faaauau le nofo, ae tasi se matai e le logoa. Ia avea lena matai ma mea e faaleaga ai le talanoaga atoa. Ae ou te talitonu, o le agaga ia o le HRPP, e faapea leaga o tatou e faifai mea lelei tagata. Ioe. Fifai mea lelei. Ia, ae o le iuga o lenei mea, i le matou talitonuga atoatoa, e manuia tatou faamoemoe. Leaga ua masani le HRPP fai mea lelei, fai mea maopoopo. Malie la. Ia, fai mea fealofani. Ia, o le talitonuga foi lea e maua ai le agaga fiafia, o lea ua maua le, ia, le aso o le faamoemoe, ia tatou tapena fiafia i ai. Malie lava. Aua i lou malaga lea i Niu Sila i le amataga o le tausaga, po o le amataga o le tausaga, ia ua alu atu lava fai le talanoaga, faamautu ma le aso. Malie la. Ma si ma ni vaega toalaitiiti lava na matou talanoa i le aso lea. Ia, talanoa mai le aso lea e tatau ona fai ai. Matou faamautu loa, e mautu loa le aso. O isi mea uma lava e mulimuli mai e fai fuafua uma i le aso lea. Malie la. Ia na tapena lea ma fai. Ia, e pei foi la ona lua saunoa mai, ua taunuu mai nei, ia ua i ai foi nai feeseeseaiga foi lava i le, ia o mea masani lava. E se i ane, e uma ae, ia ona ua faasolo ma tulaga i ai. Ia lea na tatou vaavaai e le tau toe fai atu se tala aua na matua faatepa tatou i le Atua i lea aso, i lea mafutaga fiafia. Ioe. Ia, talitonu, ia, e i ai, e i ai le matou talitonuga, o le agaga lea o le HRPP ia i tatou uma. O le a lava le tele o tatou finagalo ma manatu, o le auga lea e manuia, o lea o le a masii atu le tama taitai ma tatou. Malie lava. Ma e talitonu foi, ia, e leai e puipui lava e le Atua ia lana fanau. E moni lava e lea sa saunoa le toeaina i vaega ia, ia, e moni leaga o le mea na tupu muamua. Ia, a o lea la ua i inei, lea ua tatou vaavaai i ai. Aua e O le mea maoae lea nei i le mea lea e tupu mai le amataga. Na o FAST la ua tumu ai Tanumalala. E le o se tala avane ai. Oo mai i le aso, e leai ma se tagata lagolago o le HRPP ua loka. Ioe. Leai ma se isi. Na o tagata lea na lagolagoina le FAST, ma fai upu leaga mai, ma fai fai mea leaga mai. La e taloka. Ae leai ma se HRPP. O le agaga mimita lea o tatou. Ae manatua, o la ua i totonu le latou Malo. O latou lea ua i totonu, a uma ia, ka taloka uma ia i le taimi o le latou faigamalo. O le iloa ai, o le a galue le Atua i le faamaoni mea lelei. O lea la, ia, toe faaopoopo atu ai i le saunoaga a le Tamaitai, ia, tatou Vaega Faaupufai. Ia, o lena ua saunoa atu le tama, momoli atu foi le faafetai ia te oulua ma le maota o Viiga, ia, aemaise tatou, aua e pei ona sao lelei lau saunoaga Toleafoa. E leai lava se tagata FAST o sau i le tatou polokalame. Na o tagata tau faaleaga mai. Ioe. Ia o tatou uma malaga e tasi. Ioe, ia o lea la. Talitonu. Ia pei foi ona ma talanoa pea ma le afioga ia Tima le Matua. Tou faafofoga mai foi. E leai lava se eseesega o lau talanoa i o ma le tatou polokalame. Ia talitonu. Ia o lea ua tapena le tatou faamoemoe, ia tatou taufai tatalo lea i le Atua. Faafetai foi o lea ua saunoa mai le tausala ua lava le 10 o matou laulau. Ia matou fai mea faalogo atu lava. E leaga foi le matou naunau atu, ia ae te ua le o ifo mai le toatele na i ina. Ae afai e atoa i ina tatou laulau, ia o le a le mea e leaga ai? Ioe. Pei o le, Malie lava. Ioe, le tulaga foi lena le, i lau Afioga le Hero, e faapea se manatu, ia aua e eseese lava tagata ma le latou faauigaga ma le latou foi lena i, a piki oe se au lakapi lau Afioga le Hero, e laga piki oe ona le auala na e taalo ai, le auala na e taalo ai piki mai lea o oe. E faapena uma la faiga o mea nei. Na laga e whina le tulaga faapena ona le auala lea e te gailoa ai lou taalo. O le mea lea o le te vaai nei, ae matau lelei lava le mea lea i nei lau Afioga i le Hero, e leai se HRPP o faaletonu i le taimi nei, le gaugau, a, le gaugau. O lena e te iloa ai, o le auala lena e piki ai. A, le gaugau e, a, e fia, fia fina le, e fia lagolago le HRPP i le tou malaga, e leai se isi. Lea la ua maua mai luga, e gaugau uma, ae vaai, o le auala lea e te galue ai, o le, o le fai o le auala faaifagofie mo matou uma lava. Ia lea ua takia. Lea ua takia pei ona e saunoa. Ua fai le aso, mea uma lava, tapena uma. Ia o le taimi la nei, la e vaai le gaugau, a, gaugau e, e, le alolofa i le tatou mafutaga. Ia pei o le tulaga lena, lea la ua oo i ai le, le taumafaiga o le, o le, o le tatou Maota Samoa Viiga le Atua. Ai ona faapea o lau le, lau le fai atu foi na le, Leai, e fai lava sina faigata lau, lau Afioga i le Hero, e le faigofie. Ae vaai nei i le tuufaatasiga o le HRPP i le lalolagi atoa, ia e le na o Sini lea e galulue ai le Maota o Samoa, e galulue atu i Amerika, galulue atu i Hawaii, galulue atu i so o se mea, a o le polokalame foi nei o lo o fesootai mai ai le HRPP. E faafefea la ona fesootai le HRPP e fesootai mai luga o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua? Pei o le tulaga lena nei, leaga o lea o le a amata ona talatala atu le tofa o le Maota Samoa, ia o la e faalogologo mai le fasa, a, i metotia o lo o faapena ona faaaogaina i totonu o le Maota. Ke musu la, ne mea na ou talatalaga atu i tua, a, a pei o le mea e tau ina faiga le faataunuu atu ai, i le tulaga lea i ai, o le tapenaga ia mautu, ia ona aumai loa lea i le sapi, a, sapi ma aumai le latou alofa. A, o le ala lena o le faaaloalo lena a Toleafoa mai Nuu ma le Maota o Samoa Viiga o le Atua, leaga e le o mate le o tilotilo i nei sini i Ausetalia, lea e mate tilotilo i le HRPP aoao o le lalolagi atoa. Pei o le tulaga lena, o lea o na nei e alu ai le ma tusi valaaulia i o i, i vaega i Aukilani, leaga sa aumai foi le latou tusi valaaulia. E ui o lava ala o mea, o nā nei la e uma loa le polokalame, o alo email le tusi valaaulia, aua foi tupu ma ee o le atunuu. La e vaai se mea ese i le aso lea lau Afioga i le Hero. Ia, o lea ua fautua mai le toeaina, leai o le tatou faamoemoe e fai le ao. Te vagana lava le, a, le, le po lea tatou ia lea e amata i, leaga e le mafai ona fai lea. A o le ao e fai ai le tatou tulaga masani pei foi o Aukilani. Ia ou te iloa lelei ua tapena foi ia tagata uma lava. O lea foi ua matou iloa le mea na tupu i Kuiniselani. Ia, o lea ua ma saunoa atu ia Ainuu, ioe, ia aafia molali le tagata e fai se tulaga faapena. Ia, ma ae pei o le tulaga lena ne i mea ane ua, ua le femalamalamaai, a, e leai la se mea faapena ia maua mai Nuu ma le Maota o Samoa Viiga. O lea e mama lava i le Maota o Samoa Viiga o le Atua i mea uma. O lea foi ua ma fesootai ma le, ma le, ma le Peresetene o Kuiniselani, ia lea ua aumai latou laulau e lua. O le faamaoniga lena o lau faamatalaga. Toe lava o i Fina le i tatou i Melbourne, leaga e i ai le latou fono lea e fai ia ia foi na le le vaiaso lea, ia ona faatoa mafai loa lea ona matou fesootai. Ia a lea ua mai ia ia laulau o isi vaega ia, ae le o le agaga lena ia maua, o le agaga ia le aso lea mo le HRPP atoa, ia a lea e faatulaga atu i nei Sini i Ausetalia. Ia pei o le tala atu lena lau Afioga i le Hero. Malo. Malo. Malo faafetai. Tai Toleafoa, malo lava e leai se vaega o pogisa i le matou faalogologo atu. Ia ae faafetai le lototele, faafetai le faamaopoopo pea na tatou talanoa pea i aso fai pea. O matou ia i nei, na o le avatu o le faafetai ma le faamanuia. E nei faamoemoe, aua o ai ea matou. Ia e pei foi ona tatou talanoa, ia, o le tatou finauga o lo o fai nei, tasi lava le, le taunuuga o le manuia o Samoa, ma ana tama fanau, ma lana faigamalo. Ia, ae momoli atu ai le faafetai tele o le a tatou tapena fiafia i le tatou faamoemoe. Aua sa faapea foi ia tala a le au Niu Sila i polokalame foi ia e tatou te faalogo atu ai ua e oo lava le tatou polokalame o faaleaga pea ma faaleaga pea ma fai mai o ane i ai tau e le numera o tae o ane e taumafai o ai o ifo i faaleaga. Ia o lea na tatou i ai uma. Ia. Ia ua e silafia foi Hiro, o lenei vaitau ua tumua i folafolaga ae leai ma se taunuu. O le mea lea e tupu, o le mea lea e tupu lea ua tatou vaavaai atu nei i ai, i tagata ia i tamaiti ia lea lea faia polokalame i Niu Sila. A. O peni latou fanau nai tagata se i tulou. A. E pei e nofo faaoso nai tagata. Ia aua o le sifi o palaai e le e le mafai ona fai. A ua le ifo la latou e fai. Ae pei e faaoso nai tagata foi e le mafaufau. Sa ou faalogo foi lau Afioga i le Hero, ia, ou te le iloa foi ua folafola mai ma te o atu loa i o Niu Sila, loka loa maua, maua ia toalua, a. Ia, faatoa ou loiga o le a ou malaga. Ia, ae te i lea ua, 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 ma, ua alu loa le matou aumalaga i le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia, ae tusi atu loa foi se tasi foi o tatou paaga i, i le alii lea o Savea lea na faia mai ia, ou te le iloa o Savea na faia mai ia folafolaga nei. Ia, na ua atu, na ua alu atu Toleafoa, alu ifo loa e loka, a, alu ifo loa e ave, e ave e loka. Ia, ae palauvale mai i le tatou paaga lea. O a foi la lau kiloina e leai ma se mea la ono loka ai, a o mo le mea, ia, na o vale alii e fa, o kamai tamaiti alii e le i maumaugi ia alii e faafefe i mea valea. I, ia, e le afaina, pau lava le mea i ai finale, ia, o nei lava mea uma e aoga mo le tapenaga. Leai lava se mea, o mea uma ia e faasoa mai foi lau Afioga i le Hero, aemaise foi e aoga mo le tapenaga. Ia, ou te talitonu foi ia lea e faalogologo ia le Maota o Samoa Viiga le Atua. Na ala ona ou tau musu e faamatala matou plan ia e fai, leaga la e faalogo le tiapolo. Hero, vai, a o tautala i le po nei, o le mea e tupu, faafiafiaina i tatou, a ua maua le avanoa o le tiapolo, faatali mai lea mea. A, e pei o le mea lena ou te musu e tautalatala atu lea, matou i ai le polokalame a le tatou tama ma tina matutua e tatala le tofa. A, o le ala tautalatala atu le tofa, ave atu la maua mai ai ai o le tiapolo. A, leaga o la ou te faalogo, o le, o le vaega lea, e toafitu la e i o i Niu Sila, ae ou te faalogo atu, e faapea, e le se galuega o le latou Taitaifono, Ae le faigaluega foi le toatele o le toafitu lea. Ae la e manao le latou Taitaifono i se $750,000. A, o le, ioe, o le mea la lea ou te musu e talatala le tofa i le Maota, a, Leaga o lea ou te iloa lelei lava, o la e tau saili mai. A, o la e tau saili mai. Aua o la e maua faamatalaga e faapea, e fai i totonu o le papu. A o le papu, na o le 26 ia laulau e ofi ai. A, o mea la ia, ou te musu e talatala, a na leaga o lea ou te iloa, o lea e ui mai tua le tiapolo. Ae ui i lea, le isi mea o i ai, na ua avatu se isi vaega e tau ina tau faamalamalama ai le mataupu. A o le tapenaga lea e i ai nei, Hero, tapenaga lea e i ai nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, HRPP, aemaise foi ia mafutaga ia o le a aumai e lagolago. Lona uiga, na e vaai ai i se mea ese, le upu lea e fai e figa e mamao lava sini, a, o le a mamao lava se mea o le a oo i ai le taumafaiga o tama ma tina matutua. Ia, pei o le tali atu lea. Ia, o lea e vaavaai atu i si vaega sia lau Afioga i le Hero, ia, pe na o le 26 ia laulau o le papu lea, ia, ae 750 afe lea e manaomia mai e le latou Taitaifono i Samoa. Ia, a o lea faatoa tasi i le aso lenei, le Aso Sa lenei ia le vaiaso talu na na faasalalau atu tatou faamoemoe. Ia ua 50 tatou laulau, o lona uiga lea ua maua ai le 100,000. Ia, ia, o le tulaga lea i ai, ia, e pei lava ona matou tatou talatalanoa, ia e foi lava le viiga i le Atua ae le o tatou. Ia, ae e pei lava ona o le tatou taumafai i nei mea tutupu ma mea faatino. O le HRPP e le se Vaega Faaupufai faatoa aumai ananafi. Ma e pei foi ona tatou i ai, na lua faamamafaina le lua polokalame, ma tatou vaavaai i le tatou polokalame i Niu Sila. O le malosiaga o tatou, o le tele o tama ma tina matutua. Malie lava. O le mea foi lea ua matuai matou fiafia i le matou malaga mai ma matou talanoa ai, ese le tele o tama ma tina matutua. Ua moni lava le upu, e tele e au lagolago le leoa, lagolago i tatalo. Malie lava. Ioe, ae le oso fua i luga i mea ia ma... O le mea ou te faafetai i nai tama ma tina matutua ia e lagolago malosi, o le atamamai. E le faaseegofie i pepelo ia e fai e tamaiti nei, ma le tau faaleaga lea e fai nei. Ia lea ua tatou vaai atu nei i ai, pe na lafo mai nei e nisi o tagata. Ua tatou vaai atu i le loia lea o Iuni pei ua tagi mai luga. A, i polokalame nei. Ia se vaai i nei mea o lea e loma le faamasinoga ae nofo faatalanoa loia. A, manatua, o le mea lea e tatau ona iloa e tagata nei, sa ou faapea e tau i ai le mafaufau o Laauli ma tagata nei. Ou te ofo i lo latou le iloa, o le polokalama, a, o le polokalame a le tama lea o Pio Maoliko, o lea o le a toe pau atoa ai lava le Vaega Faaupufai ma faaletonu atoa ma kaloka ai latou. Ioe, maua mai le tala. O le polokalame uma a le tamaitiiti lea. Aua o ia lea na aumai ai i luga le faatalanoaga lea a Sam. Ioe. Lea na toe tatala ai loa mea uma ma fai ai loa tagi ma oo mai i le taimi lea i le tulaga lea. O ia e toatasi. Ona o le a? O le fia iloa. O le fia poto. Ae tumu le faavalevalea. Ioe. Ioe. Se i tulou lava Samoa. Pula mai lava maka e lua e valea uma. E le o le mea lea ua toe, lea ou te tilotilo i lea, ua naga e pei e ita tagata i le tau o le valea. A, tulou lava. A o le a le manatu o outou? E lau mai e tagata nei lou fasi o tagata, faaleaga mai au ma lou aiga ae ou te nofonofo. A. Oh, na oe ia. Ia, leai, o le uiga lena o le tala e fai i ai. A, o tagata nei, o tagata valea se i tulou. Malie lava. Mafaufau ola o i ai. Ioe, lea la e fai fiafia pe fai lenei mea, ina ia faavalea ma faasese ai le tele o tagata. Malie lava. Lea ua tatou vaai lea ua alu atu lea, lea loia. A lea tatou te iloa, o ia uma lea, lea kama ia lea, lea togia Lulupuaa, ma le kama lea ua loka nei o King Faipopo ea po o ia. Tagata uma ia lea sa i lalo i o, o le loia lea. A. Aua o le mea moni ia, pau lava le mea ou te alofa i ai, o ia o ia le loia na manao e fai le case lea. Na o ia. Aua e leai se loia i inei e fia faia se mea faiaina. Ioe. Moi lele. Ioe, o le tulaga lena, ae ui lea, ia, aua o le mea lea, o le mea lea ua tiga ai lou mafaufau foi i le vaiaso na tea nei ma ou talanoa atu ai, faamalulu atu foi, ae leaga e tatau ona outou malamalama i le tulaga o i ai lenei mataupu, mea o i ai. Aemaise o le taatia umi, aua o le mea lea e fai mai o loia, a o le igoa o le Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua Samoa. A. Afai e faatuatua i le Atua, o le a le mea e faatuatua i tagata ma o e aumai ni tagata, ae le omai e fai le faamasinoga? O mai e fai le faamasinoga. O lea ua tatou vaai atu nei i ai, pei ona lua sa tatou talanoa nei i ai i tupe. O lona uiga e tasi lava le mea lea e manao e tuu i tua. Leai se tupe e totogi ai loia. Ioe. Leai se tupe. Ae afai e faamaoni le latou mau, e malosi le latou mau ma foi lea i latou molimau. A, o le a la le mea e manaomia ai ni loia i ni keisi? E tele ma faafaulalai loia lelei i inei. E le o aumaia e leoleo, o le mea na iloa ai le fai atu o le faamaoni o lau tala. E le o aumaia e leoleo se keisi. Lea e fai e leoleo, e le loia i inei. Aisea? Faalava ma tapena le loia i inei. Pei ona tatou talanoa, pe te aumai se KC po o se KFC. O mea taua, o mau, molimau ma merits, malosiaga o le soligatulafono. Oh, i lelei. Ia, lea la e fai ai e loia i inei. Sa fai le tribunal, police tribunal, faaaoga foi e leoleo le loia i inei. Ae aumai e le leoleo lea na molia le KC, o fea o i ai? Fea o fai ai? Faiaiga. Le se malo. Le malo. Ma o tulaga la lena o lea ua matua fiti ai nei. Lea ua latou iloa, e le malo. Malie la. E sili le, e tasi lava le mea lea ua matou tilotilo i ai, matou vaavaai atu i ai. Tasi lava le mafuaaga lea e tuu ai tua e latou ia ia faamasinoga lenei, se i toe fafau nisi mea pepelo, nisi mea sese, ma faaleaga a tatou molimau. Malie la. O le mea lena lea e fefe ai matou. A o le mea pito sili na matou fefefe ai, aua a tuu umi nei tua, o lona uiga e i ai le avanoa e tatala mai Sam i tua. A tatala mai Sam i tua, e tupu ai se faalavelave, o ai e tuuai ai? Malie la. E ui toe pai mai foi ia tatou. Moi lelei. A lea tatou te fai atu, tuu i ina, omai loa e fai le faamasinoga. Ioe. Saili le amiotonu. Ioe. O vaega ia lea tatou te talanoa ai. E lea ua ou tei nei i le oso lea, o le loia lea i luga ma faatalanoa mai faapea, oi, e le masani ai ni mea faapea. Na o le faatagitagi melo foi le lona uiga, o la ua fai tagata, alofa mai lafo mai ni tupe ia Sam e togi foi ia latou. A o le mea lea ua faalogo nei i pagota ia pe afai e sao, a, ia ua fai mai se tama o Sam, se ua kale lava vaai i lisiki. Peitai ua se vaai i lisiki. Na o lisiki e tupe lafo mai, ae leai se tupe e oo mai i lota lima. A fai atu ia Samuelu, se aumai se mea lea faalogo atu lea na maua mai foi le seleni, se aumai se mea na se faatau. Ae fai mai, ia a seleni na o lisiki mea ia vaai ai. O lea ua, ua tatou tapena tatou mo le tatou fiafia tele. Ia, a o lea ua tapena si vaega sia e sue seleni e faateteleina ai le kala pepelo ma le toasā o le Atua i luga o le pepelo, i luga o le isi pepelo, lau Afioga i le Hero. Pei o le auala sili ona faafaigofie finale, o lea la e toe saunoa i le tulaga lea, Hero, pei o le tulaga e sili ona faafaigofie, o le mataupu o le faufauga na ia te oe, o le faufauga na fai agai ia te oe. Ae ua emo ifo le mataupu, o lea ua faamasino ai ma leoleo. Lona uiga, ou te le malamalama la ia au finale. O fea ni, o fea ni tagata e faufau, faufau ia oe, ae emo ifo le ata, la ua o atu lava i leoleo ma le Minisita o Leoleo. A mataulia, o lea e fai atu leoleo, tatou o i le faamasinoga. O lea foi na saunoa lelei lava le afioga i le Minisita o Faamasinoga, lea matou faalogologo nei, a, afai tou te le talitonuina galuega a leoleo ma le matou Matagaluega, a, la e avanoa le Tulafono. Ia, a o le fesili la, o ai na faia faufauga? A na fai ai ia oe. Ioe, o le faaleagaga o oe na fai mai lenei 3 tausaga. Faaleaga, faaleaga, faaleaga. O le mea sili, e le i faapea mai le Faamasino, a, o le a ma, pau o le mea lea e i ai, ia ua lelei, le Aso Tofi le vaiaso lea. Ioe. Ia, lona uiga, tatou te le iloa, a, po o le isi mafuaaga. A ia te au lava ia, e tatou te onosai, a, e eseese lava auala. Le iloa po o le vaiaso lea, ia, loka loa Laauli. Aua o Laauli, ua leva ona tatau ona loka. Ioe. Mai lava le amataga, ua leva ona tatau ona loka. Ia, a o lea ua emo ifo le ata. O lea ua, ua, ua whinga le ua pagakia uma tagata ia na tau e Laauli, a, e ala e nofonofo Laauli. Le mea tonu lava na lea e faatali e le atunuu, po o le a mea ua umi ai. A o le fesili tele foi lea i leoleo, Komesina ia faapea foi Sui Komesina ma le maualuga o malu o le Malo, o le a le mea ua tuai ai na loka Laauli? Sili lea o lea e fia malamalama ai le atunuu i se tali. A la na tuai na loka Laauli. A, ia, la na tuai na loka Laauli. Leaga e tele mea ia e tatau ona fix muamua. O lena e tali atu ma le umi o lea mataupu. A, lona uiga, o la e fuafua lelei lava. A. E tali mai le hero. Leai, o tagata uma lava e loka lima i luma, pe loka i tua, a o Laauli e loka i luga. Ia saunoa mai Hero. Ia, e pei foi ona ou talanoa atu i lau polokalame. Ah. Ma ou fesiligia foi le tulaga lea. Malie lava. Ia, ou te le o faapea la ua faasea i le Matagaluega o Leoleo leaga e le tutusa tatou ma tagata nei. A o lea tatou te faamanatua i ai. Na o le faamanatu i ai, o lea ua taloka uma tagata ia na tau e Laauli i ana polokalame. A o lea lava e fealuai ma le isi la mea, o lea ua faamaonia e le Police Tribunal le tele o molimau a leoleo na i ai ma le Faamasinoga a Leoleo, faamaonia ua soli e lio le Tulafono a Leoleo. O le Tulafono lea na soli, a o le faiga o le suesuega. Manatua la, ona fesili loa lea, o ai la na faatonuina lio e faia le suesuega? Malie lava. O ai? A lea na tatou vaai na alu atu Laauli, na alu Laauli i o i Faamasinoga. Lona uiga, o le tagata tonu lava lea na faatonuina. Aua ana le, ana le faatonu, ana le faatonuina e Laauli, e le alu fua i le Faamasinoga o Lio. Malie lava. Po o le a la lana tala na fai i o i le Faamasinoga, e tasi lava le mea lea ua faamaonia mai i o, na e faatonuina Lio e fai le mea lea. Faamaonia na fai e Lio le suesuega. Aisea? Na faatonu e oe. Ioe. Ia, o le mea la lena se i tatou vaavaai loa la i ai, po o le a le, ia le tulaga o le Faamasinoga, ia ma le taimi o le a tatau ai loa ona oo i tulaga ia e tatou onosai, pei foi ona fautua mai ia nai uso na valaau mai, ia ae te au, ia e moni foi latou, e tele auala a le Alii i nei mea. Malie lava. A o le mea taua, o le mea pito sili ona taua, aua o le mea lea ua le iloa pe feme'ia'i. A tatou o atu e fai le faamasinoga ae fai mai o o la o tatou le manao e tolo. Ae le iloa o tatou le manao e faatino le faamasinoga. E fai, e fai loa ma, ma, ma fai le faamasinoga. O le tulaga lena. Ia ae tatou talosia ia lea faamoemoe ia o ua matua umi tele na taatia lenei mea. Ia lea foi la o le a fai le fono aua o le aso Lua le fono a le Palemene. Toe atu foi tagata nei i le Palemene. Tagata nei e aafia. O le a le matagofie Sao lelei. o le vaai mai o le atunuu, o lea e fono atu ma talanoa atu, fai ma faaali manatu o tagata matua ogaoga moliaga ia e molia ai, Malie mataga. lava. E le talafeagai lea mea. E le talafeagai. Le ala la lea, lea, aua o le aso Lua le fono a le Palemene e faataatia ai le Tala o le Tupe. Se i tatou vaavaai foi la ia po o a se foliga o le Tala o le Tupe o le a aumai ma latou. O le a tele foi ni tatou faamatalaga i lea vaiaso. Ke masalo Ae foi. taeao, o taeao ia o le faamasinoga a le Afioga i le Peresetene. Malie Malie lava. lava. Ia, ua manaia foi se i fia oo foi faalogologo, aua e tasi lenei faamasinoga taua tele. Malie Sa lava. taua faamasinoga lenei ona o le mea tonu lava lea, o le aano lava lea e tatou finau ai mai le amataga, o le Faavae. Malie lava. O le Faavae. Po o tusa ai ma le Faavae. Aua o lea e finau atu le Peresetene ma ana loia, e le tusa ai ma le Faavae le tou faateaina o au. Malie Malie lava. lava. Na e tou solia le Faavae. Na o le auga atoa lena, o le aano lena o le Faamasinoga. Ia manatua foi la, mai lava i le amataga, ina ua faatea toe fai le Faamasinoga muamua, malo le, ia le Peresetene. Amata mai i ina toe totogi, toe totogi uma mai lava le aso. Amata mai le aso na faatea ai le Peresetene. Malie Malie lava. lava. E oo mai lava i le aso. Ioe. Ia, lena la tatou te iloa ai. Ae faafetai, o lea ua vave faatino lenei faamasinoga. Malie. Ioe. Ia, manatua la, o le Peresetene na faatea nei, o lea e le i atoa se 2 tausaga. Ae faafetai i le Atua o lea ua o le a vave maua le tali o lana mataupu. Ia a o lenei mataupu na faaleaga mai ia au ma tau ai lou igoa, o lea o le a 4 tausaga. Malie lava. A o fai ai pea uiga o tagata nei, aua o le isi lea mea pito sili ona maoae, o tagata ia e fai polokalame ia ma latou faamatalaga ma latou mea ia e fai. Ae leai ma se isi e fia sau e molimau. Malie, sao lelei. O la e tau sue ni molimau a le, a le latou itu. Leai ma se fia sau e molimau. O le mea lea akaaka ai lea ua vaai atu nei e tautau soo mai e le tamaiti faavalevalea lea si o tualou pio. Lea e faapea mai na fai atu lau tala na ou fai atu, fai atu ou te le iloa se a mea ua outou fai atu ou te iloa. A lea na fai atu ai i lau polokalame. Ina ua sau muamua i le tagata igoa ia Sam. Oi, ae fai e tupu loa moliaga e mafai. Ma aumai le amataga lava i lana polokalame. Ou te le i vaai i lea tagata. Ou te le i vaai i ai. Malie la. A o le aumai soo loa la i luga o le Facebook. A, ma aumai e lana faamatalaga lea, o toe tau loa lou mafaufau. I la, e i ai lana faamatalaga fai mai ia te au. O ia e faigaluega i le fale inisinia o si tama o Esau. I luga atu o au i Esau. A, o ia e faigaluega i ina Esau na sau e vaai ia, ia ma sau e asi mai ia, ia ma sau sogo pasese, a, e masani foi ia, aua o au fai lou fale inisinia i lalo foi. E masani ia i nai o kei, a, o lou faigaluega ai. Pei o le talanoa o le tagata masani foi, au te le masani ai, te le iloa. Faatoa ou vaai lea i le tagata faapea. A o le toe sau soo la, manatua le taimi fai o interview muamua, lea fai lau tala, ou te le i vaai i lea tagata po o ai lea tagata. Malie la. A o le toe faasologa mai la o ata ia ma sau ma toe talanoa mai tagata ia, ma o lea foi la ua o le tasi lea tagata lea molimau ua e sau. Ou toe matua ai loa, o le tagata la lea. O le uiga la o le tagata la lea e igoa ia Sam. Lea na sau i lou fale fai mai ai ma le mea lea. A, o le tau tala sao au ia. Ia ma e leai se mea o tau faatautalo foi aua o tala uma ia ou te toe talanoa i totonu o le faamasinoga pe afai. E tulaga. A, aua e le faapea o au e fia 100 tagata e omai i lea vaiaso ma lea vaiaso. Malie la. Tele tagata o le itumalo, e le tele mai tau au foliga tagata. A, aua o le tasi lava na sau le tagata le i lou fale toe alu atu. Latou loa fai mai ana ana mea ia. A. E faapea mau sau avatu i ai le fana ma na mea. E ua tasi na fai e le iloa po o afea ua ave i ai se tupe foi lea e 9,000 ma fana ma na mea. Ae ui i lea, pei o mea na lea e toe ave i le faamasinoga, ae pei o le uiga o lau tala i tagata ia ma latou mea ia tau faavalea ai pea agai o tatou tagata. Moi lelei, moi lelei. Ae tatou taatia ia. Ia, lea o le a tatou talosia ia le Aso Tofi le a sau nei. Ia, o le a se finagalo o le Faamasino, ia o lena. E, aua o le mea, o lea ua uma ona tau sao e le Faamasino i ai loia nei, e le, e, e fai le tausaga lenei le case nei. Malie la. Ioe, e le faia i le tausaga fou. Ia, o le tulaga lena. Faafetai, faafetai foi i le uso ia, ua ou toe manatua nei ua lau mai le, e le vaega Namulauulu, ia sa valaau mai foi le taliga e Namulauulu, le uso i Aiga Malosi, valaau mai nei ma talatalanoa, faafetai foi i le taliga e Namulauulu. Ia, ua toe alu atu i tai taeao e ma te faalogologo i le faamasinoga, ma fai foi se ma tala ua leva e le feiloai. Malie la. Ia, se i alou atu ia Namulauulu pe a lua feiloai i le aso a taeao. E manatua pea ia lenei foi ia tulatoa o le atunuu, ia sa saofai foi i luga i le i luga i autafa o Ainuu i le Maota o Samoa Viiga i le Atua, e sa i ai foi lona sao i le taimi foi sa finauina ai foi ia ia lona taimi. Ia amuia ia lea ua retire loa au o au ia ua leva ona tafi retire pei o Namulauulu. Ko se asi vaega ia e ai loa i piga o mai loa lea ia Toleafoa e fofooa. E ganga malolosi lava ma o atu. E alofa tele atu ia i le finale ia Nam pe a lua fetaui le ma le ma le tulatoa le aso a taeao. Ae momoli atu foi faamanuiaga mo le Faamasinoga le Afioga foi i le Peresetene o Faamasinoga, ia le Afioga ia Fepuleai, ia ou te talitonu lava ia e e tatou te tapuai pea, o le a lava le tali mai le Faamasino, ia po o le Faamasinoga, ia o le tali lena le amiotonu mai le Atua. Malie la. Ia pei o le tulaga lena e i ai pe a momoli atu ai alofaaga. A o le tulaga lea pei e uiga leaga o lea o le a uma le ta le ta taimi i le mataupu lea, o le taua lena, pei o le ala lena o fai atu i le mea lenei, O lea e le o moliaina oe, ua lava le upu lena e tau mai ai, a, E leai sau agasala. E leai sou agasala, a, a o latou, o lea ua o tuai i leoleo. Ia lea la pei e foliga mai o lea ua pigi ma leoleo. Sa feoloolo pe a faapea e pigi ma oe, a o lea e pigi ma leoleo. Ke ofo ma le le fefefe i leoleo. Ia, aemaise foi le polokalame lena a si tamaititi ai lau mei lea. Ia, mo lou silafia lau Afioga i le Hero, ia, e o la ua tau, ua tau mafai e fai se gapekini o aga pepelo. Aua o le mea lea lea sa i ai, ia o la sa aumai lava le pepelo ia e faa, sau a kelegoa seivaiga e faafofoga mai le mamalu o le atunuu. O lea la ua fai, lea ua tui atu loa e le Maota Samoa viiga o le Atua ma tali atu tatou. Ia lea la ua taumafai ifo e fai ni gapekini, ia ua leai lava ua mataga. Ae malo lava le onosai. Pei o le tasi lena vaega, o le a talatalanoa lava e malamalama foi. O le tele o taimi e te saunoa ai ma e fetalai, e ese le taua, taua tele i le au faafofoga, leaga o lea lava e tele lava o taimi e le malolo ia polokalame. E alu faasolo atoa, ae pei o le laolao lelei lea e pei a oo nei ina talanoa, ia e tuu lava le avanoa ia matuai auli lelei le mataupu, ta te ofo ka ita i le talanoa o lenei mataupu, alu ua o i le faamasinoga, a na taofi le latou pepelo lea e fai, manu ai tatou e le toe talanoa foi tatou. O lea tatou te tali atu pea, tali atu pea, a. Ia, o le isi la taua lea ua e saunoa ai, o le a la le mea ua le o ai lau vaega lea e molimau? A, le a la le mea ua le o ai molimau? A, lona uiga, o lena a malamalama nei le toeaina i le taimi lenei fai mai, sole, o le a le mea ua outou le o tou te molimau? Ae eseese la le tou omai faamatala, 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 a o le a le mea ua outou le o e molimau? Ia, o le mea la lena, e sao la Inu, a, ou te le faatauaina le upu napekini, a, ou te le faa, faa, a. Antauesi. Ia. O tagata nei, a, e sao ai le tala, e sao ai le, e tonu lava e sao ai le tala a si toeaina lea, si tama lea mai Niu Sila na matou talanoa lea na omai i le mea lea o le maua Samoa. Matou talanoa lea i faanoanoa foi isi uso i le tulaga i tagata ia i fafo. O la foi e faalogo ia ma vaai i tagata e ui tagata o lona aiga, aua o lea ua ia fai ma sau. Ma vaai, e ese lava le mea la e tupu i o ma le tulaga lelei lea ua i ai le, lea e i ai Samoa latou. Malie la. Ia, fai mai loa lea o le tala a le a si tama. Ke iloa oe i le ala tagata nei. Ke faatusaina i le tala a le isi toeaina palagi e galue so se faiai. A, o le fomai. O mai le alaga mai e fia sui le faiai. I se faiai se i sui ai. Ia alu atu loa lea i le fale e maua ai faiai. Ia alu atu tau atu i le faiai muamua. Fai mai le tamaloa, ia, faiai na e 500. Faiai o le Seiga. Ioe, ua alofa mea e fai mai Seiga e tele, taugofie. Ia, fai atu le tamaloa. Ae a le isi faiai le le ogatotonu? E afe la le faiai lena, leaga o le faiai Sapani. Ia ua alofa faiai agata, ia mea Sapani e lelei quality. E $1000. Ia, ae toe tasi lava la le faiai lea e afifi. E atu loa lea o le, o le, ae a la le faiai lea e afifi? Mai, o, o le faiai la lena e matua taugata. E miliona tau o le faiai lena. Fai mai loa le fomai, ola, aisea mea ua taugata ai lea faiai? O le faiai na talu ona aumai e le faaagaaga. Le faiai. Ioe, na ona sau lava, sau lava ola faasoloatoa ae taatia ai le faiai. A ua fiu atu e sau avatu le faiai, fai mai e tuu ai pea o ia e ola i le isi faiai. Ae manao la e sili la faaaoga ua le faaagaaga faatasi le faiai. A o le mea lena e mo i tagata. E tagata na e ona polokalame na. Ioe, lena. E o le faiaia. E le fai mo latou, leaga o le mea lea e tupu, e fai mo latou le suetupe i le faaleaga o isi tagata. Malie lava. Ma le suelanu ma le fiailoa i le tauleagaina o nai isi tagata. Ae faafefea o latou aiga, o latou fanau ma o latou tamaliiaga? Feofai ai. E fiafia e fai mea nei, ae se i vaai atu i tagata i latou. Faafetai lava i le EFKS. Faafetai lava lea ua maua mai le iugafono i le aemaise le le pulega le Apia Sasae, lea na avea le mau i le polokalame lea o le Soa le Pule. Faafetai lava i Taitaifono ma le laulau a le EFKS. O le it's a win-win. Tusa o lea ua maua se faaiuga e fiafia uma ai tatou ma le Ekalesia. Aua e le faapea, e sao le Ekalesia e le faapea o le a tuu le polokalame. Aua o le mea sa fai mo ai mea aoga. Ae o le mea lea o le a tuu, manino mai ia a tau faitau i le faaiuga. Aua e ua sa sa ona toe fai ni polokalame tau faaleaga. Malie lava. Aemaise lava i sui o le Vaega Faaupufai e agaia le Malo. O lo o tusi mai ia. Aemaise lava i sui o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo faasa. E toe talia ni polokalame faapena. O le isi vaega, tatau ona sui le sui le tagata o lo o faafoea le polokalame, aua o lea e nofo mai Amerika le tama lea na alu atu overstay ai lava ma nofo ai i o. Ma le toe sau. Ia vaai tatou tagata se i vaai sue ifo ae molia i leoleo. Tatau ona sui aveese lena tama. Ma o lea foi la na sau ai le iuga, o le a tusi le Taitaifono, ia po o le pule o le TV, tusi sao ia Laauli, ia utagia mai le faaiuga a le Fonotele lea ua i ai i le polokalame lea. O le tulaga lelei lea, ona o lea ua tatou vaai atu ua amata ona, pei ona tatou talanoa pea, lea ua sau lava ia ata o taulelei mea lelei. Ioe, faaiuga lelei. E na e le popea se nuu. Ioe. Ma o le mea taufaaleaga ma le mea pepelo, e le umi. Ioe. Ioe. E faifai lava gase ma iu leaga. Ioe. Ia, na, o le mea lena e faafetai ai foi ia te oulua, tatou polokalame. Ia lea ua faafofoga mai, faalogologo mai. O lea faatoa tasi le vaiaso taumafai le lua taumafaiga ma le tatou taumafaiga. E maoae lava. Malie lava. Aisea? Tapuai le leoa. Malie lava. Ioe. O tagata ia e o i o. Ia, ka fai lingi latou mea fai la fia makamaka pe se entertainment. Ah. Ai le ai se latou mea ngao maua ai. Ah. E leai se latou mea ngao maua ai. Ia, ia mea faapea. Ae o le, o le, o le, o le mea na ia latou iloa. Ua polokalame o isi moliaga ia faapupugia o Laauli, e mafua mai foi i polokalame ia. Malie lava. O le a se tatou polokalame, se tatou o tatou o molia i tatou polokalame. Ioe. Lea la a molia nei, la ua i lua, la ua i o i le Ofisa o Leoleo le matou moliaga. La ua i le moliaga a leoleo ia le tupe lea na la nofo taua ai ma le moliaga a Molioo, la ua i o i le Ofisa o Leoleo. La foi i le Ofisa o Leoleo le ma moliaga faaopoopo i le tau soo pea o le mea lea fai mai ua toto ma lima ma ma solitulafono. La ua faaauau i le Ofisa o Leoleo. Lona uiga, e le tasi lava matua fealasi lava le tele o mea la ua i o. Ioe. Ioe. E tatou onosai. Onosai ma tatalo pea. Ia, o lea lava tatou te vaavaai atu i le finagalo alofa o le Atua i nei mea. Lea foi la ua pei ona tatou talanoa i le tatou faamoemoe. Ia, talosia, o lea o le a alo atu le Palemene aua a uma loa le Aso Lua lea o le a faataatia ai le Tala o le Tupe. Ia ona pisi loa lea o matou nei maua ma le Tama Taitai ma Afioga ia Aliimalemanu ma Faagasealii, o matou ia le Komiti o Tupe. Ia e lua lelei lava vaiaso o fono i le ao ma le po i le vailiili atoa le Tala o le Tupe. Ia toe fono ane le Palemene po o le lua vaiaso le ogatotonu o Iuni, ia ua maea le Tala o le Tupe. O lona uiga, o le masina atoa nei o Iuni e le avanoa ai matou i fonotaga ma o le fonotaga a le Palemene. Aua e tatau lava ona pasi le aso o le Tala o le Tupe i le aso mulimuli o Iuni, ae le i oo i le aso muamua o Iulai. Ia ona maua ai loa lea o se avanoa, e avanoa foi e tatou toe fetuunai ai, ia aua lava le tatou faamoemoe. Ia ae o le tala atu lea ma le tatou fuafuaga foi o lenei vaiaso ma tulaga faapena. Ia, ae momoli atu foi le agaga faafetai tele lava. Seivagana o i ai nisi mea e fia fesili ai ia oulua. Ia, a leai, ia, momoli atu lava le agaga faafetai tele. Tasi le matou fesili lau Afioga i le Hero, faafesili a le matou vasega. Po o le mea ea ua maua lua back pay pe o la lava e faatali? Ia, o le mea lea ua i ai, o le mea lea na le maua mai, lea na faatali, lea faatali, o mo mea o totogi foi ia alauni. Malie la. Alauni, ua leaga o le mea o le faaiuga o le totogi, a salary, ma alauni, allowances, alauni o fonotaga, mea faapena. O mea la na, o lea ua leva ona faatali mo alauni. Ioe. Ia e Ua maua la pe leai? Talitonu. O lea talitonu ua tatau ona maua i le vaiaso fou po o le se taimi lata mai. O lea ua uma ona tapena mea uma. Lona uiga la e le o maua mai le taimi lenei. Ia, malo lava le onosai i lau Afioga i le Hero, faapea foi ia le tatou Taitai Sili e le faigofie. Ia o ata lava na o le leai o se tupe o le tu i le e, tau auauai mai faapena na paupau. E o lea ua talitonu o lea ua o lea e faamalo ua o le o le o le totogi na ua maua a o alauni ia o le foi ua tapena o la ua i ai. Faafetai ia, faafetai ia e pei e moi lava e tuai, ia a lea ua maua mai. Malo la. Lea ua i ai, faafetai lava. Malo le onosai. Ia, pei o isi tulaga lea ua uma ona matou talatalanoa ai foi ma le Afioga i le Taitai Sili, e tusa ai foi ma tulaga foi na le faanoanoa foi na le, ia ua le tatou fua, ia ua le gata i le faanoanoa foi i le sisi o le tatou fua e alu magumigumi, ia a o lea ua oo mai lenei foi tausaga, ua le sisia le tulaga foi na le so o se mea lava, a o lea ua faapea mai, ia o le a faamama. O le a le ituaiga faamama lau Afioga i le Hero? Faamama faapefea? Pe lea ou te faalogo atu pei na o le savali ea po o le a ea. Ia, e talu ona tatou, ia lea o matou lava lea nei, o lea ua 60 ma ona tupu tausaga faatoa tupu lava lea o se mea faapea. Ia. Matou te le iloa la po o le a le mea tau o le faamama, a o le a le mea tau o le faamamafa. A o le mea ia, o lenei mea tau o le sisigafua, o se mea e pito sili taimi o tatou talavou ma laiti, tuputupu ae. Tasi lea aso e tatou te vaai pea i ai te taulai i ai o le aso o le sisigafua. Tatou te savavali ai ia e ma le mimita a i tai ma tatou matua aso faigata e o lava ma faguvai ma inu e savavali ai i le vale vauapo, ta le 4 i le taeao po o le 3 i le taeao ua laiga i tai. Le mea na sau ai le matagofie a ona toe sui mai lea le HRPP i luga tuutuu mai leaga o pogisa tele mo nai o tatou tagata. Na, aua faigofie. Ae fai lava, leaga e taua. A, aemaise la, e le na o, o savali i le taeao, sisiga o le fua, ae pei o le isi lea vaega taua o tuugavaa, o ni po o a ni mea tele e auau i ai, a, o faigamea i le tai, ia, ma mea o siva Samoa ma pese faaleaganuu, ia o mea ia, o mea la ia lea o le a misi atoa isi tausaga i mea nei. E lona uiga toe fai fogavaa i taimi ua leai ni vaa, aemaise la o pese. A, o le a le toe i ai ni mea i lea tausaga ma lea tausaga e, ia aua o i lea e maua ai tupe a nai itumalo. Ioe. Ma tupe faasafua atu i nai talavou ma faalapotopotoga ma nuu. Mea ia, o lea ua leai ma se mea. O i la lea tatou te iloa ai, tele lava le faaletonu o le Tala o le Tupe. Ia, o le mea sili ma le taua lau Afioga i le Hero, ia, lea ua silasila i ai Samoa. E leai lava ma se mea lelei e faia, na o mea le lelei i luga o le isi mea le lelei. Ia, o lea foi ua te i lava ua moloaua atu lea tu matagofie e pei e, ia, tatou feiloai i le sisigafua, po o le malaga atu foi o nei o matou i sisigafua, ia, Samoa ma lau palota, ia, e le toe tau faailoina le mea ua tupu, palota i le faigamalo e maua ai le saolotoga ma le fiafia o le atunuu. Toleafoa po ua uma o le a faamavae atu i le hero. Leai, a tou mana'o i le sisigafua, ia, palota i le HRPP. Ia, ae faamalo lava, faafetai i lau Afioga i le hero o le tatou polokalame, faaavanoa mai foi o lou taimi aua foi le polokalame masani. Ia, e misia lava oe pe afai foi o le a le maua foi se tatou feiloaiga, ia ona o le pisi. Ia, a maua lava se avanoa i le Aso Sa po o sina 50 minute, ia, tatou talanoa ai, fia faalogologo atu foi i nai tinā ma nai tamā matutua, ia, i lou siufofoga, aua e, o, te fai mai o au ma le ata, ia, a o au ia ou te fai atu e maua ai le ataata i le hero. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le alii faipule, maua pea lou onosai, ia lava papale pea foi i faaiuga e aumai, ia o le a lava foi le mea le tali na maua mai i le Aso Tofi, tatou faalagolago pea ma faamoemoe pea i le Atua, le Atua e tele ana auala e na te siitia ai lana fanau o e matatau ia te ia. E i ai foi ia nisi foi mea matagofie tapenaina e le Atua mo lau Afioga i le alii faipule, aemaise foi ia si ou faletua ma nai ou alo, tou aiga alii, ua faatauvaleaina ma faatuumamaina ona o le pepelo o le alii o le lalolagi ma le tele o ana togafitiga leaga. Maua foi lou malosi, maua foi le poto ma le malamalama aua le feagai ai i totonu o le tatou faigamalo, ia ma tofiga foi pei ona lua galulue ai ma le tatou Taitai Sili aemaise foi nisi o sui usufono o le tatou Vaega. Faamanuia tele le Atua i faigamalologa o lenei po Hero. Ia, tatou toe feiloai foi pe a maua sou avanoa i lea Aso Sa. Ia, ae avatu ia le avanoa e te faasoifua mai ai i le mamalu o le atunuu ma tatou taumavae ai. Faafetai i lau Afioga i le Tausala. E, o au lava ia pei ona tatou talanoa, e le mafai lava ona suia le tatou polokalame i le Aso Sa. Malie lava. E le mafai lava leaga ua leva le tatou mafutaga ma o le mea e tatau ona fai. E le mafai ona faataatia faapenei leaga e tatau lava ona avatu so matou manatu, avatu se matou faamatalaga i le i so o se mataupu lava. Ia aemaise o lea lava vaiaso ia ma le faamatalaga fou ma le mea fou e tatau ona logo ai pea tatou ae o lea foi tatou te faalogologo atu i le la itu. Ia o vaiaso uma foi a fai a latou polokalame tau sue lava ni mea e faaleaga ai tatou ma faasese ai tatou mau. O le ala foi la lea i tatou te le malolo ai. E ai e po o le a lava le mea e sau, ia matua e tatou faasaoa lava mea uma. Aua lava ne i tuu ai se avanoa i tagata nei, leaga o tagata e le alolofa, tagata pepelo. Ioe, e lea ua tatou faamaonia le pepelo. Aisea? Leai ma se HRPP o loka i le falepuipui, Gagomalala, na o la tagata ia e loka. E ala lea. E leai se mea i le faamasinoga lea lea na ou avaavau ma ou le fiafia ai, e latou iloa. E le o le ala i le pule po o tatou le manao e tolo le faamasinoga lenei. Leaga o latou na usu, o latou na aumai faaleaga ma fai ni mea uma fai mai e o le faamasinoga. Lea la ua tatou o atu e sue le amiotonu. Lea la ua tatou iloa ma le mautinoa, e le o mananao e sue se amiotonu. La foi ua mananao e toe fafau nisi mea sese i luga o nisi mea sese, ina ia umi ai lava ona aua ne i maua se filemu ma le amiotonu, a ia fai ai pea latou polokalame taufaasese ma le taufaaleaga. O taeao lea pau ia te au. Pe afai e moni sa talanoa mai se le uso ia Tauofe, e fai le latou faamatalaga faamasinoga ma lona nuu, ma le nuu, ma le latou nuu. Lea e nofo ai le aiga o si ona toalua. Ia mea ia lea tatou te vaavaai atu i ai i faafitauli tetele nei. Ona o nai feagai ma nai molimau, ona o mea lea. A o lea ua te i ua le toe nofo ai si o Tauofe ma si ona toalua i ona aiga i le la fale i Siumu. Ona o nei mea. Malie la. Nei mea piopio ma nei mea fai. Ea, ma le saogalemu nai tagata molimau. E le o le ala foi lea lea e taumafai atu ai, faatino le faamasinoga, e toe fai le mea amiotonu. Moe lelei. Ia pei o le tulaga lena, ae ui i lea, ia, faafetai tatou tatalo ma tulivae pea i luma o le Atua, ia maua lava foi lava le lua malosi ma le loto tele. Ia, aemaise o lea faamoemoe tele lea ua lua amatamea ma matou faalogologo atu, e le itiiti na tupe tetele ua alu. Ma na tupe e maua aua afai ua 50, ua lata i le 50 laulau, ia ua 100,000 lava. Ia, aemaise ma le deposit. Oh, ia e le toe faigofie nei mea, e le tau fai atu foi se tala. Pau o le mea o le matou tatalo, ia taitai atu ai ma le fiafia ma le filemu e le Atua lou soifua ma le tatou ola i ia faamoemoe taua. Aua e talitonu, ia a uma le fono ia Iulai, ia ua alu atu se malaga a foi ia maua ma voo ai o atu, ia aua le faamautuina atoa o le faamoemoe o tatou, tatou taupuleola. Ia, se i tatou vaavaai, ia po o le a le foliga o le Tala o le Tupe o le atunuu lea la i ai. Malie. Ia, aua e Talosia aua ne i rainy. Le, ia o le mea lea i ai le 51 miliona lea na pasia talu ai i le Palemene. Ia, e i ai ma se miliona e tasi lena, 51 miliona ua sau i fafo. Oi, sorry. Ae la toe fai le isi 51 miliona. Ia pei o mea na, au ke tilotilo pea i ai i nei mea, aua e i ai tua pakatua o nei mea. Malie lava. Ia aemaise lea, ne i te i ua oo atu i le taimi mulimuli, ia ae po faasoloatoa loa nei tai miliona. A mea ia lea lea tatou te taumatemate ma vaavaai i ai. E ui i lea, ia, faafetai mo lou avanoa i lenei po. A foi se upu ua sa aualavale po ua ia o sese i le tou faafofogaaga Samoa ma le tatou mafutaga, ia malu ave i fale i tou finagalo. Ia, e moni lava e i ai lava taimi e faaosofia ai e le fili ma tatou, ia aemaise o nei tulaga, ia e faamalulu atu ai lava. Ia, ae faafetai tele i lau Afioga i le Faasisina, aemaise lau Afioga i le Tausala ma le Tali ia Mike, ia mo le tatou faatalanoaga i lenei po. Alofagia e le Atua lenei vaiaso i ona faiva ma ona tiute, lea o le a tatou alo atu i ai, ia i ai Lona agalelei, ma ia tatou toe feiloai fiafia. i se taimi o muamua i Lona alofa. Ia, manuia lenei po, tofa ia, soifua. Soifua ia lau Afioga i le Hero. Ua 12 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini i Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o so tatou atunuu. Ia, a o le pese lea e momoli atu ai alofaaga i le Afioga i le Hero o le tatou polokalame, ia aemaise foi le faletua ma le aiga alii, ia aemaise lau faasausauga Samoa i le itula o le afiafi. Samoa i le pologa Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa Pehei tapipi na tali ou puapuaga E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai Tuila e pa ua malie malo ua malie o a faafetai Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga O oe o le toe iutaia upu fai o Samoa mai le amataga E ui lava i ni fita ua vae manua i le nofoaiga Ae mamau pea o lago o le vaaua o le Atua na te taitaina E iloa lava o le tautai poto ia solouloua E taui mai le lagi lou soifua tautua Le hei taupipi Alo ia i ou faiva Ia faatamali'i Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Ma faamuamua pea le Atua O le a upega na E te tau ai o le taua Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota E le tau faailoaina auā e gagana o galuega Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika Sui faipule uma o le HRPP Malo tautua E le galo lo tou saotau Mo se lumanai manuia E le pau fua se gataua o lo tou afu i le palapala E silasila mai le Atua i lo tou tautiga Samoa tulai mai Se i tatou talisapai Manuia o i ou lima aua le melea Ae viia ai le matai Lou finagalo faatausala ia malie Se i toe seu silasila Le HRPP. tai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. 18 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Malo faafetai tele lava i le susuga ia Kolisi Leota mai le afioaga o Fasitootai Samoa, ia, mo le tapenaina o le tatou viiviiga lea mo si o tatou HRPP. Ia, outou uma lava na tou te silasila mai, e i ai lo outou ata i totonu o le tatou pese lea faatoa uma atu, ia, faamalolosi mai. Talitonu foi ia outou, ia, ua leva foi ua pei foi lele ua lusi foi outou finagalo i mea nei o mafutaga. Ia, maua ia le Maota Samoa, viiga o le Atua, na o le faamaopoopoina lava o outou finagalo, ia, aua le lagolagoina malosi pea o le tatou HRPP. Ia, o fea lava le mafutaga o e mafuta ai, po o o i Wellington, o i Melepone, ia, po o e mafuta foi ma e alaala papaaao i o i Brisbane, ia, aemaise foi matou i nei Sini, Ausetalia, ia, o fea lava le mafutaga e te fia i ai, a ia maua foi sou avanoa e te lagolago ai i le faamoemoe o le HRPP, aemaise lava outou ia sa amata mai i mafutaga, ia, toe faamaopoopo mai nai outou mafutaga, ia, o le mea taua lava o le galue, e le pei lava o upu e masani ai foi i le tatou polokalame nei, e le mafai ona aveesea e se isi au galuega lelei sa faia, sa faia e so o se tagata, sa faia e so o se faalapotopotoga, sa faia i totonu o ekalesia, sa faia i totonu o afioaga, ia aemaise foi lau lagolago i tatou leitio, ia aemaise foi i tatou Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia afai foi ua e le toe fia manao e i ai se mafutaga, ia ona ua le e toe fiafia oe i mafutaga, tele le avanoa o le Maota Samoa, o viiga o le Atua, tatou te mafuta faatasi ai ma ala atu ai le tatou lagolago agai i le Vaega Faaupufai o lo o finauina le manuia mo nai o tatou tagata Samoa. E toe faamanatu atu ai la i paaga uma i le Maota Samoa o viiga o le Atua, HRPP, i tamā ma tinā matutua, tinā ma tamā matutua, ia tou te le tau afifio mai, na ona vili mai lava, tau mai lou finagalo ia Toleafoa po o au foi, faaleoina lava i totonu o le tatou mafutaga nei. Ae mo e o lo o maua pea le malosi, ia afifio mai ma susu mai, tala mai aao, tatou mafuta i le aso 22 Iuni i le itula e 3 i nei i le tatou ofisa, ia aua le tatou talanoaina o le tatou polokalame i le Aso Toonai e pei ona outou faafogafoga mai foi i le saunoaga a le hero o le tatou polokalame, ia e i ai foi le latou malaga e pei foi ona faataunuuina i Tutuila. Na muamua lava alu le faigamalaga a le HRPP agai i Tutuila, faapena foi le malaga atu i Niu Sila, ia lea foi la o le a faataunuu mai ia tatou pe a aulia le ola ma le malosi a o le i masii mai le Afioga i le Taitai Sili, ia ma le Vaega Faaupufai atoa. Lea ua talafeagai foi le tatou aso lea, tatou vaiaso lea, ia pe a pule alofa le Atua e momoli ai lou soifua. Toleafoa. Ia, pei o le tasi lena tulaga aua foi le malamalama foi o tatou, aemaise lava tatou ia ua faatau mai latou laulau, o le taumafai lava se tulaga e faaaafia ai foi ia nisi foi mea sili na taua i tatou mafutaga, aua o mea nei lava i nuu, ia e faamata faigofie ae le faigofie, e faigata. Ia, a o tulaga foi ia o tama ma tina matutua, ia, lea foi e oo lava fuafuaga a Finale a Toleafoa, e oo foi i laulau, mea faapena, ia, e oo ai lava le faamalamalamaina, ia, aua e fai mai foi le tamaloa ia te au, e i ai foi laulau e tetele atu, e faatatau foi le tama ma tina matutua foi lea mo Latou taavale, Ioe, nofoa mea uma na feaveai. E te Finale. O le isi mea sili na taua, ia, ona o le tulaga lea na saunoa mai le Afioga i le Taitai Sili, ia, o mea ia sa tutupu foi i le latou faigamalaga foi lea, ia, pei la lea tasi na mea e oo i ai le tilotilo i ai o le tatou vaega. Ia, a pei o le tulaga na na aumai lava le tou faatuatuaga ia Toleafoa mai Nuuu le tatou polokalame mai le amataga, ia e le i faapena, e le i fail lava le polokalame nei. O lo o faapena lava ona savali pea i luma, savali pea i luma. Ia o lea e tumau lava le le tatou galulue faatasi, tatou o tama ma tina matutua e avatu lava le faamuamua mo outou. Po o le a lava le tagata matua ua e i ai, e avatu lava le faamuamua e faailoa mai ai, e tasi le tina matua lea ua faailoa mai, ia lea la ua uma foi ona ou vaavaai i le tulaga e i ai, aemaise foi le laulau o le a faapena ona afio ai i lea po, ia o mea uma na e sili ona taua ia te au. O a uma mea uma, ou te galue ma le malosi, ou te vaai uma i tulaga nei, ia atoa le tou fiafia i lenei po. O se po ou te talitonu, o se po sili ona taua mo outou, tama ma tina matutua uma lava, ia aemaise foi le Vaega Faaupufai o le HRPP, o le a latou vaai ai foi i le faamanuiaga a le Atua ia te outou. O le galulue faatasi, o le tuufaatasi, aemaise foi tulaga faapena. E le o ela lava le le tulaga foi i le tausiga o le Maota, aemaise foi ia tatou mai overseas, po o te e i ai foi tatou o lo o malaga mai i fina le Amerika, e omai e fai ma sui, e omai nei e faaali le latou lagolago, e le gata i le tatou Vaega Faaupufai, a o le tatou polokalame, o si o latou lava lea polokalame, e momoe i le polokalame, e feala ma le polokalame. La e ese taui e taui atu ai e Toleafoa mai Nuuu, ia lea la ua mai laufanua le mea o lo o alaala ai le tamaitai o le Maota, ia o le tena lena latou vaai ai foi la ia lea, e le gata i le mate popole te foi taeao uma ma aso uma, ae faapena foi le tou popole mai, tatou maua le agaga o le Atua. Leai lava se mea e mafai, e leai lava se aoga o nei mea uma pe a le maua se viiga o le Atua. Tatou te talitonu foi lava tama ma tina matutua e fili o mea nei, ia ua outou malamalama i fili. O outou e matua ai i mea uma, ua outou iloa lelei mo mea faapenei. A tapena loa se faamoemoe, ia e faapena lava ona tapena ma le faaeteete, ia tapena ia lelei, aua o le taunuuga o mea uma lelei, o mea na e ave i le Atua. Le tala atu lena Ainuu, ua ou fiafia lava i lenei po, o lea ua maea atu se vaega taua, lea foi ua faalauiloa atu foi i le Afioga i le Taitai Sili, aumai lana faatuatuaga. A o isi mea, Ia ua ia fua le pola e motitua, faafetai lava Ainuu. Malo faafetai, ia lea foi ua taofi mai le laulau lea Banana Boys. Ia ua tusi mai foi si tina ua ua popole foi lea te ua le maua se laulau. Ia ua le popole tina, ia faafetai foi faamaopoopo mai. Ia o lea o le a faamau i lalo ia le laulau mo nai au Banana Boys. I, o le, o le mo le silafia Ainuu, o le fale lea e mafai ona ofi mai ai le va o le 1200 tagata i le 1500. Ou te talitonu lava aua le popole, pau lava le mea vave faailoa mai. Ou te le manao e oo i se 1500 e tatou te maua ai le fufusi. A ua maua lava le 1000 ua lava lena, e tele le, le, le avanoa foi lele e fai ai au I au kifiga. Lona uiga la o le a siva oe ae le o le mea lea na taua e vaavaai nei tagata matutua a e matua faasala le tagata e solia le Tulafono. O au ia, ou te le siva i le po lea a, ou te faigaluega a. Ia, o le a vaai la oe i lou siva ae te le vaai o lea ua omai tama ma tina matutua. A tatou oo lava i le 1000, ua lava ma totoe lena ia ita a o le toatele tatou feiloai i le Aso Toonai pe afai e le, ou te le manao lava e fufusi tatou i totonu i o le i le avanoa lea, ia, ae o le 1500 e gata ai ia le fale, ae ou te le manao tatou te oo i ai i lou ava ma lou faaaloalo. Ae Toleafoa, se isi mea ae o le a faaiu loa foi le tatou polokalame mo lenei po. Leai, ua toe tau lou mafaufau i laulau foi le papuga i le 22. Ia, malo lava. Ioe, tau sue se mea ke aka, ia, a 26 laulau lona uiga a faapea e tai 10, a, na o le 260. E le taitai maua le, le taitai. Aisea, a, o lea ua fai toai. Ia, pei, pei o le mea lena na ou aka faigale, o le vave o le tou vasega, ia ua oo i luga le tou numera. Ia ae talitonu, ia pei ona ou saunoa atu Ainuu, e vaavaai i tulaga mo le manaia, mo le lelei, te iloa foi lava e, ua te iloa foi le po lea, ia ua le mafai lava ona e sau i luma o le floor, ia e oo atu lava le le afiga lea le, e oo atu lava le mea pueaka ia te oe, e pue ai lau saasaa, aua e tasi lea mea Ainuu, e se avatu pea lau tala lea. Lea la na ou te le manao e oo i luga i le 1500, a, 1000 ua matuai ova. Aua ke popole. Na saasaa lea o oe i le mea na e te alaala. Ua lava tapena Mike mo le tulaga lea. O le mea tulaga foi lea ia, ia mautinoa foi lea i ai. O le tulaga foi lea, o le faatinoga o le galuega a Ainuu e le faigofie. E maua e tatou le tupe, e maua e tatou mea uma nei, ae le maua le manumalo lea na fai mai ai lea. E maua la le manumalo Ainuu i le faatinoga o le po lea a. Aua e mataulia la, lea ou te faamatala pea atonu e aoga foi lau faamatalaga lea Ainuu a. Aua foi le, le popolega ia Toleafoa o le faatinoga o le auala lea. Lea la lea na faatino i Niu Sila, o le agaga lea tonu lea, pau lava lena o le meaalofa a le Maota o Samoa Viiga o le Atua i le Taitaisili ma le Vaega Faaupufai o le faalauiloaina a le maua e le Maota. A, po o fea lava Amerika, Lusia, po o fea lenei lalolagi o lo o i ai le HRPP. Filipino ma Filipaiga ma. E ma Filipino ma Filipaiga, po o fea lava Ainuu, a, o lea e, a, a, faamolemole Ainuu le, a, na auauna mai lava le Maota o Samoa Viiga o le Atua i le HRPP e leai ma se tupe ma se mea. A, lea la oo mai nei, po o fea i ai le HRPP i le lalolagi atoa, a, o le a vaai le po lea, a. California ma. Ioe, e mafua mai, a, e mafua mai i le Maota o Samoa o Viiga o le Atua. Peresia ma Iutaia, Isaraelu ma Aikupito. Ia, kua, lavea mai ai ia i Filisitia i nuu, a. O le mea lea le fai atu ai le faamatalaga, a, leaga lea la le, la le maua le ago o le mea lea e taumafai e faamatala. I le vaaiga aoao finale, a, o le tulai mai o le tulaga lea ua i ai nei, a, o lea o le a taualuga le galuvega a le Maota o Samoa Viiga o le Atua i le lalolagi atoa. A, e le e na o Kuiniselani, po o Melepone, po o Sini, po o Aukilani, po o fea lava, leai, le lalolagi atoa le HRPP, pau lava lea o le alaleo o lo o mafai ona avatu ai le leo a le HRPP ia aua foi le Vaega Faaupufai. Lea la lea te vaai ai i le mea lea ou te taumafai e tapena, a, e tapena mo le molimauina mai o le HRPP ma le latou tapuaiga e le mafai ona aumai, lea e faatino e le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ia e le faapea la e tofu taleni uma tagata i nuu. O isi e fai taleni e le faamaoni, o isi e fai taleni e piopio, o isi e fai e taleni o tulaga faapena. O le taleni o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o le tautala sao. A. Mea la lea o a uma mea o le a pue i lea po, o mea moni ma le faamaoni. A. Ia, o lea la foi ou te talitonu foi e i ai foi nisi media faapea e omai, leai, aua tou te popole, o pea outou i mea o lo o fai ai outou, a, aua tou te popole, a, e lelei lava Aukilani e sao ai mea na, leaga e le mafai ona oo atu le power o le Maota Samoa, a o nei lava le mea o lo o faapena ona i ai le Maota Samoa Viiga le Atua, a, ia, ia mautinoa, aua tou te omai e fina le faaleaga i le puega o mea le Maota Samoa Viiga le Atua, leaga na o le pau lea o le latou tautua o lo o avatu foi le HRPP. Pei o le tali atu lena Ainuu, leaga o le tele o mea nei, na o le pala, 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 ae e foi le, e leai lava ma se mea e tupu. A o le Maota Samoa Viiga le Atua, e agai pea e faatino le auaunaga aua tama ma tina matutua. O le HRPP i le lalolagi atoa, ia pei o le tulaga lena. Malo lava, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le faamalamalamaina o lea itu. Talitonu foi, ia, tatou polokalame lena mo lenei po. Faafetai foi i tama ma tina matutua aemaise o tupu ma ee o paaga uma a le Maota Samoa, ia, i le alaala mai i le tatou alaalafaga i lenei afiafi ma le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le hero o le tatou polokalame, ia, ma si a tatou sponsor lava e tasi, le Digicel Malosi. Momoli atu ai la le faafetai i luga o api o foliga faapea foi le YouTube i le lagolago mai i tatou polokalame. Nisi o mafuta mai totonu o falefaigaluega, faamanuia le Atua ma faamamalu ona aao puipui ia te outou mai faigata o galuega. Faiga malologa lenei po i susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise o tupu ma ee o Samoa le ao sinasina so tatou atunuu. Ia maua se malologa filemu lenei po. Sa le moe savali, sa foi le moe sese, ia sa foi le moe pisa. Sa le moe vavale. Ae a le moe kangulu. A kangulu la nga le fakiga Ia manuia lava faiga malologa lenei po Samoa. Mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia. Yo, yo. Vaiaso ngai moamoa.